Le saoka apito ua tula I mai sanga I ane ai o le tai. Le saoka apito ua tula I mai sanga I ane ai o le tai. Walu pepene le tau manu ula malo afua ua maua. Le anga vau safa alele peia I o ni pita ole nei taua. Tumua mapule ono whawheta I lau pule lea wata oto. Ainga I le taito o ole pua Samoa ua pia sa o loto. Ainga I le taito o ole pua Samoa ua pia sa o loto. Taba e ia tumalo na mamae Ifulo le valo amana I le manga Sa le vita ita I le malanga Ia taunu atu sa mo le nua le fola folanga Le e kalesia Sa tuana le tafa avae Taba e ia tumalo na mamae Ifulo le valo amana I le manga Sa le vita ita I le malanga Ia taunu atu sa mo le nua le fola folanga Le ai se mea o te mawhaia Ua na o
ai le toto tua awa mavae Sapulonga safano ai le ola Ina ia maua sou saulotonga Ma ai ina ne ifa o ele oa Ai ngalo ai e whaava e le atua Samoa Ua tutu mai toi langa le to i lalo Whaafeta ia ua manuta ua e whano Le sa o whaapitola auli o lo whaumuina Tau la vea i Samoa mai whai ngata Ono kiti lau pale o lau asoa Maua ngadu o uanua mea sina Samoa Teu i leta ele ono fatu Te fiama e te finangalo iai. Ia wha tumu ifo ia ona wha pele ono mai whanau e. E abe tua. Ia mai a supply mati tātou a waitau mawha. Ai o mo taimi nei, ia. Toi titi laba tau nuu mai ia tātou mālo whaalongi ia. Ia ona matina lero tātou pokalame pe ona lo matu e nei fiafi mo lo falo lava faaftai Tau ina ia e alo
talu ole anga sala ole tai malona taanga fili ile bao se uanga ba olo ofa atani le atua io tato ala ifa manuia olo ofa atani le atua io tato ala ifa manuia la auli e ale mani e toa ua malo fa atoa toa le atinu ue talofa ua ele momo o atu ile oa olo wa mali e ole loto e tele I fefe a e tauto atasima le sao ka apito ua tula I mai sanga I ane ai o le tai le sao ka apito ua tula I mai sanga I ane ai o le tai walu pepene le tau manu ula malo afua ua maua le anga bao safa alele peia I oni pita pita ole nei taua tumua mapule ono fafeta I lau pule lea wata oso ainga ile taito o ole pua samoa ua pia sa oloto ainga ile taito o ole pua samoa ua pia sa oloto Taba e ia tumalo na mamae Ifulo le valo ama na ile manga Sale vita ita ile malanga Ia taunu atu samo ele nua le fola folanga Le kale sia Sautua na le tafa avae Taba e ia tumalo na mamae Ifulo le valo ama na ile manga Sale vita ita ile malanga Ia taunu atu samo le nua le fola folanga Le ai se mea o te mawhaia Você uma teia
se ta fa fa ileva fa ilemu inane ite iane ua e pau fa imane eu ina timu ai ulava ina laofie eu ina timu ai ulava ina laofie Pati mai jatou mo si forbanza go fie le fionga ya moangu tutia Rose Dominico ya bese fo suga ya Carrie mo le suga ya Pinati Williams ya por fa fie no le amatago le tanto por club de bango le fiafi malolo sai malolo la papale malolo fa toa e la o de toi fa mata tua tumbo ilanto lo jala au mai masu mai tono le tanto malunei mo le numero tasi ile lua se fulu anga ilunga le tonu se fulu lo utu tamatau le te silsila mai ai o le tu lea a fai o lau fai numera po le laulau le te tala au mai ai e le tasi anga i le lua se fulu ma le ono o lo utu tamatau pe silsila mai lo lima a fai o lau numera o le tolu se fulu anga i lunga o le onga te tonu a mole mole ia male aruatu lo i lunga anga i le fa se fulu anga i aruatu le lima se fulu ma aruatu aere se lau o lo utu anga vale ia po le utu i west ma tu le se sa e le tanto wa malunei fa malo antu le sai malo le lava papale fa fera ya to le woto ai todo ia nisio malo fa lo longia nisio fa fiangainga ia suyo le malo mai Samoa fa fera ya to fo ile fionga ile konesula le malo o Samoa ia o terone o gilani la fionga fa lo toi reu penapongi mai se foi ia o lo to o va fa filo ai fa to foi ia i le fionga i le faipule o sio manto wa i tu malo le lulua a vasiliena wa palauli ma santo paitea ia le matua vitalai por sa vitalai le matua ia langa aia pa talo fantu ma le nganga i tumbu le falo lo paki bai ga ko o le wa o mai tambo le wa me asa i tono le mulei a pera ya tu amuli se tai mi tolo to matu pala ma fa felo ai fa pito o to le tanto committee ia bo dei tai mi o tali le amatali o le porokalame au e te atu matangi au e te popoe o le matua mea tutu a o tātou proklame o le nei aso ia e salangi le lau alunga o tūlanga o tau mawhitanga pa whapia fianga na o na toi whaamana tuatu e le o whaatangaina i le taimi le nei o na e vaveo o i tātou tau mawha o le kifa i oe whaamole mole le pa ia e valbrusia o le whau e le au ia fo ia lau pua tama whainga ia o na ua iai whanu wainga matūlanga i lunga o tau lau peitai e na o le talo sana atu le komiti mai lantou o lo tu whaapatisia le porkalame mai se foi o le tātou au malanga mai Samoa ia se e tango iai pete au iai pe amae le tātou formalities malanganga tubu le whaaloalo lo iai foi tātou vai tau mawha e leo ni ava ia e mawhai lava na e to manga iai mo le taimi ia malanganga whaaloalo e watou te papole o lo iai le tātou sponsor malosia le taula i tūlanga o tātou meinu ia wai na tau e fia i le vaenga lea e amuli se taimi se tau whamae a tūlanga o le tātou formalities. Tūlanga i whale le tā ua vai atu a lo tau pa ia molo tau mamalu o lo tau pisiringia e le tō tele. Ia o lo e tūlea lea no tau wanga mai ai tutonu. Ia o lo iai e si vaenga o tātou whale le tā ua o le naua iai lava wha iloilo po whale malolo. Ia a wā tūlanga i tua iai le nei fiafi ma wha fia fianga. I o le tūle la, o lo maua fo i le tūle a le utua ngavale, le tūla i mai ei nei tamaita i o le tātou komiti, ia e te ngai atu i whafo o, ia iai fo i nā tau e fisoso ni atu i ate oe, mai so tātou tua āsirisina, ia mare mamalu lau tele o le tātou malauria, nā tua nisi nao nei whaalinga mo le nei taimi, ia o lo iai lava nei vai tau mawhafo i e ke le ki whai e te le vave ai, ia mai se fo i o tūlanga i nei tau mawhtanga vave o le nei taimi, ia e tua iai le taritali o le toa i tau nuu mai o le tātou au malanga mai se foi o au ngauti o le nei manga o le fiafi ia o le toi tua tu leo se tātou whamatalanga malanga i tūmuru whaaloalo le taimi ia toi tu whatasi o tau au mo le tātou au whaili le nei manga o le fiafi pati piti mai tātou Pinati Williams sunga ya Carrie ngā tailea ia le fōa join
e se uso fa pele fa talo fa tu sabea ma lo lama de folau e a ta ma tu or musika fa fia se am jadi al jancho proclame ma nga chumbur fa lo fa tai.
time. What a wonderful night to see so many beautiful, beautiful faces, and some of the faces that I haven't seen for a very, very long time. Hello, say for Maria. One, two. Ia malo le whakafonga I lau suga sa vea. Au e te atu matangi toi se fulu ni au pese o na amata leo le tātou porokalame. E nao no toi a whaamanino atu ma sosa ni atu mo I la tau o lo tau fisili mai le tūlanga o le whaongaina o le amba tau mawhai le nei fiafi. Ea o le porokalame a le tātou wa mawutanga mai la tau o lo tau whatasia. E le whaasaina peitai. O le valvarusia o au le whau. E le mo le taimi nei ma le anganga I tumu le whaaloalo. Se I tau maea le formalities. Ia o na te tala leo le tūlanga ai o le nā ua tu whaatu pepa e le au servi lunga o lau lau. E whapea lo na whainga. A whapea e te mana o e se fulu waina le tau lau lau. Tusi lalo waina e se fulu ma le lau lau. A whapea o oe o le taula o le alawa le tu ai ngā tusi le lei lalo whaingo fie whapea na. Ona toi o antu leo tama I tai e toi au ina mai. Ma ki liva tu lunga o lau lau lau. A vavea la lau whake ar kaimia ngei. E vave foi o na serve mai le tau lau lau pe a ma e ale tātou formalities. Wha mole lava. Ea au te iloa la lea wa leo te iwa ai ai se pālangi toro le tātou malu nei. E au te iloa. O tātou umalava o Samoa. Ea o le a manino ma mala malama. Ia ai ngangua oi au i se pālangi o au tafa wha manino ai oi. E oi se itoi titi o mai MC wha pālangi. For the sake of the non-Samoan speaking, our alcohol is allowed, however, it is not yet after our formalities. But there is a piece of paper given to your table to pick which alcohol of your choice. So you may now fill that paper, and one of the girls or one of them will collect it, and then they will be able to serve it afterwards. Not after the party, after the formality. Ioi, malanga I tumu le whaaloalo, e mai se foi o tātou umalava. E o le tātou ngā lulu e whaatasi e mama I foi se avenga, e mai se foi o le tūlanga, o le lau walunga, o le whaamoe o le tātou baji malanga mai Samoa, e o le saunga le mu, o le nai o au, o le nā lava ia te oe, le tō wha ma le utanga, e mo le taimi, alo pe le tātou wha whiawhianga, le tātou whaili, e mai se foi le uso ia Savea, Al Harrington Lavea, e mai se foi o le whionga ia Wangutia, but the Vaenga sunga Gary Pinati Williams. Yeah, over to you. To la ya tu si taimi to mai disi tanto fa si silanga malanga tumbu fa lalo. Tell me about the good old days. Sometimes it feels like this world's gone crazy. Grandpa, take me back to yesterday, when the line between right and wrong seems so hazy. Did lovers really fall in love to stay? Stand beside each other up one May. Was promise really something people kept, not just something they would say? Did families really bow their heads to pray? Did daddies ever go away? Whoa, whoa, Grandpa, tell me about the good old days. Grandpa, everything has changed
changing fast. We call it progress, but I just don't know. With Grandpa, wander back into the past, then paint me a picture of long ago. Did lovers really love me to stay? Stand beside each other, come what may. Was promise really something people care, not just something they would say? Did families really bow their heads to pray? Did daddies never really go away? Whoa, Grandpa, tell me about the good old days. Did lovers really fall in love to stay? Stand beside each other, come what may. Was promise really something people care, not just something they would say? Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Whoa, Grandpa, tell me about the good old days. Whoa, Grandpa, tell me about the good old days. Malo lava le whawhiwhia, malo fo'i le te puai mo le sai le malu lo tele o le tāntou palaulia. Maratu e whailo nisi o tāntou company lako sua me se fo'i o samarianga le lei. E a ua fuahi o na mawhai o na tu i na sao ma whatau nuina le nei poro kalame. E a marwha moe moe fo'i o le fast party malaka me Samoa. E a e whilo ai ai fo'i ma ina tau e lango lako sua. E a me se fo'i o le tāntou malo ua tu le nei. Mai tātou major sponsors, o le nei wha moe moe o lango loko sua malosi, le Tasi Market Limited, te ngātou foi leo le Ainga Energy Limited, Tasi Fuel Market Limited i Samoa, me se foi o le Ainga Landscaping and Maintenance, sugar whawhiainga ia Reverend Tole Foa, Larry Topai Lavea, o ia leo o lango loko sua malosi, whasolo mai tu lango tātou gold sponsors, Pacific Easy Money Transfer, ia ma le tātou Moana Rental, le whioga le lipule a whai malo, ma le lātou o unanga, mori atu le wha malo, ma le nganga wha teitele, LJ Hooker, nao le sunga ia te kaloa manase, ia ma le lātou fo ia unanga, sau saili, sau fale, ma sau mota, ia ma tūlanga fo i wha pena i New Zealand nei, wha sau tai le unanga le LJ Hooker, e ngātai leo le Fast Freight, sunga ia Hussein Leti, pāti pati mai tātou i tātou sponsors, Fast Freight, ia mo tūlanga tau wha momoli Samoa, ma le Pasifika, le ngātai leo le tātou Sleepwell and Goodman Freight, sunga ia Sayuli David and Leilani Lutu, Raul ia ma le sunga ia Sampaya, ma le lātou fo ia unanga, whasolo mai tātou silver sponsors, lago sua malosi le tātou fono fau tua iau kilani pati mai tātou, talo whai nei tō i ina, e tele ale, ko viti ia o lago malosi le tātou whamoe moe, i ranga tailo tātou bronze sponsors, Pacific Business Hub, le tamai te pule ia Laura Kyle, ia mai se fo i o le tātou Pacific 40, Male talo fa vau jale fionga lo pepetele junior jala ilene mo fretua ya falute ona fa solo mai le tulanga o tātou wa lango lo sua i tau mafa pa me inu beverage sponsor le taula Samoa beverages e al fionga ya jai mali e jali Westland pa le lato foia unanga le whakaloina le tulanga le tātou food and catering sponsor ia le tau sala catering ia le tamai tai pule ia siniva se yuli ia
ai le ngata ilea o le tulanga le tātou malu pui pui nga mo le saunga le mu o le tātou whamoe mo nei ia le dunamis securities le fionga ia jolu manave i saia ma tawhai ia ma le lātou vaenga ma wharetua ia glera ma tawhai whaafitei te le pati mai tātou mo tātou sponsors ma sa marianga le lei wharetua na le ai au nei ia ele mo whai o na tātou mi musa mo tātou ale hitu le nei aso ia mo tātou whai boula i le tua ia wawa tau nuu mo le manuia le whamoe moe malo lava le sai malo le whaatoa le lilo mai ava le nei vaenga o le fiafi whafiafia le tātou whaili e le whangaloina one of the major sponsors o le tātou Polo Kalamenei, the one and only Blue Wave and Blue TV Limited, pati mai tātou whaifa le lei lau kau mafa, whaifa le lei o fōlinga o lai mai mua mai le lalolangi atoa vai o te ua maua le o kingianga o luko lua ala live le mea iyo vai le lua misa i lunga o le lau i te ua pua ina i le ala iyo omi te tonu a ele fia ua kilo ko inga i lisi lau se ua ke vave o le fatoa a mata o le lave ale o tātou te u le lei o lo live dia tātou wa mio i uma e foi ia ai feo sofi le vaenga le anga ma kilo mai o tolu o mano tele o le tru pati mai tātou over to au mafana high rose Hai tata. pati mai mara feo ngai mangu tia rose community ko mara tātou faili le fiafi There's an island far across that sea. My beautiful Hawaii, my beautiful Hawaii. And that island far
beautiful Savai. And this raindrop in this foreign land, Mother Angel across that sea, when she calls me to come back to Samoa, where she belongs to you and me, I'll return to my island across that sea. My beautiful Savai, my beautiful Savai. Evita vita ro'uanga, ileana oletele otamata, maapeane pulenga amatai, emiliona nona paa tautai, puleonoe Isala pai, kalau matau ai, my beautiful Savai, my beautiful Savai, my beautiful Savai. Beautiful Savai. Thank you very much, ladies and gentlemen. Hope you enjoyed yourselves today. Hey, hey! Ia fai se le lulu le ba fia fi ba tu fa tini fai fa talo fa ia bai le bala ka le bai sa bo ia le ta tu ba fi tini ba fia fi I si to tu no dei yo du si le ba tu fa tini fa talo fa lo tu ba ia lo tu ba fia fi ba talo bai au ja tu fi tasi ta fu li po ia o fa tu le no bo ta tu ba fa fai ia alo foi il ta ba lo fo ia ko ba ia dei ia sa bo I sifo. Let's go, let's take that off. Rock out. Don't samar matamagute darmata, ramakatang iyorong orbanagata, daralalalari ang korba bermatarane yaki, muri maramagdang Yati, uri marama kedangi, dudang kebay kermuru setara-tara, neoran tormuru setermarama, ormatung ketok muru setermatangkale. Yati, uri marama kedangi. Yati, muri marang kedangi, dudang kemai
Awesome. Put them in our give it a quick 11 to all the friends from Fiji. This is Rocky tonight. Thank you so much for coming out tonight. Hello. Just 1, 2. Malo fa fia joy pati bai cha chou por cha chou fa ili pati bai por cha chou fa. Yo la eli u pe o chou vai ele ya ma cha chou fa boy. Malo la vale sai malo le fa fia. O le wo ko bai ya o le cha chou wa nga le pu le cha chou wa vai chou mafa. Wo tau na fili loa ia le fom le nai tua julunga po le tapai pepa le nai lungo lau. Fa tumu tua inga tau mafa te tau na mo mia. Ama ale si pese leo le ataina. Ona sava vali atu lo leo tamai tai e au mai lono winga. Na ona tua e afa pe lungo lo au. Wo ready le tau pepa le na. Ia ona to tele foi tato o wale tai mi fa so mai ai. Ia tau mafa i lau. Au e te popoe. E tuaia ai o mai lava tatou lalo le wati malanga tupu le fa lalo o le isi fa alinga taua le o fa ilo mai fa mole a fa pe o le o mai on scan lau ticket o le o fa tawina o le tatou maftanga le nei ai afa pe te toi fia tu muli i fa fo atu le malu le nei e tu lo tau mafa le tapa a me tu langa fa pena fa mole e le wristband na ilungo lau e fa ma wan nei lo au ine te ua e toi foi mai fai lua fuki ngā ulu mari tamai tai lai luma o. Ia ma toi mai mawai au te unga la le lei. Ia e a ua mai au na scan lo suafa fa malenga ngai tumu le whaaloalo. Ia o no le toa tele e mo mia lava foi. Ia le tūlanga foi lelo le malutia o le tātou wa whaaboi nei. Ua uma foi o na fai tau ma ua sold out. E le o iaingi supokako i kongo le tātou whare nei. E le te ua e saua le atoa lau. Ia o na lofale ia te oi le tūlanga o le whaaboi. Tasi na vaenga e whapeo le naua ready lau ma tūlanga foi lele o le awa tau mafa maratua e le vave vatua se mai ale tātou formalities ae mo mia le vave whatea e a tamaitai foi o le tātou mota e so ni atu sirisiratu ia i la tau le naua ready e na ia tau a ao loa tūlanga o la tau pepa e a mo vai tau mafa i se taimi muli mai naua whaasolo tu lava nisi o tau maftanga e a i lunga o le tātou lau me se foi o tātou VIP tables e mre to tele lavo i tātou au e te atu matangi e a le tātou whaili
E a mai nei tātou me vavele na le mawhai au nei sa sa. Whao ngā tātou musika. Au foi e te popoe. Tātou fia o le aso nei o le aso fia e leo se aso whanua noa. Maranganga tumu le whaaloalo. Over le tātou whaili.
whawhiwhia toi tu whatasia tau ao ma tātou musika ma tātou whaili. Pinati Williams ma sunga ya Kerry. Ka lore whawhiwhia. Ia, mo ina tau le patua i tau mai tau le tātou marudei. Ia, tau sama na mtaria leo le tātou whamamoe. Ia, whau tau sairi lama lau lau. Tasi a ngai le lua se fulu wono le ilo tu tapatau. Tolu se fulu a ngai le wha se fulu leo ngai tonu. Ia, lima se fulu a ngai se lau. O lo tu a mani. Ka whai mo fia tu mo oe le tau sairi le numero le lau lau. O no le fua matalia o a matona. E tupu le tātou marudei. Ma lo lama tangtara noa, pa masani nisi tangata na ilo lau, fa ia ipe a mailo ngaso, e pe na fia pe na ita, ia po o lewa fo i o na tau sue lupu le tasi a wana nei fa moe mala ei, ha apitai lo tau la le lei, ma tau lau foko fia, nei lo fo i fa moe, ia ua mawhai o na utu natu, o le lama lo misua le tātou major sponsor le tasi market, e argata i leo le tātou Aiga Energy, fa pe fo i le tasi fuel, market is Sambo Limited, tergante leo le Ainga Landscaping and Maintenance, sugar fa vega ya jole for Larry Lavia. E abe se foi o tātou company la kono sua for tātou golden sponsors. Pacific Easy Money Transfer, but tātou Moana Rental, fio mai fio le lipule mai se foi le unanga. E argante leo le LJ Hooker, now le sunga ya takaloa manase, e prelato foi vaenga, e le whakaroina le fast freight le sunga ya Hussein Leti, pa pe voi le Sleepwell and Goodman Freight, sunga ya se Yuli David, tergante leo le Ilani Lutu Harau, ma sunga ya Sampire. Pa solo mai tulango tātou silver sponsors, vono fo tua iau kilani, pa malole, o le sai fa tai fo i lea le tergante leo tātou bronze sponsors, Pacific Business Hub, sunga tu mai tai pule ya Laura Kao, ma tutonga, mai se fo i lanto au whainga ruenga, Pacific 40, ma le talofa voucher le fionga ya lo Pepe Junior tala ilene, ma le fionga le fritua ya Falute, ia regata leo tātou lakono sua mo baito mafa po le beverage sponsors le Tola Samoa Beverages le fionga ya tai malie Jolly Westland ia regata lea o le tātou tau mafutanga le ia so lango longo malosi le Tausala Catering le fionga le fritua ya Siniva Sayuli ma le lato foi o nanga ia fatasi ai lamba le puinga ma le malusau le mu o le tātou whamoimoe le Dunamis Security fionga le toluma nave Isaiah Matafai fa be clear ma ta fai ma la to fo ya unanga mo bodi le fa malo I tātou sama riang le le ma fai o na tu fa tsia ngata leo le unanga lau Blue Wave TV Limited ma le Blue TV fa sa lau tu sa le nei fa mo le fionga le lipule ya nai fu mono maten ba se fo le tu ya Sahara ma le finga ruenga fa te tele au tali tele ai le to ai tonu ya ale tātou au au te ma finga malanga toi o fo lo fo ma fa talo fatu toi la tu le tātou fa fia Tu fatasi o tau ao, let's welcome the one and only Xavier L. Harrington Lavia. Thank you, brother. Wase papatele na mo fongare. Ele de yaso, ya se temi to atu so to matu palpala, ka tai hasiata. Se fai foi se ko vela ko su kamalo ro kas.
Si un fo mai nati toi fa le ia per so allora fa via io fa tai e lo so vai ane sua fa taulangi ia la upe pa foi le fa i lo ai tau mafa vai tau mafa ia tu wi fo lo lungo na u sa va lia tu mai tai fa bole mole au te tu si ai lo numera io i ke fo mo fo se ko ia inga ma ku si ai sa ka ko bela fa be vidia ko se ke o le ingoa lau me inu e leo le ingoa o le address a pole pole va whaingo fia e nei tamaita i o lo sawa so ia ia kou ke ola leanga whapena ia te loa ato e sianga e i ama i loa luma o tō ai tau no uma i tātou au ngaute ia o le tātou talabea whasolo ma tu e nātu leo le tātou porokalame ia i la tau fo i ua lau togia e tu sa i o le wha moe moe o waso tau ma tu pala pala nau nau to e whawhera i atu i nisi o tātou mafutanga nisi o whaipisi nisi le vava yatu mai se foi o le laulau a pai sino nga luenga le tua fa filo ile fionga ya tama patere farmaiko malo le fio mai le tala mai au mai se foi e al fionga fritua le sene fionga le fritua le roli e prestene foi o maftanga titaita e maftanga tina e a nei au kilani e mai se foi o sunga ya pali fui bua pulo le tato UP security mai se mau nanga per fritua per to tele lavo auto se taimi mo moli atu lo fanga fa solo le tato por clame. Over to you, Tato Faili Fab Tejele.
for me. She comes from miles around to hear them play a melody. Beneath the stars, my tin guitar will play a little song for you. And if you're with the one you know, this is what you're gonna do. Oh, dance, dance and dance with my tin guitar. Very soon you know just where you are. Through the eyes of love you see a thousand stars. Oh, when you dance, dance and dance to my tin guitar. Guitars are made for love, a band of men will always say. To see them off those pretty girls, then we'll start to play. If the stars my tin guitar, we'll play a little song for you. And if you're with the one you know, this is what you're gonna do. Oh, dance, dance and dance to my tin guitar. Very soon you know just where you are. Through the eyes of love you see a thousand stars. So when you dance, dance and dance to my tin guitar. In the tango, the mighty tango, lion sleeps tonight. In the tango, the mighty tango, lion sleeps tonight. Oh, oh, in the village, a peaceful village, lion sleeps tonight. In the village, a peaceful village, lion sleeps tonight. Oh,
hey. Se pe kau mali lili ka kau le fiafi. Hey hey. Oi le toa. Oi mai na le me so kau maka la ka pilo ka ka ni. Oi le toa. Ta moa. Le mo ko le pa o si le fia. Ko lima mingu ke le wai fa for sta le fionga kai fongo. Ia fa pe foi la umalanga. A ka ngu le sa le fionga kai fongo le fai koa. E wala wa ku mal fa lo alo le paia o Samoa, ionga muli uma fa lupe ka ko kukula I fakas. A fa pe o la mapu le fionga kai fongo ma la umalanga I le laulau. Ka ko kukupe o la usu le vi o le fu o Samoa. O le alangi inga le fionga ia pesca la vea. Ia o ngai fa silanga nga a umale. O nga langi le vi o le fua. Ia nga koe mau aku leo ngisi wharinga ma lau whaloan. Ia e whawhikai. Salo pe koe lua minguke, pe koe kol minguke. Ia nga ka whai lo aku leo kusa ma le kousil fia. Ia e mangai a leo a kaunguri sa. Ia ngai kou kulo I lunga whamalmole. Ma lau whaloan. Se pese mai komule se ka mai ile se ngo foi fo ka su ile fo fa mole ta vai o fia ele tua sama ina ia pule matai oh wa o na sua fa Fainga malanga, fionga kai fongo, malukako wainga, maluaku savea fa mulmole.
lau pule ia wha awawa. Awai te pepe lea tua no tapa moe o lota sa olo toga sa tulai ua ia iana ua lopale Alale nalo, kaskai. Kako mafukanga kako faula. Ese langonga mamangaku. Tao ngalangi le vi o le fu o sa alkonga o Samoa. Kako ke kau whaiofo aku o kako langonga. Whawhikai ai o kako ku a o kofu wha mai malai. Ua vea oi o skangaka sa loko. Ai le o skangaka e ngongo kia. Whawhikai lau a fionga piska. Mo le langinga vai o fua. Mas kako pakpaki mo piska. Mas kako pakpaki leua. Kau ngule. Sao le fionga le kai fongo. Malanga. Ya, mai kako faula. Faula ya. Fionga le kai fongo ma. Fionga i pakele. Mga kua au le koe kapu e inga au mawhaki o le vasa loloa. Lele ua malu maungu kia seu o le aku nguu. Io ngā muli au mawhalupe le ngai a fiafi. Pa ia whale malo. Pa ia whale kala le lei. Sa mo ua poko poko. A maka mai mangua se ia pa ia whale alupo le ngai a fiafi. Se kaimi o ngā kula iaku lea. Se kasi o le aingo le whakokua i le kua sa mo o kasi ni usi langei. Ia wange ia fiafi ma le fio mai ma kala mai o ao. Al ngai ia fiafi. O umanga kua le kala fai mai inga ua e ange le seunga le kamo la uli. Le alo le malia koa inga uka o fale alili. Lo fa malu alo le kusamboa. Fai mai kala keinge ia la uli. So le makua lafu alo kingo. Makua veu o lo ulu. Fai mai la uli yoe. E lafu a kama se ngongo. E lafu lava o le alo kupu. Koe whapea aku keinge. Kua maa ngai alo kiki. Fai mai la uli. E maa ngai alo kiki lupe. O lupe sa vao se ese. Sa kofua le lupe ma le fui e kuwai. Lea ua whakasi ma whanga i le mauka ngei. O ngā mako whapea aku lea. Ia. A fio mai a makala mai ao. Maliu mai, susu mai. Le ngei a fiafi. O le akala mea wha solo de kako por kalame. La kako o mo mua i le kua. Wala waku i lau. Fionga le kausi makanga luenga. Lau a fionga, lau sunga whawhengainga kovia. Ia. Maka kako sanginga. O ngā kala mea wha solo ai lea kako wha moe moe. Whamalia aku ia kako mamaru ngei. Umar kako loku. Ia o ngā whakua kala maalia ai leo le. O kako mea ingu ngei fiafi. O ngā kele fiafi a le lau fiafi. Kele aso po a le lau aso e pēr ngei aso. Hei hei! Ia, mai alau sunga le.
O lona winga e pupu o le taimi le na whaatali ai le au malanga. I le tū la ma le afa o le tātou sauninga le la alo ati ai. E manatu o leo o mai a pailango. Pa ia o le nei a fiafi ma le tātou maafutanga. Ia e whapea fo il tātou whelua inga. Ma le pa ia e le whainga malanga. Le a fionga le taitai fono. O a fionga i minsta ma. Minsta lango lango. Ia e whapea fo i. Le sunga. I le fofonga. O le vaenga whaukwhai. Lau talenga sa le aula. Manatu lea. O leo o mae a wholosia. Tulanga pa ia o le nei a fiafi. A le a tātou mua afe atu le atua. Se i o tātou sufi lo na anglelei mo lo na lofu. Ia e whapeat fo i on tātou langi se vi. Hawa o ia e tō tas. Ua whātau nu i nai ma le manuia le nei wha moe moe. Ai ale. Si mea lea fo i o lo ma mawha pia i lo lotu. O te manatu e le leile ave ese atu. Ao le ialo atu mo le sauninga. Wa fia lava no mato e feiloa i mapatele. Le fionga ia patele Michael. O patele malo tangata na mga lulue i pe miua. E nga lue ia le mtanga luenga po le parisi katoliko lesi tu o pe miua. Au nga lue lesi tu. Na wala ulia i maa ua. E se whala putonga o le soifua maloloina i Auckland East, ma Auckland West. Ma tō te malanga e tufanga whai longa na whai Wellingtone. Na maa o lea, tau nuu lea fiafi a e pōle pō. Ia whai le tufanga whai longa. I ona tau mafo fo leo me inu. O le mea lantu, wa umal wha moe moe. Wa fo'i le maa hotel sa maa, i le maa pot. A wa fiu e whatali patele. Wa fiu e whatali patele. E ho are tae ao i le tau mu watu patele. O le mea te whanono ai. Wa fiu e tu fesili i a patele. Ai le ngana mai lava patele. I le mea sa tō wha ai le nā pō. A o mea fo ia uso. Se i wha maoni leisi. Ai le ai. Whaftai patele. A tono le nei a fiafi. O le ai wha soa mai. I le no fuanga na e tō wha ai le nā pō. Au wha malulu tō tasi na awau li tāpot. Whai mai la tā vita i a Solomona. A whai e le ati na e le ali i le whale. E ngā lulu e fua i la tō o e ati a. A whai e le leo leo i le ali i le ai. E mātā la fua. O le na te leo leo ina. Le atua pa i ae, le lilo lava i lau sila whanga mai le langi le nei wha moe. Sa tu ina atu i la wafio atu sai malo fina ngalo pa ia. Ia whaatau nuina le nei wha moe. Ia ai maise ai, le tu la au mai o le whainga malanga.
mai Samoa e peona mātou wheiloai ma mafuta le nei afiafi. Mafuta mai le amataino le nei whamoe moe le nei afiafi. I uatu lovi inga ke riso o Yesu, ua mātou wole matatalo tuai nei. Amene. O le atatou vivi ima pese le vi inga e whakasa se lau whasu ma le wha. O le na longo mai au, o lo wa sauni mai le afionga le taitai fono. Nai tō sila fia, o le siu fofonga o le afionga le taitai fono. O na le taitai fono, o le tofi leo le mātou i tū mālo. Ia o le afoi o la austai la whatununga le la whaiat. E tō mai la mātou pese, ma le pese o le viinga. E se lau whasu ma le whaua, so ona oli oli nei, lo loto i a Yesu. Waso ona oli oli lo loto ya Yesu o ai afa aula ya tea o la le se fo Tātou ifo ma te talo i le atua. Le atua tolu tasi pa i ae. Le atua le tamā, le atua le alo. Ma le atua le anganga pa ia. Oe o le atua mamalu. O le atua alofa, o le atua e sili sili ese lava oe. I atua umalava le langi ma le nei lalo langi. O lo lava na atura o le alofa pea, pea lava pea e lo lato soifua, maso mātou nei ma alosi ma lo mātou wola.
Le alofa lea wa e whātau nui nai ma le manuia. Le nei wha moe moe sa la vasi mai. I le tele o aso le ali iei. Sa mātou tui na atu la wa fio. A tu sa ai malo fina ngalo pa ia wha mole mole. Ia mo moli mai le soifua au auna. Nisi o tai o lo mātou malo i Samoa. Le fionga le tai fono o minista. O minista lango male au malanga atoa. A lea o mātou fsila fai ile nei tu la fiafi. E fo ia tuai le whamanu ma le vi inga i atoe. Whaaftai le tua lo mātou te mā. Wale ngata le whai ngā malanga. Ai whaapea fo i Samoa poto. O mātou mafuta whatas. Mātou te moli mawina le sili ese. O vāvenga wa e whaia le soifua malo mātou nei ola. Mātou te momoli atuai le nganga whaaftai ma le nganga whaamanu. A wasa te tālolo ai le au malanga i le atu nuu ma le atu nuu i lunga le ea o vasa e fia sa uia o ala fo i le ali iei ai wale nei a fiafi o mātou wheloa i male manuia e fo i atu le vi inga ma le whaamanu i la wafio. Whaaftai a walo whaalia pēa lo lavanga le lei. Malo wa lofa tu noa e le au noa mo i mātou le whanau o tangata angasala. Ai mātou te whaamau lalo le ali ie. O mātou se mo mātou o leu. Lei lava se me lilo e lau sila whanga pa ia. Mātou te tālo atu ai ma le awa ma le mingao e tau ai. Ma lia lo fina ngalo. Whaamaina i mātou. I le toto pa ia o ke riso lo mātou o lii, malo mātou whaola. Mātou te wala au i lawa fio le ali e. Le nei wha moe peo na mātou mafutai, ma au na malanga mai Samoa. Mātou te tu inatu i Aotearoa. Whaau no whaingofia i a mātou por kalame whatatia. Awa le lilo lava i lausi la whanga. O lo iai le mātui ma le ngau. O le maa whaalawea au. E whaono a whaina ai le soifua ma lo mātu wola. A whtalolo ai whai ngā malanga. Pui, leo. Malutia le nei whaputonga. Ma ia e whamanuia tai tō tasi ai mātou. La fo le whamoe la tō e taliu le auto le whai ngā malanga. I Samoa. Peo na mātou whei loa i le fia. Toi tau mā vai le manuia vi ia lo wanga lei. Talia le mātou wala au le nei a fiafi. E ala ia Jesu ke riso lo mātou li i male whaola. O mātou wole ma te talo tuai nei. Amene. Tus whaitau o filfilia. Ma waini nai manatu mo le nei a fiafi. Tusel perfecta o mika lo nam ta upu e ono. O te whaita wina ma le whai upu e ono. Te ia wha ngata i le valu. Ono le mika. Ono le whai upu. Wha ngata le whai upu e valu. O te alu atu mani a i luma o le ali. O te ifo atu mani a i le atua mawalunga. O te alu atu ea i ona luma mataulanga mu. Matama i povi e tasi lo lato tausanga. E fia ea le ali i afe o maa moe poa. Mamano mano o alia e tafe suau. O te tui natu ea la ulu matua e sui ai lo soli tu la fono. O lo whanau tō tino e sui ai le anga sala lo wangang. Sole, o whaari atu e ia i a te oe le mele lei.
Se a fo i se mea e fina ngalo ai le li i a te oe. Pe a le o ia mea. Ia fai le a mio tonu. Ia nau le alofa. Ma ia whewaa i malo tua ma le loto wha maulalo. Tātu talo i le mano le ngango le atua. Wha malama pa wha pula atili fina ngalo ma sa mātou whalongolongo. Lona toe whetalai mai. E ala i le whaitawina o lana lava awhionga pa ia. Ma ia tu mawatu ia te ia le mamalu o le vi inga e whaavabau. Whaavabau lava. Amene. Nai uku whilwhilia ma le tusi sa tātou whaitawina. E anga ia ini ma whauwhaunga mo le tātou mawhtanga le neia piapi. Whai upu e walu sole. Wa whaali atu e ia te oe le mea le lein. Se a po i se mea e whina ngalo ai le li ia te oe. Pea le o ia mea. Ia whai le a mio tonu. Ia nau i le alofa. Ma ia whewai ma lo watua ma le loto maulalo. Ia whai le a mio tonu i nau i le alofa. Ma ia whewai ma lo watua ma le loto maulalo. O le tasili nei o whaitau po a o ngā wasili atu lona lau i loa. I to tonu o le tuspa ia atoa. Pei lava ona sila fia le whaapota tonga. Mai o le tasi fo le nei o ngā po a veai. O lo tu ma walunga ma tu ma tie. E pei o se sulu. O le moli o le ava. O lo whaatonton whalawina ai le soifua tāpuai. Ma le ola au auna. O tangata, o talitonunga. Ma whaatua tuanga. E pei ona iai le whaatua tuanga i utaia. Ma le whaatua tuanga por talitonunga kerusiano. Lea iai e kalesia ma au lotu. Lea tātou te tāpua iai ile nei lalolangi. Wale whaatasi foi. Wale whaalua. Ai watu lasi ona whaafofonga pe iai. O launga ina le nei lava fe au. Ma le nei awea i mai le tua. I lea malu ma lea whale tāpuai. I lea aso ma lea aso. O lea aso sā ma lea aso sā. Alfsini. Ai se alava o manatu ai le whai launga. E toi au mai le nei awea i e whai mtaula inga o se whi au mo le nei a fiafi. Ai se alava o toi au mai ai le nei awea i ua pāsi a i le whaafafonga anga. I le masamatu whaalongolongo. I le nei lava tusi e peona whaitawina. O le tali i oe. O tal tonu e ulava ono se aveai, ma se fe au mai le atua, walata i le tolu afe tausanga. Talu ona o mai le nuo Israelu. Ai o tūlanga sa tu tupu, i le fio afe, ma afe tausanga o mwai. O lo tu tupu lava foi. Wale ngata i whai ngā malo, ma whalapa putonga SS. Ai ua whapena foi. Ona tau mama ina le suafa o le atua, i te tonu e kalesia ma tāpua inga. Ona o tū maanga, anisio tai o nisio e kalesia. Wa tau maua lolo ina ai, le tala le lei, a Yesu ke riso lo tātua li. Se whataita inga. Le vai aso le ema, le vai aso le nei. Wa alu ilunga o penga te whailangi. E sili atu le to se fulu, le au whai evangelia, mai lātou na avea o tangata tau taua, a lātou launga le lalolangi, ai mai se lava Amerika, la ame o tupu. Wa whaato ese i tangata, o na ua vea lo lātou mana na o le o le lalolangi,
Wala to whaali liu se nai. Awa onga ke riso le nei lalolangi. E whape nā mea na tupu ele nu o le atua. O le tasi le nā mafua anga na walawina ai le atua, mika o le morese e avea ma perfeta po ave fe au. Se ita watu le avea ma le mea o fina ngalo ai le atua. I au ngā tupu o whasolo mai e iai o atama, o asa, ato a fo'i ma Ezekia. Na sila fia e le atua le mea o lo tupu, e pe ona moli mawina e le perfeta, ma ia maita wina. Sa ia maita wina e iai tupu o nei no fo inga, e le lei malatalata le maafutanga i le atua. Na o lato la alolo famoni, i e maatitiva, mai lato e le tau aloa. Ai ai foi tupu, e a mio fati Apollo, ma le fia whaalongo ma folitua i le atua soifua. I le whai upu e ona. O i nā lo tu fesili ai tangata taito tas. Tu fesili tangata o le nuu, po le ase mea lato te whaia, ina ia whaafofonga mai, ma to e alo mai le atua, e fia mai ai lato. Whaafonga fo tu fesili anisi e pena whaitawina. O te alu atu ea mani a i luma o le ali. O te alu atu mani a i luma o le atua mawalunga. O te alu atu ea i ona luma mataulanga mu, mataulanga i tamai povi e tasi le tausanga. E fia ea le atua i le afe o mamo e poa, ma le mano o alia e tafe suau. Ai ape atu ina atu la ulu matua, e sui iai la usoli tu la fono. Ai ala fa na uto trino, e sui iai anga sala lo wangang. Tali li perfeta. Sole, wa faali atu e ia le nei mea le lei. Wa faali e ia le tāua le soifuanga faitaulanga. E ala i povi ma moe. O lauru matua ma lau whanau. Ai o le ase mea o fina ngalo ai le atua pe a fai ele o ia mea. Tali li perfeta. Ia fai le amiotonu, ia nau i le alofa, ma ia whewai ma lotua ma le loto maulalo. Pe lava ona whaafonga i ai, e tolu vaenga te tele lava o le aveai ma le whiau na momoli mai e le atua. I o le nut, mata ngata o lona nu. Mua, ia fai le amiotonu. Ia fai le amiotonu. O le winga lata mai, ma le winga masani o le nei lava upu o le amiotonu. O le amio le lei, o le amio mama, o le amio sao, o le amio paia. Ma isi lava winga whapena. Peitai, e ese le winga o lo finanga lo ai le atua molona nu. O le a leo winga. O le vaai lea, o tai o le nuu, ini awala e si itia ai le tūlanga, o i lātou ola mātitiva ma le tango lima. I vaai ni awala e si itia ai, lo lātou tūlanga i te tonu o sosa iete. Le maamana ia ina o i lātou. I le avea matangata tau aloa, ma faa alo alongia. Ia tamu fai foi tai o le nuu ma le malo. Ia lufi ma le ami o tonu le tamau ainga. Mo le manuia lau tele o tangata. Ai le na o nai tangata la iti e fai mo la tou. Lau afionga le tai fono, lau sunga i le lauli al mali toa, po lau afionga fo il polata i vau. Le nofo a minsta fa pe fo il paia i minsta lango alo tatu malo. Ai tai nane le su o le fonga
o le tātou vaenga whaupwhai. Whapea fo i le au malanga atua. O te manatu, ua mae a whaasoa, ma fola sia ni langona, mane fina ngalo le au langolango, o le tātou vaenga whaupwhai o le ngata i New Zealand nei, au Amerika, o Australia, ma nisi tafa o le laulangi, ona o le maofa, o la mātou maitau, o lea ua tele vaenga o le manu lauti, ma fola folanga na fola sia le tātou vaenga whaupwhai. Ua tau no, ma ua au sia. Wale ngata ina au sia, a o loa hata ngia mai aile fina ngalo leo le atua, na momoli atu ilona nuu. Ina ia tautua na, ia whaia mea uma mo le manuia o tangata uma, ai leo nai tangata la iti. Ua whamalo le ngāle lue. Whamalo le whātua toa. Ua whamalo le onsai. Toi whai mai leo le awea ia le atua. Ia nau i le alofa. Ona sai mai le la umar tātou. Whai ngā lotu. O le alofa e pe ona tā ua ma fina ngalo ai le atua. E leo le alofa masani fo i lea. E alofa nei ai ino maita i ai tae au. E leo le afisi nei, a e o atu tae au wa toso whapa. Toso solo. E le ai. O le alofa e le whatua o ia. O le alofa e le whailonga tangata. O le alofa whaitino. E le whaatele upu. Ai whaatino mai i ngā ioinga mga luenga. O le alofa le nā, o lo fina ngalo ai le atua. I le malitoe vaenga, o le la uma le tātou la uma. Ia feo ai malo atua, malo loto wha mawalalo. O lo maneno lava, ma malama fo i le winga, ma winga masani o le loto maulalo, po o le wha maulalo. O le winga, o le lona winga. O le ngao ia. O le file mu. O le tautala pe si so o foi. Malangona so na leo. Ma le tele lava o isi winga fa pena. Petai. O le winga o lo fina ngalo ai le atua. Ia wha mua o ia iso se vaenga o le tātou savalinga i le nei o langa. Ia avea o ia ma whaasino ala, ma wha tonu whalau i le whai ngā malanga, ma tonu whai te tonu o malo o nuu ma whioanga. A whai tātou te mana nao e whaafia ia te ia tātou manatua o mea uma tātou te au sia le nei o langa. O mea mai le atua. O mea lofa le atua na fo ina i te o tau. Ile mai a tātou tu ina atu mea umalava. Ma le vi inga i te ia. Ai aua lava o tātou te ngati. Te manatu. O le whi auto e wha manatu fo i lea. Mo le tātou maafutanga le ngata. I le tātou whainga malo. Ai wha pia fo i tātou umalava ua fia le nea fiafi. Ona o manatua ai leo le isi moanga ngana a tangata whenua po tangata o le ele nei o Aotearoa i New Zealand. Wha mele whisili o le moanga ngana. E aha e te mea nui o te ao. He tangata. What is the most important thing in the whole world? It is people. It is people. It is the people. Le ale mea sili atu le nei lalolangi atoa. O le tangata.
Lau fionga le tai fono la uli le mali toa ma le paia le fainga malanga. Al tātou vaenga whai po le malo. O le soifua le lei, soifua maloloina, ma le soifua manuia o tangata o le tātou watunu. O le naua i o tō au. O le soifua manuia o so tangata soifua o Samoa mai lava i se pepe fato a whanau. E o lava i tangata pito sili na matua o le tātou watunu. O le naua a fifi masapaia i o tō au. O tō mamana i sanga whamanuia o tō wale tua. Pau lea. I o tō mantua. Fe mai le avea i a lea tua i le nuu. Ia whai lea mi o tonu. Ia nau le alofa. Mai o tātou whewai. Ma le tātou atua, ma le loto whamau lalo. O lea o toi fo i mai pātele. Wa umma fo le tātou sauninga. Tātou. Ma afto mai a le li e. Moi mātou le nei a fiafi. Nei wha moe porkalame umma o whātātia mo le nei a fiafi. Whātau nuu e lau a fio. A ia fo ia tuai le vi inga o le whamnu i ante oe. E whavavau lava. Amen. Amen. Ea mai se paki li ngā wha mole. Mā ngai lea ua whai ke lea aru kai au kou saunginga. Ia ua lava ke lea le au ngai a fiafi. Pa lau whaftai lau sunga ele, kausi makanga ruenga. Au leo waifo mea le langi. Ma ua mai a foi o ngasala uku a kuau ma lo a wale waka pui o tangak soifua ma lea kua foa. A wale ngai a fiafi. Wa ele kiu whamaka la o e kiu ma fifi o whaiva. Ia o sa fa mausinga le upo le kua ngai a fiafi. O mangaku lea. La kako kalame whaasora kako por kalame o kako e umar se furu. Ile whainga o fia o ngā whili le mangoa ma kupe koa ele mafkanga a le whakua kua ile kua sa mo wakasi au kilangi ngai. Kusai ma le ngai a fiafi. Le fio mai makala mai o au. Walu wakasi le aku la yaku sunga ya sua. Lafo i kapa au ma ainga o Samoa o ngā o mau lunga le ngai a fiafi. A walo ko wafio mai makala mai au. Lau sunga sua. Sunga mai ainga. Sai le amatanga le upu. O le upu o le lokou o le atua lea. O le whawai lea o Samoa, i le afua mai le papa i le tai wheu, ma le tai sama i mata saua. Se ia pa ia le papa i le tūlaniu, ma le vai sua toto i le whawha o sauli. Whai ai lo whatau waa, ma whafonga tau momoli, ionga i le tai whono, ma le mawhatanga le fast i au kilani nei. O te whawheloa ia lo ia ai lo tō paia ma lo tō mamalu. Ai mai se foi le whainga malanga mai Samoa. A fio mai ma tala mai a au. Ai le lei foi le motu o le pā. A ua sila fia. Le paia mawalunga wale a fio whenunuti ma le atua vao o matua o le ainga sa tuala. A fio le taulangi a wawa a fusuanga, to le foa, tofa malala ngā. Le mamalu i polo e wha talo le vavau maupu i le whalea ana. Pa ia fo ia wā le fio, le au pepe, tuala matusangi, le mamalu i a sei auta.
Ai tainane le fio le fui ma malama matusangi, malo mamalu, le ati ali I whainga. Ai ale susu o le maupu I a sua, fio whamuina le tupu fia, fio tua pepe o le tama sa tuala, malo mamalu ngā ngaifo le vau. Ai ama tau tu le malai o le toto e a fio ai la ua suafa, le malu ma le mamea mausoli. Alala kai ai sa le lea ali. O nou te palea I le tu lea. I le faipule, ma le ali o le tu malo, le nei tu malo, to whaia masina lupe. Le paia mawalunga wa le uso ma le ailawa. No foi tua inga le ngangaiolo ma le tu ma le mamalu le fale o tu savailu. O le tama savai na usu I le teine upolu. Faele o le ngafa. O le tama pepe. Na ngaoi mai lea e tutuila ma ape. Ma ave I ma aunga ma nu au sala. O na tu fesili lea o tangata. Se tama lea ai. Se tama ai o ai sona mātua, ai tali tutuila maapu. O le tama na māsae sae le langi ai pa u mai I lalo nei. Le tama lea o tama le langi na tuia ana. E se fulu ana usunga, so o Samoa. E urumatua I atuala, ai ui I salamasina na tupu tawhai wha. Na I maaunga manu au sala. Tuia atua, tuia ana, ngā koa kele ma le vai kama soali. O tā ua, o le whanau, o le tama savai, ma le teine upolu. O te whātalofa alo ia foi, I le paia o le whainga malanga mamalu mai Samoa. Laua fionga I le taitaifono o le fast, laua fionga la aulia le maliatoa. Le paia mawalunga wale ainga o sa tupua ma sa malia toa, ma le mamalu le whale tolu. Laua fionga foi lupe matasila, a wale fio le whale fitu o le atitangaloa. Ngalu e wha ma le kulo salongo maupu ia, whale lakai, e wha pia foi le kama a inga. Ai o ke wha wheiloa I alo I aku foi, I lau masiofo, le fionga I a kauangu whainga, wa le fio kuli au pupu o le fufonga wala kaua, le usoli ma le kei ali, whakalainga I a maru kaua maupu I a kusa mau. O le foi o ke vava I aku, fio mai le whainga malanga lau fionga, fe pule ai o le aluali. Ka whakavange o lo vai aku iai, lau whakalainga langa aia, wa foi fasinga masalilo maiava. Ai leo ku le foi la fkalinga va au. Oe o le koko vai kuku sa le aula maria lua mapuma sa pesca. Ma le mamalu ya ke o le pule. Samoa poko poko wo fakasi le ngeia fiafi. E mo moriaku le nganga o le fafikai ma le famalo. I loko kiki vai kama loko fio mai makala mai au. Au wale malo Samoa walangi lako le ea ma le upea le kai. Sa falongo Samoa ya malia kova ingu po inga wakaungu le kusi. Vai loloa malongo ngofoa. Wa ngei le aso. Ale wa falongo ya la ulia le malia koa. Le paia o le kapengeka. Ai kai ngange le vaenga fa upfai. O ke le whangalo foi, le ka whakolu, whakaua ngai o le malo, o lo kapua I mai whangua, le fionga I le ao le malo, kui ma le ri whango. O le kama le ainga kaulangi masaku mafonga I whape foi le ainga kawaanga. Ai a le fionga I le suyao, fionga I a le malu ma le mamea, ngofo kapul ma le kopo. Ngofo kua vai ai sa le ali. Ni liu le vai o singa kulua I le kala. Le fio le wha masingo sili ma le vasenga o wha masingonga. Ai a le loia sili a le malo. Kapua I mai le fionga ia fia mei.
o le sao whapiko, o ia o le pāle mia o lo kako malo, ma le kāpengeka. Fia foi le fongo, kai ngange sui ma malu o le, fongo fai kula fongo o lo kako malo, o langu ia o le ngeia fiafi, pea ka ape le filiali le ngeia fiafi, o ke manga kua ai le mavaenga, Yesu yon au so, a oanga aku o ia i le kunga mau ma le sa kaulo. Fai mai Yesu yon a so, a e pea aku kopu ia mea ia kia. I o kou fi le mu ma whakua kua pea i le akua. Samoa, o le ngā foi le fe au mo ngei. A foi la uli Samoa ma le au mangi, au fai ngā malanga. Kupu mae o le akungu. O kou fai wālofia ao ngā. Ia ka kou fi le mu ma whakua kua pea i le akua. Fi le mu a sa ngoe ma wai le kongu o le malo. Fi le mu a sa ngoe ma wai le kongu o le ngu ma le ekalesia. O ngā o whapelea. Le ngeia fiavi le paiae o Samoa. For our non-speaking Samoan friends who are here with us tonight, welcome and greetings to you all. We are so blessed with your presence. Thank you so much for supporting the first annual event in Auckland, New Zealand. We're delighted to have you join us along with your family and friends for an amazing night of celebration and Thanksgiving. Enjoy your evening and God bless you. Kai lau sua, wa se maku pal whainga malanga ma sa mo poko. Anga le aia ka ko sponsor le mwhaiong whakaungun ngai whamoe moe, ma ngai ari ngai fiafi. Mga kulea, ua kulea vangoa le ka ko sponsor, a umba nga whailoa ka ko sponsor, lafu aku loa ila auli al mani o koa, ko lewa nga whakari mau le aku ngu iau kilangi ngai, ia se sa, oa, whamai atu ia la auli makala wa ngir kaiao. O longa maa losi a koa le koe, o le asa sa umba ngai fiafi. Nau ko whai malai. Pati fatasi tu pada tu au mo for jajo waso. Hey! Malo fa tai fa te jele o le utoro to mutu pal para le vai ngole fiafi. Ia na le island jo le pe nei janjo e pe o de tau fo de vai nga. Ia mana tu fo e fam lusina le ngale le o janjo Samaria ngale le. Ma wai le ava no e fai loa. Ia janjo major sponsors o le yaso. Ia o sugar fa fengai nga Reverend Jole for Larry to pa ilvea. Ma le unanga le Tasi Market Limited te ngal te leo le janjo ainga energy. Pati mai janjo. Ia mai se foi le tatou Tasi Fuels Market Samoan Limited. Ia whapea foi le tatou ainga landscaping and maintenance. Mo i lantou e fia maua ni o tou ngā luenga. O loo whaasara lau o lantou o wanoa whainga luenga. Mai tatou pamu foi ia le sed. Le self au kilani. Ma le tele lava o lantou Tasi Market ma tatou whanoloa. Le whakaloina foi tatou golden sponsors o le dei vaenga o le fiafi. Pacific Easy ma le money transfer mo tupe whaamo mori Samoa. Pati mai tatou. Le vionga i le libule, fai malo Ellen Stowers, mo le whaitua ringa te leo le moana rento, ia mo sausa le lei, ma sauga le mu, mo tafonga i Samoa, lea langolongo sua malosi le whamoe moe, e le whangaloina foi, le langolongo sua le sunga i Antakaloa manase, ma le LJ Huka, mo sau fale pati mai tatou, o tatou sponsors nei o halo ma tamba whanau, ta mali i lavo si o tatou, uturu i Samoa nei, a tau sua e sau moenga e le lei ai lau tangulu le po, mana tua le sleep well, ia ma le tatou Goodman Freight, pati mai tatou, sunga ia se Uli David, ma le lato o unanga, ia ngata i leo leila ni lutu, ia ma le sunga ia Hussein Leti, ma le Fast Freight, mo tau whamo moli sa moa pati mai tatou, ia tatou silver sponsors, le mei mai ai le tatou fono fau tua iau kilani, pati mai mo nei toi ina, te māsina sina o le tātou a whono fautua, whaakitai le tau lango longa sua, tātou bronze sponsors, Pacific Business Hub, ia le tau sala ia Laura Kau, ma le tau tonga, whaakitai tele mo le tau lango longa sua, i le nei whamoe moe, le gata leo le Pacific 40, ma le talo fa voucher, le fionga i le libule ia leo Pepe Tele Junior tala i lene, whapea le wharitua ia whalute, pati mai tātou,
Ia le ngata leo le tātou wa mai tau mafo le ne fiafi. Lango malosi le tātou taula Samoa beverages. Ia le fionga ia tai malia Charlie Westerland. Male tātou company pati mai tātou. Ia le ngata leo le tau mafutanga au le lei angangata toi Felesi. Ia le tātou food catering sponsor le tau salad catering. Fionga for the tour ia Siniva. Se yuli pati mai tātou le ne fiafi. Last but not the least, Mole Saunga le mu le tātou malu le nei security sponsors Io le Dunamis Security le fionga ya tolu manave Isaiah Matafai pa per le fionga le fale tua pati mai tātou mo tātou sponsors le whangaloina one of our major sponsors of le whamoe le Blue Wave TV Limited pati mai tātou o lo live le tātou whamoe le nei vanga le fiafi keu lau atanta le nei fiafi ma teu lau tau mafa. Io e se si te o sau le banga ringa mai o foringa I lungo tātou lai por le fiafi. Ia e whaafi te tele e tātou Samaria anga le lei. Ana le ailo tau au e le maua le tātou fia le ne fiafi. Ma le tātou malanga mai Samoa ma le whamoe le ne fiafi. Tu fatasi o tau au pati mai tātou. And let's welcome le fiola i le tātou whanau. Sua le la olo le mani toa. Asienta le watea yuri, le fiona tupua, putiwa toa, polate I Fosi Smith. A few way of a tell me out. Ma le whamanu le nā, e fo I pēr I le atua e o le mana, ma le malosi o malawa. Mai tātou pati vi e le li. Ia, ona e whakalofa le tangata nei o taftafa. I riu loutu tau ngavale, loutu tamtau. Ia, kisi iai pe am whaina heo iai. Whai iai e le leile tua. Time Yuma, God is good all the time. Ia, o te momua no whamarulu atu. I le paia mawalunga o le tātou mawhtanga nei I tūlau le fiafi.
o tau whaafonga mai wa tau leiso leo. Wa atoa le whaatau sanga o tau alanga masavari le atunu ua tau whaatul malo. O leo wa atoa le tolu vai aso o mātou sa vavari le lalolangi atoa e whaafeiloa i Samoa. Ai ua whaatini mai nei i au kilani le nei li tātou mawhtanga le nei fiafi. O se leo lava o tutoe, ia o le awhai el tātou pō. E mua no whaatulou, a wale mai moanga Samoa i le nei tūlao le fiafi. I nei a whane i tui o le lofitai o ana. E tofi leo o le waa e le uso mai le tūmasanga. Ai ngā fōa ata o lea ua mata no nofo le maota o le tuia ana tūlau na ia. O lea ua malia alangi le niva whaafua ngalu matangi. A ua e tupu le tufungo le mata i sau le tausamanga. O lea ua mahe o na wha lele lupi o le tala le lei. Ma le lau olive o le wha o le tanga na sao no i ai le taitai o le sao ninga. O na ufatu lou lea Samoa i usa. Tu lau na pa ia wa fia mai. Tu lau na pa ia wa tofa. Tu lau na pa ia ua wha langi le tai au male aso. Samoa wa atoa wa le pa ia i ainga. O aingo tupu, aingo nofo, aingo papa ma ainga te whaiwha. Tainane ainga nei le iti ale malama. O tātou maua iau mai ua malo i le so. O pa ia wā tama ma ainga matama. Tu mua mapule i tu au ma la tau ainga i le tai ma le vaa o fonti. Ma malu whaalitala lei a wale sur sunga te tai o sauninga. Ma whaafenga inga tau langi uma mo tau whalitua o tātou mafuta le nei tūla le fiafi. Tu launa ia. Tu launa ma malu whaali malo. A wale tātou whaafenga iai. Tātou whainga malo i New Zealand nei le fio le fionga le Living Star. Fio le fionga ia pito. Fio le fionga ia sua, a lafa. O el vai ti, ma le vai malai ono iai pule. Ai wha iai tumua. Tu launa lau fionga le komsina. O le malo Samoa lau fionga le tama punefu fatialofu. Le paia maulunga ma le maave SS o le whainga malo. A le tātou nunei New Zealand. Tu launa le paia o Samoa. O loa lala ma pāpā au i New Zealand nei. Tupu mai ta mali i whailaunga. Whale tua matausi i sa o hao ma tamaitai. Se i hoi le paia lasi o si o tātou matunu. O le nei aso, o te tū lai ma lo nganga wha alo alo tele. E whai ai lo leo, e whai mawhonga tau mamoli. O le ainga, o le whātua tua, i le atua Samoa o tasi. O le ainga na tuli vai i le atua. Le atua o le ainga wa e whāwaina. Ia e whāmanuiaina. I le fia o le fionga i sao na whapito. O le sao na whapito i atua. Le fionga ia fia me Naomi mataafa. O le fionga fo i lea te mai tai pālemia. Le fionga ia tuala. Le fionga le saaftalai. Wa le fionga le sui pālemia. Ma le mamalu mawalunga bin star kapeneta. Fia le fionga le fofonga fetalai o le maota whano Samoa. Le fionga ia paritele
li o te eo masapau. Fionga sui fonga ftalai, ma sui mamalu uma o le pale mene o Samoa. O whai e le mātou whai ngā malanga, i le fio mai o le fionga, i fo whanga o li. O whanga o le vaenga wha o whai. O le fionga le minsta lango, ma tiam tia i tu au, le fionga i andi wawa eti malolo, ma le fionga le aloli i afpulai. Tainane le fionga i le minsta lango o tātou mafuta le nei fiat. E tō whāia langa aia tō o vailoa. Tainane le whanga le vanga whai ma le autostosi te whtarenga i asa le aula. Ma le mātou au malanga. Mātou te ofa lo whātuai ma whātalo whātu. I le paia ma le mamalu mawalunga o Samoa. Wa au whanga poto i le nei tūlau le fiat. O le fina ngalo o le fionga le tamaitai pāle mia. Ia iai se lao le lei whapenei. Se i o mātou wo o mai, se i o tātou lau lua pisila whai. Samoa malau tapua inga. Mātou te tatu le to'o a tepa i le ata. Sa mātou mana nao le ia ai fefe le uli o le moana. Sa mātou tua whale i papa. Ai o mātou luma whale i moana. Sa mātou manao le ufi. Ai fefe le papa. Ai ale tai au le nei. Au mai ale alofa e fai mafusi o le whenga inga na osi. Ua tau ai manu le wha moe o le whai ngā whiwhilinga Samoa. Ai la ngona le mawhanawhana, la ngona le loto tele, la ngona le wha malo si au, la ngona le vivi iae le tua. Ona sa o atu le mawhanawhana o lo outou wa lofa tu noa ma le lofa tu lai. E mamoli atu ai le nganga whaaftaitele Samoa, o na o la o tau te talo, ma la o tau ta poinga, ua tau ai manu le wha moe, o le tau mawhainga o le tata wainga, o le wha tua i le tua Samoa utas. E leo te nā masela ina, le au ngani sa savali ai le ala ia Samoa. Samoa, i au tau alofangia le tangi tala tala, le tamaitai o meto tangi vale. Fia fauso na fale. Fale ia lau i ula e pou i toa. E pei o le fale na ia moa. A le tatalo na tuli vai le tua, ia pei o le fale na e saunia. O le fale lau i lo toto. A e pou i lo fatu. O lea wa e manusina le fatau tainga. Ma ua tau ai niusina le tau faa Samoa. Ua fili ai lo tātou ainga. O le fatua tua i le tua Samoa watas. E tau ave Samoa i le nei no fo inga. Samoa e leo le fita, e leo le malosi, o le anganga o le atua, ua whaia ua tau ai lau o le whamoemoe. E le ngalo i le loto, sa ili ngā malo tātou matua. O i nā sa turi matai i ai le whamoemoe o le whatuatua, i le atua sa mo o tasi. Ai sea, le anga e leo se whainga malo na sa ili whaingo whi. E leo se malo na sa ili
Ini lau le lei ma ni lafu le mu. O le malo na ase o tātou mātua I whaingata ma pōpua ngā. O le whainga malo na asa. I le loi mata malingi ma le loto whawawau. O le whainga malo na masoe ailo lato wola. Ma whano ailo lato soifua. E le mawhai o na whangalo tae o iatua. Ana le ai ana nafi. E le tau I manu le so. A whai tātou te le whai le so I tūlanga mautu. E whalo lo tai au. O le whatu le nā. Le paia ma le mamalu mawalunga o tātou watunu. Na paupau wai le wha moe moe. Ma le tuli matainga o le finangalo le tō wha. Ma le whau tautanga le tātou wainga. O le wha tua I le tua sa mo utasi. Sa wha anono iai a Samoa. Samoa o le pule nai o tō au. Aina mātou wha tangisia lau wha tuanga. E mai mātou tio e tau ave ele ngā luenga mo Samoa mo le lumana. O le ala lea, le paia ma le mamalu mawalunga. I au kilani nei. O outou lava o le to ala wha au tama o me uma. Tu lo wisi a tātou komiti lango uma le lalolangi atoa. A o I nei New Zealand. Na mata afu o fua tuai le tape nanga o le whamai moe. O I nei le tātou komiti au kilani. Na mātou tā ma au ma iai ma apa mai. Ma na o mia le tatalo. Ma na o mia le fisoswani. Ma na o mia le whaamalo si au. O le ala foi le nei e fiafi. E le o le longo amata. A o le longo fai. O fai u mama iai le mātou tā milosanga. Na mātou woa I Amerika. I le lua vai aso taluai. E le ai se stete o Amerika mātou te le o iai. Mātou foi mai mātou woa le loi kara stete. Mātou mai Wellingtone, mātou mai Porirua. A le u whaai u mai nei, ono le talitonunga, o le atou te tala au atu, ma tau tala au mai, ma tau tāpoi mai nei tia. A le nganga au tu, ma le whamoe moe le nei po, Samoa, ia vi ia le atua, I lona alofa ma lona anga le lei, ua tau nuu mo onga sa fola I malae. Ua tau nuu le tatalo sa tu I le tua alofa, a whai o lau finangalo lea. Whai lo loto. Whai lo finangalo. Ai aua nei whai aso mātou mana onga. O lea lau wa tātou tau nuu mai le nei e fiafi manuia, le paia ma le mamalu mawalunga, o le tātou mafutanga le nei e fiafi, e momboli atu ai lo mātou wanganga, whaaftaitele. Ma le nganga tuamu le whaaloalo o na o la o tau tapo inga mau. Ma la o tau tatalo le leoa ma wha malo si a uma wa tau ai manu le wha mai moe. E le I whaingo fie le asa saina o le no fo inga le nei. Ma e tasi le nei no fo inga o le atusi lalo I papamaa. O le tala wha solo pito whainga maloa Samoa. Aisea, ua matua tātou wo o lava e wā ili le loloto le tulafono. E whaatino ai le whala na fofola e o tātou matua. O I, e lima taita I nai Samoa mo le lumanai. Lana tū malanga I ngani whanua, ai maise le tulafono, the rule of law. Le wau tau sila le paia ma le mamalu mawalunga,
Sa molo tapu ai atu ia tunu mamao. O tini tau wao mea uma marifa moe moe. Ona ua tau nuu mea uma e tusa maalo le tulafono. E le whai tia lo mātou wanganga whaftai. Ona o la o tau tua apa, la o tau tua malo Samoa. E le lilo e le lanu. I nei tau sanga e tele no tau wafia mai ai. Matala mai ao ma tātou nofo valavala ai. Nofo ese ai e tunu ese. Sa ilinga manuia. Sa ilinga tamau ainga. Ono loutou manatu atu si o tātou watunu. Whaafetai le anga le lei whaawau. Whaafetai le anga le lei tau ave. Whaafetai le lofa tu noa ilo mātou nofo mai. Ma tausi si o tātou watunu. O lau tau tamau ainga o lo lafo atu pēa I vai aso uma ma taimi uma. O lo o ngafa tau li mai nai e le tātou malo o na whaanga ioi na tātou whainga malo. E leo ni upu e vane ai o lau tau sao o lo ma whai ai o na whaanga ioi na tātou malo. O le tatalo le nā. Ina ia papa avelo pea, ma whaatupu pea moe aluanga, ina ia whaauau le tūlanga le lei mo tātou. A o wha moe moenga mo le lumanai. Samoa, o leo wa se e le vaa o le tātou whainga malo. Mai le ai lava se iota o me uma, e tau te leo sila fi atu. Wha moe moenga uma na la lafo I le tunu. Ma fola ia Samoa. O leo wau tau mo li mau. Ia aua ne I vi ia tātou. Ai whawhetai le tua I mea wa uma na whatino. E leila loi fo le fitu se fulu valu se fulu pasene. O mea uma na tau tino le tunu wa le I whai al whainga palota. O la ua whaatino le teimi nei mo le manuia o le tunu. Wa uma mea na tanga iai le whainga malo. Mo le angai mo le lumanai. Ia vi ia pea le tua. Fo I mai le sosia. Makalasia tele whaaua wai le whasoa. O le upu tau tino Samoa e le I vale. Le tau ti ngā o tātou mātua. E le I vale la lato whau tau tanga. Na whātati ai whainga whaavai uma mai nei tau sanga e tele. E lima taitai na ai le whainga malo e o mai le so. E le whangalo ina fo I le sao taua. A le sunga ia tu I la epa ma le tapipi. Sa tau ave ai le tunu. Futia wa sola ma so walu. O Samoa o le ainga. O wheanga iai tu maanga al porkiki. O le porkiki e uma nei. A o Samoa ma no si o singa mo na ainga. Tau te oa il tunga mau fai. La foi se sao ia maruvao. I whainga malo wa tūna iatu. Vi ia le tua I mele leisa la tu whaia. O ani mele lei mo le lumanai. Sanga I mai ai o le tai tātou ngā lue whatasi. E tau ave le tātou watunu. Ina ia manuia whatasi Samoa mo le lumanai. O le tatalo le nā. Samoa ma loutou wawhiwhia mai le nei aso. O le tatalo le nā le fionga le tamaitai palemia. Sui palemia le fonga whetalai. Ma le palemene, ma le tātou ainga o le whatua tua. I le tua Samoa utasi. Ua mawai atu vasa o whiwhuri tua inga. Ua mawai a taimi o whainga whirwhiringa. Mawai a taimi o whinaunga. O ananafi, ua u iai o tātou tua e te tau na tātou leto e manatua. A ua te tau na tātou ulima whatasi.
ma tātou sa vavali whaatasi mo le manuia o Samoa. O le ala le nao le whaatau nuu o le mawhitanga le nei. O manatu o le taimi le leile nei. Mātou te o ma iai mo moli le whaaftai ma le whaamalo. I le paia ma le mamalu o Samoa i le lalolangi atoa. Iai maise le tātou mawhitanga i au ki lani nei. E ese langona o le tātou whewaa ia i lungo penga o whaamtalanga am televise ma me uma. Ese foi langona le nei e fiafi. O le tātou militino mo tātou whewaa ia i. Ma tātou whesila whai i le lofa ma le anga leo le tua. O le mātou toi te talo, Samoa ma lau whaafonga. Mātou te mana umia lau tau to whaa. Samoa lo lalam papa au ya tunu mamao. Mātou te mana umia lau tau to whaa. E wha tonu fola wai le whainga malo mo le rumana. A whai sa iei se tu aso. Na alua luai vale fonga vai le malo ma le karesia. A whai foi sa iei se tu aso na alua luai vale fonga vai le malo ma le tunu. O te talo na whainga malo fau. Tātou toi su i le ula lea. Tātou toi su i le tini masala sala lea. Tātou toi su i le whaasolo manongi lea. Ma tātou lafo i tau awo lea tua. Ina ia manuia lea tunu umo le lumanai. E le whangalo alo ngata i lungo papa. E le whangalo ala o vaatele i lungo le vasa. E le whangalo hala o aeto le langi ma le raro langi. O ala nana fofoe o tātou mātua. E lima taita i nai le tātou folaunga mo le lumanai. Au le lofa e lautu ai me uma. O lo tā penal tu la whanau, e amana i ai lo tau sao. Ina ia mawhai o no tau pā lota atu. Mō tātou tunu. O le wha maoninga le nā, o le amana ia o lau tau tau tua tau mālo. Ma lau tau tau tua apa, ma lau tau tau tua mata vela. Mō le atunu. O a umanisi tu la fono lo tau mwhail tātou whainga malo, te o teu mwhalelei, tātou wha moi le tua. A ia maua e tātou uma, le ngangor whemana mana mai, ngā lue whatasi, ma le tātou nofo whaalfani. Ia o amatou toi upu. Sa moa ma lau tāpua inga le nei fiafi, e leo ia i mātou se ato tōra ngā luenga. Ai mātou te sulu atu pēlo ua whiawhi i outou manatua. Le ta talo ma le anapongi whai pēa i vai aso uma. Ina ia mau aiso mātou malosi ma se talitonunga, ma lo mātou whātua tua. E tau ave aili tātou whai ngā malo. E leo toa iai se eisi mea tātou te tue tilo iai. O le mafu anga le nao le ingoa. O le vaenga whau whai. Tātou whātua tua loa i le tua. Mō tātou wholau ma le whātua tua. A ia tasi Samoa. A whai e ta aper whireri ma tu ama le fua le nei fiafi. Le pa ia mawalungo Samoa lo malutawe. Alo whangia le tua. Ia maua lo tau malos, tino le nganga mele mawhawhau, ai mai se le tau whasaili, tau whamau, whale polu o tau whinga mainga, ia tainane le i tu vai o le tala le lei. Le upu fola ia mana, a wale whatofi le muina o le tātou savalinga, le tātou tepa tau la i le tua malona whina ngalo, ina ia manuia Samoa. Manuia le tāpoi mai e le whionga i le au mamalu le malo,
lana masiofo. Manuia ta po mai su il fono su tofia. Manuia ta po mai le fionga te mai tai palemia su palemia merka peneta. Manuia ta po mai il fono fetelai mal palemena Samoa. Ai maua so mato wole le lofo le tua soifua mai manuia. Falafa kunga oe o le maria koa. Ngai ia fia filele o whaafonga Samoa ngai koe sa ngonge sa koe. Ma lo wha koe koe muliola mor ka koe kungu. E mong ia au. Lango au ki langi ngai o le wha ka maa fast uma le laluangi. E mo ia au. O le a faisi, le la ka kalaro ka koe fiafi. A uma ka kalaro ka koe po. O nga sa aungi le mor ka mafkanga. Lua mingu ke kaunga koe whaafonga ai. Singa kala mafkanga le fast au kilangi ngai. Kele i o ku fesili. Po ai o lo kaikaia po faapei po faapeale mafkanga le fast. O le kausanga lua afe lua sefulu le aso kolu o Novema. Ma faavai ai mafaku le kiki o le ainga o le faakokua i le akua Samoa kasi au kilangi ngai. A maka mai aso ngā se i o mai le aso ngai. O lo fai pea mafkanga mafongo o le kako ainga. Ma o ke iloa, o le iwa 10% o kākou i au kilangi, e fast uma. O i la kou o lo wha maupupor kākou mafkanga i ke lo fongo whailoi, ma mea whai, fiku se fulu, ongo se fulu. Kaimingei, su e loso ua vangoa ke fio kuai kākou mafkanga. Ke lele a vangoa, a malosi kākou, o malosi foi le whainga malo. O le fionga i kai fonga o lo ia ingei, o le fionga i apolo kai vao, feo maumea le lua. Mai oia oi sa singa sa mali kam sa kupua ma pe foi fat kolu sui kai fongo ia ole kaukalak vai mal malo mai le kumalo fanga se fai pak mai ka ko ole fionga il foi la kusi fionga ia kumba fongo mai le kumalo sa faka pak mai ka ko ole sui fai la kusi ia o le whalekua ia eta, e mai le afianga o ka fua, le whakawhoi mai ngai. O le keu kupe, o le afionga ia le asi, ia mai le afianga o sa singa ma whangai. O le sui keu kupe, ia o le afionga ia fokinga, po le afionga ia le peka, mai ngā kaiwai, ma makau kule whanga. Ia, ae lango ia i pule maku mua, o iku au ma la kau ainga le kai ma le wao fonki i le kako mafkanga. O le aso kolu o Novema, e ako iai le lua kausanga kalu o whakur kiki o le ainga o le whakokua i le akua Samoa kasi au kilangi ngai. O lo wha moe i le maoka Samoa le fio mai le fionga i le konsula o i ngā la whai eri kako waswhangau. Wala waku lau fionga i kai fongo la uli, ia pia mangai au mai a ngalosa makamua se feura le keke o le mafkanga. Inga ingi sila pe a kaui mo fuafuanga o kako malo. Lea la fio mai la fionga kai fonga ka kala o kako wha moe. Ia fio mai lang kaupou la fionga ia mea fe mai ia sa ka kala o kako po. Samoa a fia wha unu sa tia Samoa. Lo i kumba lo ke lango ai wha moe. Lo iai kako lau la fionga ke kupe ma ke whaila kusi wha ulu mo iai lau siva. Leo se furu siva lewa iai. O le akurika moe kako wha moe lango se fulu mai. Tonga mangaku lea, ia. Lau a fionga i le kaupou, proka i vao, mea afe mai, ia fio mai inga sa. Lua afe, o le aka kala ai ro kako wha moe, o kako ai nga uma, o mai nga ai uri la kako po. So ia!
ole tina watu tulua ua le kisa ia ko uli lo tino ai malama matata masamoa se ia tapetoa Itangipa, Emalie, Tangipa, Sasa, Tituapa, Aya, Isito, Taiwan, Lore, Piai, Kuro. Imalie, Itangipa, Imalie, Tangipa, Sasa, Tituapa, Aya, Isito, Taiwan, Lore, Piai, Kuro. Ia lela save mai a kako laulau ia. Lewa kala kako kamafkanga. Ang whanga solo kalingor sua. Ia lewa yesi sa mo whakangu mai. Peo ngako whaiaku. O la kau whakelkele ai na kikir kako whamoemoe. O ngā ole koe umusu kako kaimi. La koe ku wakasi ia siaka. O kako sponsor. Ia ngā soso ele mar kako sif Samoa. O le whawhia fianga ngei. O le whawhia fianga. O le au siva mai le kumaro sa lenga liu mai a. Mai whangawhau sa lenga. O le la sa unge whawhia fia. Ia pia uma o ngā. Whalauloako kako sponsor mo le whalala. Malofa jai pa jai mai tātou mo le fongo le tātou a po le to fa mai mai malo yopu. Malo le sai le vai ngo le afiafi. O le vanga mafuka na vai ngai le ilo le si le nu oles. Ai malo la va no sai le vai ngo le afiafi. O le au fa pa le afiafi o le alo pula tai va mai le. No au le o fanga e. Ia ile motutele sala fai le tu malo la va le nga fo mo numero tolu. E o e malo Mol fa malo tato major sponsors o le vai ngo le afiafi Tasi Market. Mai se vo le tato Tasi Cafe. Fa bele ai ngai energy mai se le Tasi Fuel le Samoa. Le te le Blue Wave Media TV fa pe foi le Pacific Easy ma le Moana Rento le vai ngo le fiafi Pacific 40 ma le talo fa voucher te le LJ Hook Canal ma tato fale le sunga ya te lo fia manase le taula pia ya me le fio ngai ya te malie Westland le vai ngo le fiafi te le fono fo tua au kilani Dunami Securities e te foi le Sleep Well e va pe foi le tato Fast Freight Ia fa pele tātou Pacific Business Hub, ma lole msai o tātou Samaria ngalei nei, o leo o mawhai o na tū whātasia le tātou Porokalame, ma lango longa suaina le vai o lea fiafi, au whanga solo le Porokalame, ia mo le silafia le tō telefoi o tātou, ia e maise le lava loa, mo le fale malolo vai atu le nei fiafi, dalau a au ilo tū o ngavale, le avanoa le lai tū mai o le tū sifo, ia fa pea foi le iluma ile mesa o tau wala mai ai ma fifio mai ai nao na e ulu fafo tu lava fa sanga ilo tu tamatau fa faingo fie le na mo o tau mo ila tau le fa sili mai tātou siva Samoa o le tātou lau le e tu atuai le tau fa vai ma le malo e le o le lau le pito iluma a o le lau le tu atu yo ile tu le manu e ma fai o na fa tau ai mai ai sau sa sanga fa Samoa e a wa fo ile nei fiafi ma le tu langa o le fa moe malo le fato toa malo le sai o le wo fanga solo mai le tato tau mafutanga ile taimi le nei ia o lo anga mai lava le au serve mai se o tato lo lau ia ila tau fo io VIPs ia matulanga le nei fiafi fa jalo fo fa felo ai fa bitoi le fionga le minister tanga tato moto le Pacifica ia o tau tau penga lau to ai tau mai wo mai ona to le betu pal le nei vanga le fiafi ile fa ina le fa malo ma fa jalo fatu ile fionga au pito to fai to sulu sua William Sio le vanga o le fiafi manatu tato me il tato faili o tele upu matalo le yaso e ala sunga ile faili lo sunga pinati William mar sunga ya Gary e ngata ile e a o le sunga ya peseta Savea Al Harrington le pati mai tato mole vionga ya peseta tambalelangi Savea Al Harrington le veo so uso tu ofe o le alua pepese mamuangu ki ai le pole nei se ya ulia taiao fa fi ai le tato fa moi tato wala le musika mai a patulanga le tato sa sanga fa Samoa mumua
Malenga ngai tumu fa no fa tai. Solo imanga ele subutele right how fele wa mayana mua wa matalo leva matua sa te ua yo samoana no sei oriana no sei oriana eso solo imauma ele tuputele ai tau fele tua oe mai ana mua tua matala leva o matua sa te wai o Samoana lo sei oriana. All right, take it, boys. Lo sei oriana. Lo sei oriana, eso solo imauna, ele tuputele, ai tau fele, tupua oe mai ana mua, ua matala leva matua, sa te wai o Samoana. Lo sei oriana. Check it one more time, boys. All right, here we go. Solo imauna ele tuputele ai tau fele tufua oe mai ana mua ua tala leva matua sa te wai o Samoana lo sei oriana. Te wai o Samoana, lo sei oriana. It's now or never. Come hold me tight, kiss me, my darling, be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never.
just like a willow, we would cry an ocean if we lost true love and sweet devotion. I've lived a lifetime waiting for the right time. Who knows when we'll meet again this way? It's now or never. Come hold me tight, kiss me, my darling, be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love won't wait. So far, so excited. I'm here, what be on fire, I'm so eager. Food I owe the town to know to. Yeah, where if I pay fair to go all around the Manuna, lots of be a better the fair like a saucia late your tau tala solomona ile faiga tata leora lofa wala lea yo umama talula fiona. Le mamalu lau tele o le tato wa valaulia ma le tato wa tunu ia o le taimi o le tato o tau mafutanga e toe o seanga o le tatala le o le avanua i tato te pue ata ai fa mo le mole le pai o le tato o tunu na la tau ta ofi ai le tato o porkalame ia e vai atu tapatafa o whawhiangai o nau e tali le sua ia a whapea na pue le tau wanta leo na fa mo le mole le security se ia vatu malo matua ia whasa whaila lo mo le nei taimi. Ia e sei wha wau le porkalame ma le nganga i tumu le wha alo o le foi ele laulia tātou sponsors a wari tātou tau maftanga. Wha tea leo le tātou wanta lea o no sa iri tau fia poe ata le sunga lauli ar mali e toa. Ai sei tau whanga solo le tātou porkalame ma le nganga i tumu le wha alo wha tai.
will raise her, bringing you all the love your heart can hold. Kai lava le utangia mai o le tātou whalinga. So you and your savage eyes will wait for Ia se au sa kaua le kaua wau ka mai runga lau lau le. Ia, malo le whaafia le tātou whaili ono le tātou taimi. Leo le ato lau lau o tātou sponsors, ato lau lau atu o na tala leo tau au. Ia, au mai o tau tanga mane nganga i tumu le whaalo alo. Ina ia vave i voi le tātou Porokalame. Tātou major sponsors le Tasi Market. E mai se voi le Ainga Energy. Tasi Fuel Market la Limited Samoa. Mai se le Ainga Landscaping. Tātou lau lau ne e tolu whamule mole. Ma whai o na tala au atu lo leo ready le tātou tau mawhitanga. Ono le uti la voi la tau o lo servinga. Whamule mole a whio mai matala mai o au. Whai o na tala au atu lo tātou lau lau ne i o le tātou keira o lo avanoa mai. Ia wā le tau mawhitanga. Ia nga tai lea o le Pacific Easy Money Transfer o whio whai malo ma le tātou lau lau. Mai se voi o le Moana Rento. Ia whio atu matala atu au. O le nau te tala le tātou tau mawhitanga. L.J. Hooker. Sunga takaloa fia manase. Ia ma le tau au whai ngā ruenga. Ia tala au tuloa wāre tau tau mawhitanga la ua wano mai. Whamole mole ono le utiuti o le tātou au serve. Le Fast Freight. Sunga ia Hussein Leti ma le tau au nanga. Tala au atu o leo te tala mai le tātou sapa le reivanga o le afiafi ma le tau mawhitanga. Sleepwell and Goodman Freight. Sunga ia Sayuli David. E meise foi o Leilani Lotu. Perau. Ia meise foi o Sam Paya. Ia fio atu ma tala atu au. O leo te tala le tātou tau mawhitanga. Whanga solo atu o tātou sponsors. Ia wā le tau mawhitanga le reivanga o le afiafi. Balau whālolo tu foi le Pacific Business Hub. E lau whionga le tamai taipule Laura Kyle. Mani maiso le tautonga. Walter ma le tau company. Ia tala atu au. Le reivanga o le afiafi o leo te tala le tātou tau mawhitanga. Ia maise i la tau foi o ise tātou au nanga. Ia ono le taimi o lo whatau nuai. Ia manatu a muri se taimi o le tala au atu. But I still want to acknowledge Dunami Securities. Ai maise foi o le taula Samoa Beverages. Ia ma le tau Sara Catering. Ia mo i la tau uma foi ia vape o iai. I la tau o lo hafi o mai e tātou lau lau nei. Ia tala au atu. O leo o te tala mai le noa. Ia mo le tātou tau mawhitanga. Ia ai so o mai ai no whasoa soa atu lea. O le mamaru lau tele o le tātou walaulia. Lau to whawai vai. Lo whawkai la ko whai vai malae. Ioer kako aku se ia lofa sosoang mai kako Porokalame. Kia le alkaimi kako ke pue aka ia pe au mga kali suale le au whainga malanga. Ke wala uaku le kako au siva lea. A umar kako au siva lea mai whangawhau le ikum salenga. Ia o saungi mai lea o le kako whaalolonga mua lea. O le wha maike i mea le lei. Le kale sia mamonga o lo whapea ingi la kousua o fia kai kongi. A umar au siva lea. O nga saungi mai lea o kako whamoe lea. Umar le whamaike i mea le lei. O nga saungi mai lea o siva Samoa. Ko iki luas furu kako siva leo kau mai. Ia o le kurka mora kako kaim saungi mai siva Samoa. Tau mamele. Tau mamele. Kama makengi o le mau. Pea umar le siva Samoa. Le whalolonga pe ngai. Wala waku i lau. Ko whale vai marae. Ia. Siaka. Mai ai ngā. Whawhiawhia. O mai lumai ngai e. A whai o kau mai si kako au whawhiawhia e pe o lau kongia. Whawsoka i mai e luma le lau lau mole pe a whai o kau mai. O kako siva Samoa ma sua. O lo ian kako lau lau e whawsokai. Ia. Lau ko whasiaka. Ia, manatu nei aso e le toe. So poloa se whaamatalanga. O lea ua tuli ta moe lo tātou taimi. Ia leanga tātou te iai atu nu e pule e papalangi. Pa ia la masā. Whainga tā ma manu masā le aveo sa moa la lea toi o iai se tala asiata. Pau ale langona o lea. O lea o mai le nei a fiafi. Ia e whawhelo i atu le. Whainga malanga mamalu le. Fionga tai whono la aude le mali atoa e maisa pa ia le whainga malanga mamalu.
Ia, ai mai se o pa ia o Samoa poto. Ia, manatu o lava ia tala. Ia e tātou ora tātou polokalame. O le ala lo tūlai o lo sau. O te sau e au mai se au whanau. Na mori manao atu ai le lau. E mai se le fitalai ngai a vai. Ia se i faiso mātou sau. Ole au siva lea. E mai le afio anga o whanga whau. Sa lenga i sa vai. Tasi lea pito nu silio na lai titi. Fai mai e lai titi e pere le ai o petele ema. Na whanau a Yesu. Eoi. O whanga whaula. E se ase ai loa le whawhanua. A e peo le ai lai titi o tā vita. E whapea whai mea maita maitia. E peo tā vita le popoto e se siva. O le mai tau watu o le afio mai le mātou whai pule. Le afionga ia pule ai. Ia pa le afionga ia whasavalu. Ia whaftai o tātou mafuta. Whapea o mai si o uso ia valasi. O le maua tala sa si mai lo si ngase mai. Ia e leise me o iai. O le ala alo atu le whanau. Ia e whai se siva. Se i tau sui ai lau silsila. Ia o alo le tau maftanga. Whamole kākou kiu lea. Alai whai kua i oi le piko le awar solia kākou malo, malo whaloalo, mao i. O lea la whai ai le kākou whamoe penga iai. Kākou vaenga lea whamole whaalai whai kua i oi kākou whamoe. Malo lava le o le sai malo le whaatoatoa. Ia, se i tau whamaui e tu lava le tātou leina lea. Ma le nganga i tumu le whaaloalo. E le foi se au ngai, fai ai le whawhiawhianga. Ia e le o alo mai moa ma sanga i mai le mamalo le valaulia. Mai se fōre tātou au malanga. Ia se i mori mauina lo tau tinga. Na ona tau whamaui atu lava o le tātou leina lea. Ia ona whamole mole leo le si vaenga. Whamole mole pe mawhai ono tau wala e le pito i tua. Whamole mole tātou uma lava ia. Ala ea ngai le pito i tua lea e wha. Tātā mo le tātou tau mawhitanga. Whamole mole. Tātou ushers, whamole mole foi, mai se o tātou uma, whesoso ani ane i le tātou whamoe moe, le toa tele o le tātou utunu, e ai mawhai ona tala awane, whaavanoa e le pito i tua. Se i tau whaalao lao, ma whaavangavanga tūlanga le pito i luma. E ai whatau nuu ai o tātou whamoe moe. Male nganga i tumu le whaalalo, ma lo lava whaavitai le ngā lulu e whaatasi, lo lava le tātou taimi, e ai whaavitai le anga le lei, whaavitai foi le fisoso ni mai le tātou porokalame. Le tātou ngaluenga i whaifatasi. Mole no kākou kungu i o kou alo lofa mai kākou porokalame. Ala i foi kua i ope a whali whaila le piki sau me kau mafa. Au le solia mai ka whakawha o kākou malo. Ia mai se mea o la whai e kākou whawhiawhianga. Mole. Alo lava whaavitai. Ia, mai se foi tātou o le wangatu le tau mawhitanga. He o tātou o Samoa i nā le tau whaama le utanga. A e alatu tasi mai lau pleiti na i toe fio mai la ia le ilano. Ia se i o atu isi. Ia le fo vai atu ai sau ma le amonga ma le whawhawha. A o le nei e le i umatu. Se whamore mo le o tātou. E fiu o le tau mawhitanga. E tapo lai tātou pe triple. A e le i o le taimi e runu uai. O le taimi o le tai tasi. O le pākasi le kau kia ruai mo le taimi le nei. Whamole mole lava, e ai toa tele, whamole mole se i whaonga atu le pito i tua. Ona se i tau whaalao lao lava luma i. Ona amata leo le whawhiwhianga, leo walo mai le tau whai, le vai malae po le tau whai le swafa. E ai mai se foi se o tātou i tu malo, mo le tātou whioanga au le lei whangawhau. E umalo whangawhau, e whaasanga i lalo le mako, ma e sa ruatuanga i whanlima. E a, waftai, o le pito nu leo whangawhau. E mauti noa o le pito nu lea na lai o na tūlai mai ale. Le a fionga le whaipule i afpule ai. E fitu se fulu ma le ono tangata o le matou nu. E fitu lima na pālota i afpule ai. Ai tasi whawhine le pālota i le se fine o le matou nu. Le la sa auni atu le matou siva. Ia, a ready lole. Whaili, ia sau tātou. Aftai. Ia malo lava whaavitai. Tātou whaili, ready no tātou. Alu li tātou whawhiwhianga mua i nei vaenga le whiawhi. Ia pati mai tātou tu whatasi o tō au se i pati patia.
Malola whawhtai le sasa, whaatamali, ia le tātou au whawhiawhia, mai le whionga au le lei o whangwhau, le motele i salawhai, vai ane le whio mai o le whionga i le aloli, ia o sa whiawhinga la mwhoi, ia maula au ale whio mai o lau whionga i le whaipule, lau whionga whipule ai, ia o tamba foi o le malai o le maa, o tamba o le mata, o tamba foi o le mako. I le nei vaenga o le awhiawhi, alo le sau noa. O leisi e tātou siwa Samoa, ia o le mawhutanga, le whamaite i mele lei, tui nātu le manoa i lau, tau whale lunga, a wāre pai o la ingo mawaenga. Ia, whafta ia tūle, sunga le te tai mo le awanoa. Ia o lo e pape le taringa o le sua le pai a le whainga malanga. Ia o leu pulei tūlangi lea. O lea au le koe kolo ngau muloa, peu ki kai are ka whai koa. Ea ngai whain bakau pa ia, apo ngaka Samoa. Mai ai re kai whenurangua i ore kui mangu ase ia pa ia le vai o luoloko sa lau kofu ai leo ngā whangua. Kau pale malaya sa kawilo ai mangua malo. O le ngai fiafi lau sunga re kai whangu. E mai se le pa ia le whainga malanga. O le vaenga lea. O le kulupu singkama i menti kulupu lava i ngai au kirangi. E ka ua o le whaama ite i mea lelei. Ngā fua mai le ngai ku le whainga malo. Ma kou kele i o le whaarapo puanga le whaasi ngei. Ma kou kele i o le vai kele a ua ma kou o mai a ma kou sa ma kou kakalo i le kua. Se lau mo ma kou e ai dar kai aur ngei. La ko le apa ai. Isi kulanga langa whainga. Whai mai a siaka ngā le lima ma kou minguke. Ar ngei aso, par wha moe. Ia, la ngai whainga o sumai. O leu pere kulangi le wha mai sa moe. Mai se yo ka kou si pola wa lele. Wa whalao le masinga sa popola loa. Aisia, ane leu ko ai kaungu le sunga le kai whongo. Ai mai se le paia le whainga malanga. Pa ia la vaia mapamanu le whainga malo. Nga whapele o se ma kou kala. E le wha makwa ulos wha mkalanga kawa. Lau sunga le laure le maria koa. O le vaenga ngei, e ka ua o le wha maike i mea le lei. Nga whapele a. O ka ngaka ngei mai le ekalesia Yesu Kristo lau paia waso ngakai. Pa wale le kala le mongi raro le whanga ere ngei. Ali. Lau sungar kai whongo. Ia le kofale a lau whionga le sungar kai whongo. Lau whakarenga siaka. Whainga whai. O le whionga la auria. Whainga inga lua me whare konu. Kai le pule whaaloalo. Kai le mangaku le au malanga ma le whionga le jai whono. Ia e mori aku le afe kala. Tai le whaatupu. Tai le whaatamali. Ia whaamakai so mako mangaku. Ma whapelea. Pa ia le whainga malanga. Vaenga whaapu whai. Ale whaakua koe le kosa mo wakasi. Ia le ko whaalea le pa ia le. Vaenga whaapu whai. Avkai. Tai le. Manatu le au malanga. Ia pe ili pe lau whanamau whaamaruruak. Pawawa koko akuafa. Ia lau mau kau. O inga ia. Ia walu maa whale le moanga. E kua whale le papa.
le sunga kai fongo le kalenga ya awala o le fianga ya fuia mai se sui kai fongo le sunga ya la wanai ya o kai fongo isa mai kwa il melai masinga lupe atpea la wangai ya suma le melai ya ka ko su fongo fekalai Samoa ya fa pelea o le mehalo fa le ale fa ma ike mele lei il pa ya le fainga malo ai mai se va fa fai e a fekala o ye fa a fekala Vavdai, pati mai tātou le awhia. Pati mai whaktai le whatupu. Ia o la foi sikana le lunga. Pos fam kalanga a fua le la aupo le lofi mai sasinga. O le wo kua kui, o ka ko mu e ko ken o ifo o ko vai kai fongo. A o so ko ia I fa ngo fie. Ngo fa pele. A foi malanga kua per fue ko foi fa nga malanga sa mo la uli a bese fa nga malanga. Fa la le kua le ala. O nga ia fer ma kui mal mangao. Mane mai fa lave au sa ngale bulu ko soifua ya wan fa nga malo de fianga le kai pale mia ya mai se ngo fa mingska ya mai se foi o ko ainga o for kua wa whatever ko fia vai ngi wa for kua pe la no de ngi fiafi ya ngi fiafi la foi se kam fainga sunga kai fonga mai se sunga kai fonga mar ngi ma fanga ko la kiki ya fi ngalo maria ko fa maria Tai o manga vai mai dai a pe sa ilinga ko mangu ya fona sa gupu agua fa le kongwa pare ko ngwa fa pele so ba ko kala ya manguya ke fe pa ro fe na renga ba sere sa mo bo ko poko ala fa I ul sivan fa mai ke ine limo se la kala a mo war sivan ya aru sa o fa pule ya ga mai fa ka wa to kali ba ko fa ko abe sa mo bala fa la fa fa ko wa mo Alo Vavdai, pati mai tātou, pati mai. E a Vavdai lau tō whale lunga. Pai ka tāre pai o la ingo mā vaenga, mar whare sa taua. E a tā foi le fio ainga lua, mar maru whare tolu. Vavdai lau tū le toi te pai le atata I lupe whalele. Alo mai e lau sa sanga, malanga ngai tūmur whalo alo sawia. Paman mole kako falolonga lea por si sambole ko la waku. O tau mamele. Kama makengo le mau. A umal si sambole. Umal si sambole a tau mamele. O nga so mai le le si sambole ko fa le vai malaya sia ka so galo. O nga so mai le ka ko siva o ka ko fa fianga. O le malu mesina. Ya. Tau mamele. Malolo sai ia o paulioli mani tātou si Samoa lea. Tātou toi whapana tuatu pai o le tātou walaulia. Ia whao mai lolo si Samoa. Wa te tau foi o na whala talata mai lumaneile.
le tau saanga ina ia tu na tu le vanoa ia la fo o tatou ngalu e fatasi na no uto e volusia o le fau fa leo mai le tatou wa catering fa mole le pai ai o Samoa e ele tali tonunga e le ese tatou tala e fai tu e tu langa o tau mafa a le nai na le tau fa le utanga o le ua mori mau mai ua lulu usi e tatou wa mio ua fai tatou takeaways a o le nei e fa epa le pai la silasi o le tatou valaulia e au manatu fo e fa marusina tu lunga nei fa mole piki lau tau mafa ona e to e tala au mai lea ai fa amuli le ave ka vale ma le tanga pepa se ia mai an tatou fa moe na ona to e fa manatu atu ona o poloka i tele le tatou leina ai ai foi nai tu asina sina o tau na mai le fa siringa malosi male nganga i tumu le fa lalo e ale tatou o fa fia ya baftai mo la no o facing ko mai ka pa o siva lea a misi la mo ya e ku sili me ko mo so wa mo la wa kula mo le lenga le vai malai sia ka so walo asia tanu o sala ea le to fa ri sofa asia tanu o sala ea o le to o vano le nei aftai fogor po wa ko la le ko kai ku au pe ko ia le pui aka pa ia o le asa se vie fa lo ki la au ai ala lo kula ia mo ku le pa o lo le ka kongo ia sa o le siva gai o le siva ka wala sei kuloa le swafa lau le mariko sa kwam sa mariko sa sesi ai ka wala le swafa siaka o lo se e ngo foi le malai farkoi o le malai ai kele ai u pele li wa kofi ai ku balo sa pakea le ai se e ai ko falo ai malai siaka le ua o le ala le kulai sei failo ia le ko falo ai malaya siaka alie ko falo ai malaya siaka o fele mesa i kupe le fast e muri ai ala wai ga falkoi o lo sua o lo go o lo kafi le leila le e muri ala be le fast ai lau kafi lau kafi le pipi ia le lau kafi le leila ga ala kafi strike the point tasi lau mesa ya go bakula sa ku pai ke uma ya alo mai ba siva ole la bakal siva ile fe kon se lau kala mal falol ya mai balas alo va tai lau fionga tapau lau fionga lau tafi tu sa foi mar fa mo poina ia le tatou siva Samoa le na oi ole ainga i fortoi ia mar tatou no sa tu pai te ole ainga fio mai lo am tala mai au sau le tatou bese Amaya va vivia galeona so mai le malu mesina. Ia pa ia, ai que sa mo le oi. Pau mo la taua. Vaya. Ule ono isala pai. Tulai mai vale maoni mana tua lea nganga ua malu e pitora ua fai poton o le fuini i le lapa i sala fai ala maya tau pi mau o lo vale nei ave au le apa mai oi le alofa o le apa popo ai lo lau mua ia nai ona fua vai maso tama e lua tu le mano e ai saule se sala seria nelo tu si lo mire no ala un posto e so ai samo saula ia ciao ile tu la e mingai ku apun ka ko man mesina
Marmesina leo sawi. Security. Awal itu mereka kompetisi babe. Ya. Umma kwa ia kau makakala night club. Ya. Harus pasal kau kawan tikun kau. Ai lo via wosi ngala fa ele ngoto le la. Balolo sai tato maru mesina lo maya. Tato fa fianga leo la soma yai. Maya tato maru mesina sa zanga fa Samoa mai le pulitiwa George nei and tupua tuala ponesi from Salepanga soma yai tua ba maya tato maru mesina. Tuina se au siva ati maita ela uma le tatu mea sina leo le malu ia ele filongia lani malu ai na oe na tataina ele afionga ele ia sua sulu ape ala iva ape telo ia whamanuia lava le atua le whainga malo le fast party ia manuia Pati mai tatou mo le malu mesina, pati moi vai ele via. Pati mai tatou e ser tau le alo fa ia lo fa fefea nga aru ka lengi lunga pe tau le lango. Malo lava ia soia. Sau sila kamay kay Samoa siya ka sasa. Ilong la sa na ko. Ya lava lava teu para Samoa. Jesus le siapo e mael e manaya. Ya la pelina talamba. Wa malia o sauia o ai te mabubu lea ia fa fia bel tatou maru mesina le va ngol fefi vai Yoi. Usi le leila usi sila malam mai mo isa saanga. Siva fa sa mo ala TikTok fo le fa ilungan Facebook. Yo so ile ang sala. Sa saanga fa siva sa mo. Huya. No por verme voy fue y a la vuelta ya
koia o e na umaso ama ua maumari e ase tai tawhia te patasi o whorina mama lue le whakaurina e tasa e una e arotoe e alofa ma te momoe e alofa ma te momoe e ulu la au le painona le whaingata o le alofa ua nau se vai o na ua o inumia le nei mafuta mai ai motusia e whaau mai o lo fia fia le whainga o le salelei le alofa wa whaumane le alofa wa whaumane Lauami o e whawhiawhia loto e maua i taile loto mamama te e na patasi mai ai o te pataka Mauku maru i umanana Lauami o e amamalu e o se lupe ua olotu tofa o anofana tofa o anofana tofa o anofana Malo le whawhiawhia pati piti mai tātou. Mai ale si tātou ai tema. Ia, manato le tātou whasifo lea. Leo le anga tuai le maru besina le ni whakara whiawhi. Ia, so ia.
lo mafana o le maru mesina le nei vanga o le fia fifa tele ia I le tau whaurulunga me se foi ia o le fionga ia una le mamae ia ma le tu fatisi o le tātou whawhiwhianga lea o le isi tātou siwa Samoa leo le aso so mai ai o le fionga ia pole tiu atoa tinei ma le fionga ia tupua tuala ponesi ma le fionga o sale panga e tau lancho ia I fionga le te fono le sunga le laule le mali atoa po le fionga ia tupua le fionga pole tiu atoa po la te vau fosi smith te tala le tātou siwa Samoa le tasi le afe tala fio mai ama tala mai o ao le tau vano lei ia ai ai se fia su mai faisa le saunoanga ua te tau ona umatu le fasile silanga ua tu I le tangata ale ai o le asau le tātou musika pe sei va mole mo po ia le tātou siva le na laua tuana nei le fionga ia pole tiu atoa tasi lua jolu o le ase le tātou va ia la foatu lau suga Ia malo se vavae foi. O lea e mani mai le ko fa ia vaao. Ma ko mai kaua. Ia le anga lava le me mangai o le fio mai a lo ia ngai kangaka o tio wai ngai ngai. E manga kuai ngai fai ngai malanga. Lawa fio ngai kai fongo ma le pai o le fai ngai malanga. O le fio mai le fio ngai ia sau kakia. O le alo ali o langa aunga whapai ia whipule ai. Ma le pai o sa le aula maali e lua ma le whakufunganga. O le suaringa ia le kouwhai ngā malanga. E kawala ia oe vao au. E afe ka la. Kai lau sua. E uwi kai le koe upa ke riso e lungo o le sa kaulo ia ka kou whea fangi. Kai. Lua. La auli le maali e koa. Pao au, ngā ua e sao I whai ngā upu. E mā kou ke le fia o I sa whaka whamole mole la uli man whai ngā malanga. Ia whaku mawinga pēa sa le aula masala mumu. Mā kou ke le fia pāloka mai sa whaka. Ai aingi o alofa, ko e fōi singa I fuku. O le a maka le siva a bao au. I le afe ka la. Ia, fia mai makala mai au. Ka wale sa le wei ka ko serengi. Paftai. Aftai lo sua ia se wia le tātou siwa Samoa lea ma ngā whaararo pātai se wia le tātou I tūmaro le fio li e lua mau kuma tāpe ki tā Paisa se le aula ma no whātua Oe le pule Benauia I mai o tutino mai vavai Siaro ole au mai moa Fesilita mapoa I leilua Le pensei se vai a leilea Mati mapoa ole au mai moa Benua pensei se leilua Lea catorulea Pia pia la casa ora Asibila maropa amasa Pia pia la pasa Teo no le ai se fai tio mai Ipalie Ipalie changi fa so atutua pa Ai se tau tai wana lo le fe ai buao Ipalie, Itangifa, so atutupa. Ai se tau tai wana loa le bua o Ipalie, Itangifa, so atutupa. Ai se tau tai wana loa le bua. Hey, ho! Ia whaptai tele lau suga e mai se foi o le whaapapoina. Ia o le siwa Samoa e tau latu le fionga I le te whono. Ia mai se foi o le whautanga ia sa le aula. Malana whātou whunganga le vaenga o le afiafi. O le si tātou siwa Samoa. Whaamole mole.
O leo le anu atu le tātou lisi a whapeo leo ua ready le siwa Samoa e tau la atu le sunga lau le mali e toa mai le whionga o sale panga e lau whionga tupua po le whionga e pure tiwa toa vai ona whaafso tei mai a le ai o le tātou siwa Samoa e so ai o le whionga ia tupai levi makif o makif e a mai le whionga o sasina e o sa taua no foali vale takaloa le fanga ori sa fune ala mongoto a polima solo me singa bonga oko kaingi fianga e ava peo lewa fa fokai o le tou ava no le nei fio mai matala mai a o le tou siva Samoa a mai a siva Samoa le ona so mai le tua o le siva Samoa le fionga ta maswa for fionga le malu a mene e mai se foi le pai o le fionga i le fanga o tou le tua o le siva Samoa le le so mai ai ma le nganga fa lalo ia le mai tau atu a fio mai tupai ia ma le la tou siva Samoa ia ina ona fa mana tua no le tatou taimi o lea e umia e vai mare maloto i titi lua se furu siva Samoa a lea an tau wala atu pe tau le inisi fa mole na ona toi fangu atu fa alata mai ona o lea ua vatu le tatou vai vaa e le tūlanga vave fa tai ia faftai mo le manoa asiata ia o le siva Samoa nei tau wala atu i le fionga a le lauli e mali e toa ia pe foi ona tau silafia ia wa e tau lau o afio wa ilo e o sasina ia ui lea lauli ia afio maia malou masiofo ia o le atato siva te tala i le afe tala malola me pati pati mai tatou ia sumai alo sunga le lauli le mali toa o lau sa sanga fa tamari le tau lantu le fionga ia tupai ma le lantu foi a inga me so le fionga o sasina ia sumia eu moro kasi van pese vave ma ve eu fali ai lo ta tai ma lo la fi le va ngala fi le si ta jo si Samoa le o le so ma ya yo le fionga ya le malu amene ya pese foi le tu ma lo le fanga ya le fatu o lo to wa no le nei ya la fionga ta ma swafa fe ta le malu mo le mamea mo lo fale di to ese fio ma ya on sai ka ko fi poaka e kula a ko a poeka ko aka pe umar ka ko fa mo le ka kul ka mo ka ko fa mo lo fa lo pa ka ya ku le fongol ka ko po lo ko fa vai mulai
Asiaka ngā whanwha iai ku mua. Paua le leo sa kuala. Pa malu lea kungu, mat pa ia maulunga lea kungu. O ngā ua amaka ngā whilungia. Le awa malos. Ai paua le nganga. E whaukua inga ai loko pa ia ma loko mo malu. Ia ewa whakamari. Ewa whakausala. Ia sao mauri no kako po. Au wale fio mai o le feo ngar kai fongo. Ia mare malu le whainga malanga mai Samoa. Au age ia se pea walanga. O le leo sa kuala. E whaukua inga ai pa ia o Samoa. E le kau au ia. Ai ngā ngau wha mangaku ak. Au wae whilongia loi le awa malos. Ia o ngā iai leo lape o le po. Lei kumalo le whanga ma wharese la. O wale fio sa kuala markama sa kuala. Te kau langi. Kusa wailu mo le nganga e olo mo longa i ku. Ai wha pe foi le mamalu te whale anga. Ma ko maunga. O le mea mo mua ki fia whai lo aku. Iau kako kapua ia leu sunga fongo o le kako sui whai pule. Le fionga le koko. Le fionga i le kula o sa kuala. Le ko whaia ma singa lupe. O lau ai lunga nge o le ea le kaimini ngei. Iau ko whangongo mungu. Ia maua si finga ngalo le kako sui whai pule. Iau wale whalanga maya. O lo a fio aku ai pa iyo le malo le fionga le ngo. Le ngoa makua ia ale. Ia whai pe foi le sui whai pule ma ia le paka. Ia ngā ko mangaku wā kaulangi masak wala. Ko whea amakai se whamkalanga. Ia lawa whionga i laulian maria koa mat pa ia ole. Nkawha ka alofa ngei. E se ale wa airungo ki vima ka whasalau. E se le kingo. E se le pai kingo. Man wa ayaku. Man sisil mai. O le akai le sua le whionga le kai fongo. Man pa ia le whanga malanga. E kawala aku le lako whai pule lo whai malanga i ka ngaka. E afe ka la. Hei, e roi fia al pak. Kakau. Aole whai ar siwa Samoa. Al pa ia i le kumalo. Ia nge kei wale koe maua sa mako wa ngoa. Ai whai ai le leo le maru. Le maru mo le mamea. E whai mawhonga anga le kumalo sa kuala me kaurangi. La ulian maria koa. Ia whai malua ko whaiwa. A whai ko kofi o ko le kua. O le ngā whoi le kāpua inga. A Samoa i New Zealand ngei. O le iwa si fulu ma le iwa. Pasenge o Samoa lo o lalam papa au. I au ke langi ngei. E fast uma. Fast. Ia o ngofa pea kulea. Lo nganga ma whaloalo. Upa ia lo kako kumalo sa kuala ma kaurangi. Kusa wailu ma nganga e olo ma. O le whare anga. Ma whai kako siu Samoa. E le ama kai se kupe. Ai whai lo loko marie. O lo loko fia. E ke fōwai de kala. E ala fia ai se whai ngā mea lofa le kako. Ar kako kumalo. Ia uan pa ia lo whai ngā malanga. Ia mal whaloalo. Ia pesa le kumalo. Ua lo longo le fua mal pao. Ia fio mai ala ua fio ma kai fongo. Ia. So se le whanga. Ia. Vai. Abjai le wha jamali. E alo mai le pai o le tumalo le whanga. Pare se la. E o le tātou si Samoa le nei.
Mali, bayo le tu malo le faka fale sila, aiga sa juala, laiga na basa sa ile langi, ia me se vola aiga tu langi maswafa, ia vaiane to tu sa velo me sa le li, e tu ai le fau to tanga I maunga manu o sala, fa vite tele, fa tai le fa tupu, fa tai le lo fa sa. Kasi la mea sao. O le isi tātou Siva Samoa, ia o le sunga I le tasi o tātou golden sponsors o le tātou whamoe moe, e o le tamali fo I Samoa o ilonga lana tautua I pisinisi, sunga ia tangaloa fia manase, ia ma le tau maenga, le LJ Huka, le nei maenga o le fia o le tau o vanoa le nei a maia, ona se so mai leo le Siva Samoa, a le sunga ia tau melei, ia mai se foi, ia o tamo mateine o le mau mai vai moso, ia po whaleata mua, le sunga tangaloa. Paftai mo leo no. Ale I whaia lau Siva Samoa, ia mumona o walawatu ma le whaaloa tele lava I le awhionga I le taite whono, ia pe mwhai lava na sumai, si tau ina atu lau mea alofa, ia le ua sauni ai, ia le tatou company, LJ Hooker, now Realty. Yeah. I like to tuina lo mea lofa. Le sunga ia pala ofenga foi la uri mali toa. Ia e mumona u tau sangatu e te tala mai lau la wati ngai na wea. Ia ole a faile wati a le te whono ma mea lofa ia te au. Ole a o fa I will frame it. I will hang it on in my house as a remembrance of this moment. But for now, I'm going to hand you your new gifts, your new watch, and I will ask Tulangi to explain what this means. Ia whaftaila wa mole wanoa tanga loa, ia le matai watches, o se tō whāpo se mitia ngai tama maalo whanau o Samoa, lo alala I Sydney, Australia. Ia o te loa, e tā ua tele no matai I tono se Kalesia, o tono se Ainga, e mai se foi taita ino le tātou atunu, la uli o le mali atoa, lau sunga, o le mea alofa lei po se la eilia, ia e te whaima se mafuta tātou mafutanga nei, le teimi na tātou o mai e whātasi, ia apea mai se tātou pati nei, ka whiawhi. Ia, whawhtei tele, e mo le wati, o lewa moa, lewa mai maau, whawhtei tele lau sunga. I will treasure this with all my heart. And I will always, I will frame it. Yeah, whawhtei lau, yeah. Ia, o le a matal mato siva, I le awhe tā la Australia, ia o te walawatu, I sale aula, ai sa malai ulu patamea, sa maunga, sale aula, sa whai, sa tolipai, whangamalo, a vao, ia, o tau malo, I le tatou, I tu malo lea, sumai, tatou siva lea, le amataina le awhe tā la Australia. Alo whaftai, ia, whaftai lau sunga, le pule o le tātou LJ Huka, ia mai se fōne alo whasai, le ne aso sauia le tātou Siva Samoa, ia pai a fōna ika sa tuala, wa le whio le saoli, tuala mai se o le sao pitalai, a sala, ia mai ane le matua pitalai, a te waka pa mai wale,
Maru ya san muliama. Yo mai o tato si ba Samoa le. Ba je boy e pio sam sta. Ono tu. Ya ba frei ba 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 tau. Sponsor de yaso belum siva Samoa. Ya, lesi tanto si Samoa. Sungai ya tali belei. Ya, na fautanga ya pau. Pau lo wanoa. After lo sunga le MC mo le wanoa. Yo ta tono la le to tayar ta fai to pe o te to ya tawa sa ina le vai nei mulu o manu au sala. Pe o te to so ina lo to na to ma sanga le fale ati nganga. Fale ata ma ngafa. Au le ala lo tu la ile nei I tu la le fifi oe fia fai voi se mato sao ono se mato fai pule e tono le fas ia le to fale ngam tua ia manu leua tali tau to vale ia le mafu anga na wa mai te ine mata mo le mau ia se fai se mato sao ia wane ia fifi mal fa moi ia so se vai moso ai so se fale ata I o mai tātou siva vatas. Ia, wa matal mātou siva. Ile lima sa lauta la. Palo whaptai pati pai tātou, pati pai. Ia, o suri lama mawhioi. Ai ngata, ia le whio le tamba le whale, me se voi le lātou lua une, ma manu le leua, manu le whale anga fulu. Ia, o le kou sāsanga le tau lātou le lātou whaipule. Wale ata numero tasi soia. Sa fa tamali ia pa io le fio taban fale me se foio fale ko fulu ia o le se tanto si fa Samoa le so mai ia o le hionga ya tunu mo foro peni ia o yo foio le failo tusi o le tanto wa fa supporter si ne au kilani ia ta wala tu fo ile fa mo le fiafi e o le tau fa no le ne ya mai ia le hionga ya tunu mo fono e o le so mai le tua o le sa sanga fa Samoa le sunga le fa fenga ia Reverend for mai la faiali malanga tumur fa lalu ia va kai mo ba ko vangoa se vala au mua ko ai sa ko fongo tina umala yo le kule magu le la kakala lau ako lang ke o sa le pese le I kala lau ako sa hawi ia pa ia mama malu ngai kula fiafi
Le ale ko o ia se leo wa pa ia o popo o mamalu fo i wo o le ua e fala o fienka. Au nge yaso por nge kula fiafi. Ia wo kula ia kula ngai fai ka. O le makua ia sa kumfongo le fai lau kusi ngei. Il va hena fa ku fai ngei New Zealand. A fia mai lau fia le makua. Ia mo le sila fia. Ia pa ia la vale o kawa ma fe maka o se yuli ma pu ma kamaleuso. Fale a furungongo ma upur falcon. E kasi ala inga malosi e kasi asa mo. Ali. Mangkua ma fuanga ngai ngola inga malosi. Langa ga ako ia kupu sa mo. Le mangu asa nga lala se ia maua le vai kamaswari. Vai kamaswari se ia maua ku ia anga kamalangi. Ku ia anga kamalangi se ia maua sal masigar kupu ko vai fa. Ia le ala nga. Le ala afio mai le fio ngana makua. Afio mai ari kumfango. Ku wa kupe ngai ngai afio mai. La makar siva aku mafango. Le fio ngana makua ile Afrika la. Alo Faftai. Ia fio mai le pai ole. Fio nga. Dale fio le malosi. Ia malau fa utanga fale afrongo. Malu le fale tolu. Ia le kio voi fai ngo ko le malosi. Ia ngole wa kakala le sipurua. Osa patalo tu malo. Ele to ilalo. Fio vaya le fio le tato tu malo. E tu mal sei o leo. Ele ayo sempili. Ele dei la lolami. E to ilalo ilo malo sili sili. Iona iona fua. Ai maso tanga. Ai maso tanga. What to live no. What to live no. I sound to sala. I sound to sala. Say I don't to silo no milengo. I love maso yo. I sound la ia. Jao ila to love. Hey, hey, oh. Faftai jele, faftai il pai ole malosi. Ole sia tanto si Samoa le la so mai fio sunga fa fenga. Wherein for mai la faiali. A mai le tanto si Samoa le so mai le si Samoa taulanjo ile. Fio ngai le ministana ngolango ia le sa ftalai matua ia langa ia tia tu au mai palauli. Fa solo mai le tanto fa solo ngale pa mai sunga ile fa fenga. O te whaafitai le avanoa. Ia whai e silingia le. Le tangata le tautala. Ia o te saul me ngoto le lai whale alupo. A ua whai le uleo ma. Whonga tau morimolio. To ina malo lo man malo ia e serama. Whal tu ia peka. Ia. Le li o ko via au mua male. Le tama malo lo. Ia e mai se foi. O Reverend Talavou Mavawafi, Reverend Tavaem Susana, o te wapele o whamtalanga. O lota i vau la uli vangel whainga malanga. Sa ma whainga malanga mai Samoa. Whaafitaiti lea tua mo le avanoa. A whai e fsilingia po whe whatino ai nei siva. Tilo ai malai tele ma pai tutu te tono sa sina. Ai mai se whangai. Ia fesilingia fo ia sau mo fale alupo mo le tiu. Ia o te wala watu. Susu mai o le awhai e la e sa saa. Ai tas tato pesen whaili. Ai loa fo le mea fo lenga. Lenga mataina tata tau. Ia whasaura le pesen na isi whaile fe te wala alupo. Ia alo maia. Ia manuia le whainga malanga. E iai alo whaanga mo le whainga malanga le. Le fast. Alo lofo i le atua, alo lofo i le atunu. A whai e le taunu, o te pensione loa, o walwatu lo te sau pai a ingan na. Ia, awa ia, tu mauta to whainga malo, wha avail siva, i le awhe tā la, tu mai male account, e a watu wale sponsor mo o tau te miuma, man whaloalo, wha aili. Hiu, hiu. Le mafua da le
loa la au mai ai o le ato au masia la pense tutu mau bye bye e te tau ma pile ai le tau tare la tai tale you know what to say sia la pense Domuina tayo pale alupo na mayalo ole paisu atele Toto puaile ao papile Baua sui aisi ala pese Mai mai e te tao tane aile Tao papile Hey! Ho! Balo lava le fifia, balo le sasa, fa'atai le siva fa'atamali. Fa'atai le fa'atupu le nei fiafi. Le se tātou si Samoa le so mai ai. Mena no fa'atu e te va vea le aso. Na la va veo le waina man fa'ai mai sau lu mai. Balo lava, balo le fa'atoto. O le se tātou si Samoa ia e taulatu le fionga i le minister lango ia lau fa'utautanga le matua langaia ia i tuau ia i le nei vaenga o le afiafi ia tunatu le tofa toruano Ia e mga kuele koe kaulau ngā ingat pa ia mo le fiafi. Ngā ko lea ua ka oko le au pea uma la lafo foi o le usabili sa nganga mpekalai ngā le afiafi. O tonu lea le toi taulau ngā ina le afiafi le nei. Ai o le ala o le tulai e wala waku mar whaaloalo so se palau liao i kukongo le malu nei. Ia o lea o le awhai tātou siba. E kauala i le sunga i le mingska langolango. O le kasi ngai mingska koa le iai kongo le o le palemengi. Kama o saf kalai le anga whenka e ui ai pule umai salafai. E langa e paua leo le pule mkau kia le iai. O ke langonga. O nau topsi la pia le sa i dinga o le pule palau. Leo tawa veina le tofa ia langa ia. Le faa ili. Ka mai pese le langa o le wa faa i umai i nei au kilani le malanga ta milo le fast. E ona toi fo i le i whanua. Ka mai la le maa vai ngā tāvita. O le pese le ngā e whai ele siwa palau. Ai sa uman sa uno atu le mātou tofi on tā mai lea. O a vai le tātou siwa i le sepulu afe tā la. Sepulu afe tā la siwa palau. E le koe kausufia le ala sea e o le kuka whaikoa. Pe koe kau whaao leo le inga koe ngol malama se ia lafo le kaulau mea. O ngā luenga mamanga ia o le lofa kungo o le silsile se. E salu i ai le soifua. Ma leo la. I ngā ua fuli le vao mangu whao le vao mala. Ua saa ai mao malie a ewa i langkau. Whaafikai o ngā se awango le lei. Ua kou aloa ia mamanga ia i le a fio mai o le kai fongo. Ai mai se po i o māku kangaka. I alanga leo ua whikalai am ka wha. Mangaku la wha pupu le leo o ngā ua wawer ka kou kaimi. Ai anga le lei le kua. Pa ia lau whai ngā ruenga le kua, lau kau kua ngā wha la au sau kia o kau soanga. Anga le leile kua, ia, a fio mai a palauri, e alu aku ai palauri wha ala. Se ia pa ia oi fuarunga mfualala. Palauri wha ma palauri. Sakpaikea, o le whai pule arni o sakpaikea, o mai uma kākou siva. Alo whangia le wha moe o le kuku wha fua mangusinga i le ala. O le kai fongo. Mangu i ala fia. Pati mai tātou. Ia, hawa fōsia mātou whai pule o le laulua wa siriena. Lau whautautanga langaia. Ia, sauia le tātou bese. Whiwhia mai le tātou i tū malo.
E o ai mau paolo ma fai a ngā uma palau ni api vio mai. Matia i tu au, viva o vai tu tu. Asumo i ene malo le tua na malo i ene awe pese ya. Va apetai va vio mai le kalesia va ale tu si vai awe pese ya. Va apetai va vio mai le kalesia va ale tu si vai. Malo whaftai lau ko wharanga ia. Whai pule le kumalo. Ia mako ki le kauselu aku langa e whainka o le pule. Leo la so ai mar kako whamoe mole kako siu Samoa. Aua kau ke o mai e koe kau mwhai e kau fosi e whaapiko i lumo kau siwa. O le ke leer kako ulisi le iai. O le la a whale walu. O se furu whako a kapungi e kako whamoe moe. A kako whai marie. O le mako ke fuafuaku mal mawhaalwalo. O le naufkalainga sewa muli. Tif Samoa kalainga ia sewa muli. A umale tif Samoa sewa muli. So mai mal sifa Samoa au vele. A whaafonga mai lau ingoa. Ia siri lau whalakalaka mai kuaku i e vawe i foi. A uma sifa lea au vele lau vi. So mai ai mal sifa Samoa puletiu a koa kiai. Walau whaalwal. Ia lau kua whaa. Pala iwa mal whankau. Ia ngor kako kaimi. Awanga kurir kako kaimi. Ole sival ngai ole a fai. Ole sival nga maunga ngumela lua. Ole sival nga maunga ngumela lua. A maka kwai fungua kangu maka ku mukekele. Ke ngange fo si linga ma fale fa moi. Ne ngaka fo eleo malae ya vao. Mamalo amaka o mau kaya fio ai nga subscribe mo lako mapu. Ya ai pora pui nga fo kwai nga fale iwa ma ngor makau. Ya male fa malo. Mai se fo ele fio le la kai o mau ngoa ma ngor sa korpai. O kako ku malonga. Me la le pala o kwai malanga fa lolo ai ai nga mau ngumele lua. Oi kongo ngai madu. Ia o kako saolea. O saolea le vaenga whau whai. Le alu anu mamau. Ia wā le vaenga whau whai o whaku kua le kua sa mau kasi. Mela lea ngai kuaso. O ke wala aua kumalanganga whaalo alo. Ila ua fionga i nga ngoa. O le wharkua o le. O le kai o le. Vaenga whau whai o le. Fas. Ia fio mai. O leo le a whai siva al kako i kumalo. Le foi ke mangakua vaya i o lea larka mai pakini. Mela lea. O siva ngai al kako i kumalo nga ngaifu. O nga ngai mau angu mele lua. Lea o le a whai. Ia o siva fori ngai leise kupe a makai. Ia o upu ai masa ngai ngai. Ia makai leise mea. Ia whai ua ia kui fiki male. Manonga ma au daso ngai. Mela lea ia no mai. De la carpes. Tuya. Kan dai lo vio. Ma buku ma kanga ya kilang ai. Ma se umuli.
Kai lo talanga sa umuri, kada iwan ang tao ko, kai sa usawa. Ya, lala kapsin sama la sawai yang kelinga ya ogele logi, ia melefia masanga ko manikumalo. Sasaka. Aftai, mai mal malo mo levo no. Ia mga ku fo ia, o mea sa mo ele kuri ka mo e fa pea. Fai foi mo fai singa ka ko koma. Ia mga ku lea. Nga ku ole ole a ka oko pea ia le fiso ma o ngalau. Le leua mai a o ngalau vai ma ula ma. So ko ro penga le kuifiki. O ka fio e ka uso e ko iso ka va ko mo rolo ka va ko fai loa. Mga ku lea. Sa mo wa uma nga kofi lo nga fare kama lo nga fare malo. O mai a fo i nga kakala lo nga kui fau mo lo nga kui po. O nga sa kapu fo i maranga ngave o nga pa ia sa ka o mai a. O nga kapui ma vaenga makanga fai yang o mga kule ele ko kai ku mau sa makokala. Ele ko kuri ku afuluinga fo i fai o le loko. Le ngai afia fi o nga pa ia mo nga mamalu. O ai nga sfulmar fi ko sa mo lele o fala ka o kulok. La inga sa Maria ko ama la inga sa pua ia nga umalea ma ko mga ku nge fiafi ma sangi lo ko so fum so ma ko wola e maua kai ai le maua va ko fa pegei ia le wa maua wa va ngo fa kai le lau ai nge fiafi lo fiong ai le tai fono lo fiong ala sunga lauri ma le to o le langonga fa kai o le amanga ia le mea kaua, le ua ukou amanga ia le. Whaakaf ka whea ai, ma le wha mkiangiangi ai, o le pa ia le au whai ngā ruenga. O kama sāro kako ua kungu i mau. Lua, o le a ua ukou amanga ia, so mako u wha aupe o pea aku i. I whawhongei, o le langonga whaafkai lea, o le amanga ia le mea kaua. Mako mangaku ringe fiafi. Ia, se kau mawhai aku o le upu ai, le poula e, whai mai a sa ka ia ka puyonga sa ka puyonga e uri le si molangi mga kurea leo au ko sa ka inga le malo sa mo ia o avangoge ia se o mako ai uri ak e awala la mako ai ulinga ia ele sunga ia va awao ia o le faila kusfa ka ia ia nga uri va ai ka vanga ia le amanga ia ele va ga fa fa le faila kusi ia ia fa nga moku le pa we o va ao mangkua fo e lua va ka ua i sala fai va mo va va koer kala lei le nga sungu i maka ngiu fe ngai malak fai me lor ko inga ngai ainga sungu i le ala fale o le kala lei maka ngiu fe ngai malak a mai va so walu ma usale aula e sai kari ai le vai nga kuku ifo mai le langi ma fo ai vai kuku o le a ko anga la suafa o le mako ainga va o kala lei o le va alunga lua va asa kumfongo mara ala ka e ai la au vele mo le lovi o kamare mai le ka pala ya e kasia le o umanga sa ngore fai la kusi o le mafkanga fa kai o le e mo o masa kusi fo maro ngoi ku nga me nga pa ai o la kala na mako siva ya ila fe kala va o maro far ku kala mai au ako fe fa tai Kalau fa kai ya kai lang le singa blang ya sawia Vaya lo vio nga va o tano lei. Ia male va o noa. Na fuai va. E wone ngalo le va i malai. Till Samoa. Susiapo emaeu le manaya. Ia la pelina malapa wa balieo
Pia wale fil sao mar kolima. Lof kelenga ku ngalava mal malu far kodu. Yo lela so ai mar ka ko sif Samoa ya lau fionga prikiu a ko tinei. Ama e ala sif Samoa lea. So mai le ma famuinga. Ama e a famuinga. So mai ma salu. Ia malo fa lolo. Ia mai kau mai er ka fa solonga ka ko por clave. Ia lau fionga prikiu a ko. Fafkai le fongal po. Pawalel meu ki fafkai e yopu. Walu yopu e ku mai ala nga me alo foi a kako o le ongsa. Eoe. Alengei kupo. Ya ele kioa. Langa famile upu. Ela ikiki ia o le oa. Ia o le kangaka. O le siva lengei. O au ngei kaukala. O au faumuinga. Mai papa i puleia. Peretiso sami. A le siva ngai e kauala kui le fionga kai fongu. Le fionga ia la audi el mare koa. E mai a pule kiu a koa ngei ia makupua ku la po ngesi maonga kua fafingi. Ka mai tika kopesi. O sale panga uma ia I masiu papa mangile pa o le kako siva lea. Ia, mana fionga kom sula wa leo ko kasino ba singa lu sa mo la kulo saulo oi ile pa ile fas. Ia, mana fa lalo el ka kosiva ngai o vai uma. Awa na mana skala ka ko dunga ile lagi. Halo, kai, na jogo prikiu a ko. Ia, ya, primero toma le kulo maro sa ko. Voy a los viola y con sula. Vamos, buguet. Ya para los viola y migisca. Para que buguet por pase pica. Casi de ale y papi. Betala, ole malo. Zapata, aefia pata, umoala pone sawapa, asoia la vale petroiala, e aunga poita, anata mare basa di le cioccola, fama lede, ambale minoitele, saete uletaro, avelo tu maulalo. Sulo ka ku malo me farkua. Kai fa mangus mangi fia la fionga. Pominga ku fia. Au ke fafkai le pule o le as. Lau kalai nga sa le ali. Ia ma lau kalai nga siak. Lauli le mari koa. Mga kua lau loko lau sa nguanga. Anga kua mangiale fa moe. Fa pengei o e kaunga malala. A e ke fa fekai a mam. Ile kuma losi. Wakau ai lau o le fa moe. Ia ko fa pele sa ukala. Mam. O le mea lofa fa ka wa alea. Awale fa ngā malang. Awala o fio mai. Male fionga i lauli al mari koa. Awa waso uma lauli. Aile loa ya mam. Lawa fionga kai fongo. E yaile mga kuma walunga. Ele awai mai ko fa ngā malanga.
le fai pule o le ngai kumalo. Pe kai, o le aua whekaui kongo o le maukangai. O le mea alofa lea a wāra kou maafkanga, ma le whekalainga i alangaia. Ia ngā whaapela o saukala, wa uma le siva a palauri. A le lima se lau le whao popo le siva a palauri. Kusa mani ngai po, manguia le whainga malanga, manguia Samoa. Kai lau fionga whamuinga. Sua makia mwhamuinga mali mali o kia ngā ngai whalvau. Ia, lau fionga saru. Aing kawanga, ia, maua lawa mangoa. Mahalo whawhitai. Whawhitai lau fionga le whonga o le nei fiafi. Mai au pea ona motu le pā o si la fia. Na o tā pena mai ai umisa o la aunga. Ia ai taluai. Ua vela le whala mai eile nganga. E ua umi le fiafi. Mo le si la fia. La auri le mali e toa. O lau sunga po lau fionga nai. Lau fionga lupe matasila. Lau fionga salu. E te tau ana i aiso a inga. E nofo mata puai. Ma le lewa. A o alo whaiva. E uia. Ona HRPP le tu malo. E leo le anganga le nā leo. Ma i aiso a inga le nei. Mo le sila fia. E ma te suafa matai whaatasi le anae. Lupe matasila. A leo te tautua i le kālesia i New Zealand nei. I lo salu. Tau ai na whai tau ane ai. La uri le mali e tola o fionga nai. E wala awatu ma le whaaloalo. La o fionga uru sa ngongo. I e po la usunga fo i le la uri le mali e toa. Sa a wale siva. E fisoaswani le wha moe moe. Ma lo whaaloalo lava. Whawhitai mo le amanoa. Wha mole po maua le vi o whale lātai. Ina, whamole lava ma le whaaloalo. Ia, walo whawhitai. Kai. Whawhitai le sau noa. Lau whioga salu, vai ane le pei o le whawhito le tauana ma le lātou tama. Ngā rue whātula o salongo. Vai o le whofia tanga tara wau maupu ia whale lātai. Ia, sauia. Whawhitai le whamatua moe mō le nei fiafi. Ai se voi o le seu sila. E ai le tama tau ana. Le fionga ia le uatea. E a, le anga le uatea mai le mata rodopo. Moto le tuia ana i whale la tai. Malo whawhitai. Salu, vai ane foi whaasavalu ma le ainga. Whawhitai no manatu foi. Fio mai o le fionga ia leua. Vai ane le sua lauli le mali toa. Leisi tātou siwa Samoa leo la so mai ai. O le pulenga le tātou Pacific Isi. Money transfer lo fionga whai malo. Alan Stowers. A mese fo le tātou au nanga. E o le tau siwa Samoa leo so mai ai. Ama ea le tātou siwa Samoa leo. Ona so leo si Samoa ia le fautanga le matua le tu masanga so fata ia me se foi o tanto maftanga leo sauli mai ai ama ia ona vasai leo foi sei tau fafia le si vaenga leo le vanga pisa mai nei tato me vave se lua ia ona toi fa wa leo le fa fuanga tato po ia Pacific Isi la foto le toto
E au si tangata. Le ale to tai tu mau pe la sia la wot foi em sam fai ngam pa iol mo nei. Le o mai ona pai lango upol ta tu po mo wala au fo ile tua. Tu sa o se fam talanga. Ye em sam fai nga lo fiong al te fono va pe fo e. Fai nga malanga ma pa io Samoa. O te to tala tu fai ya uma. So yo le fiong ya siliniu. Sapu lo tam ya mai se foi le fiong ai te mai chai lo ia o maunga Precious Chang ya va pe foi le fiong ya nai pa napa me patu ya mina ya me le fiong ya fai malo me Pacific Easy me le fiong ya misa o se fa lo longa o le fa te mali il nei lo sunga le chai fono ya va pe foi le malo fai nga malanga e lua afe ta la. Ya, tolu si basa moa ia la atu il pesetas. Ona manu fo il tatu taimi. Ya, malfina ngalo fo il mako la limas numela limas puluono. O le si basa moa mai le, tamaita ilo ia le fionga ia maunga. Precious Chang mal tufa ia siliniu. Sapu lo tem malainga e afetala ya kuma I ka ko wipule I hello e uma fai mudi ka ko pese ya ole si basa mole nei e tawala mai ni de fionga ya nanai pa napa mina matfatua matfatua ya mina e fa pe misa malainga e tawala lo fionga te fono lo fionga nai lauli ale mali toa ya mai se voi lo fionga minista ya asi le atino wain fong e afetala alo fa jai tai le fa jabali ya ole si sa mol nei tawala mai Pacific Easy money transfer ya mai se ole pulenga ya te fono mol te fono male au malanga e afetala no fa jai pa ti bai ja ya ora ka Amerika ko pese kasi ya lu uma ya au sa foku au fale alili ya mal au lo ko fanga au nge ku ko le u pale mia ya fio mai ngei ora fa ka ko siva ya fai wail ma ko lo limas puluang pale im ka ngaloa ya mal ka ko lo ya mai fa chai mo la no o fa jai daga jawanu ya ni foi mau polo polo io la insan balas mas eu vou le fior San Fabito tai pa dopo le via io più o meno lo vio che mi pure le tacce di Figisi mas eu vou lo vio che mi dai loia e mas eu le tacce wa va pure le mono rentos a più maya Salakai ko ang yumay Pagkama ako kawaang at yumay Lions to take a shot for Pengawi ay bayo Tuti no may babay Sila lo le ang may moa Pesilita mapo ay leimoa Le pensei si sera e ganele a soa Tati mapo le au mai moa Le mua le pensei si sapele iloa Le amatonu lea O pia pia na pasa boa La malofa masani Pia pia na ua masani ai Te ono me ai se fighting. Hey, hey, oh! Alo va jai le pulenga le chancho Pacific ya bese foi le tama jai loia ya Precious ya le nei vai ngola fia fifa pe foi le chancho pulenga le mona rencho fa jai lo fionga fai malo o le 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 sita cho si Samoa tu nancho ya ele
Sunga tu sa mau fata rupena, pada tato maftaka malosi ia ale akopa le va ngor fiafi. Mātou te whamalulu atu, le pau o le malu. Si le fia lava e mamau i lunga o le maunga le mene no fwai a vele. Fai si tuai mai o le mātou sopo le nei e fiafi. I le ala leo o tau mwhai a tuai so mātou leo. Ia wā se feso soni. I le tātou whai ngā malo o i nei. I e li te tonunga. I le to e tau tala talaina pa ia ma malu o Samoa o pot. Ua o Samoa o le fale malamalama. Ua umba o na fola lo na fala. Le ai fai stasi e to e tala iai. Ua o pa ia o taoto. Ua o oa. Koe mai le ata mai e to ina mātua yaso ia. E tāua po ula. Ai sili o na tāua le whawsanga i o menei o awaluma. E tāua le tofu. Ai sili o na tāua le ngā lulua e whamaoni. Lau e fionga le tai de fono. Tasi le mea e masani o ne sāu noa mai ai. I tātou ngā lulua e mare wha maoni, ua o le aunga lea mare wha moe. Mā fu ai o no tautu lai mai. O le alo foi leo mā fu ai o na posa Samoa. Se i tutu watu o mātou tau au. Ua le wha moe o tautu ai Samoa. Ai manalanga mai e tunu mamau. O le a whaina mātou siva. I le au ngāre tele upu ai lai titi le mea whatino ai. Nā whaere siwa a vele na mātou toi olea. Nā ngai te tau na mātou i ole tāru se fulu le pō. Lima se lau tā la lea a matai siwa a vele. Ia whatasi ma le wala au whalo alo i pa i ole pō. Te le a vele ia o te mawina o wa ai ei le whiawhile nei. O le tātou siwa vai whatasi lea. Ia mai se whao tātou tau ainga. Ia ia mria tele le whionga te whonu. Ma le wharetua. Ia mai se whao i malanga maru. Tai hao se aso le ato e te liu. Ia alo whangia le atua whangau alo lea. Alo le vasa lea. Tele le soi fua o le tunu o mauma wai. Ia manuia i tu lao toa le po. Tā mai sa tu pesi. Lo whaatai, ia, sauia le tātou musika. Tala le tātou siwe Samoa, a kopa, whaatai lau sunga whata. Sabato no po ilunga o awai. Bafetang isipe amana tumai. Abele ea elenga loya ita. Ipipia e olo me lau lau faiva. Oe ole puna, vai ole pacifica. O te tula I mani o loi mata. Te amana tu I le lulea o kanana. Le nuulea o le pola polanga. Elga le ma o le laumua mai le amatanga. O le atua ai alulau tapeanga. O le atua ai
Malo vai tele lau. Pautanga fata pena ba se foi o tato. Sosia scopa, malo lava fata to fa tai ma au nei vai ngole afiafi. O le si tato si Samoa leo le so mai. O le si Samoa le Samoan Motorcycle Ministry. Ia po le Samoa Ministry. A mai le tato si Samoa lea fa talata mai lumai fa mole. Fa malulu tu lava na fa tu la tala e umaka ko lue. Ai avai tu le tato po male Fausa sanga o tātou siwa sa molono winga tāpe tātou ta silva veau. Toi ona sai te isi mai lava. Tātou te si ui le fia le ne fiafi. Mai siwa sa Motorcycle Ministry. Ona so mai la ia leo siwa sa moa le fionga por to fa ia tautua. A mai tautua. Ia ona so mai leo sunga sa mo leoi le fionga ia tapo I moleli tau lantu le faibule ia fuyono. Ia o le tātou tu malo fa le alupo maranga fa lalo. Yeah, time whatever no shut. God is good all the time. Le ka tono le leina o le tua. Le on fai e on tato sila fai il malunei. Le foi wa to sila mo wa vai. I le fionga laule le male toa. Pai ato no paia taulangi. Wa al paia anga tawa anga malato tama ya. Ngau le fa tu lo salongo tanga tol vau male. Wa no fa fia. Ah o lupe fa lele mal Mal matu motele sala fai. Ile paia la ngasa tu puam la ngasa male toa. Mal paia fal tolu. Ya ona o leo tu e ni sole. Tata matua le maftanga le ono toto ngo inga luenga. Ya o ve ia le leo fata va futi. Fai ma fonta mole le ministri nei. Ya ele se kalesia o le ministri nei o. Lau ke pasika sa mo ia o nai tamaiti ia foi manai tangata sa o foi tu langa o le soifuanga I kengi me va pena ia e fa fetai le tua I le tofa pa le tua ma tofa sa ili foi Pati vai tato ala le fionga la ule ma le toa lalo mai pea I le aso me le aso o as fatu tele nai foi le fatu tua ma le fa malosi o le nei maftanga ia pa mua le tua o le tua tato te mau ai manuia ona pelea o la tatala le siva sa mo le misine lima se lauta la ia ma mo le ato foi le faanga e so mato tama o le toi utaia foi o le whainga maloa Samoa. Ia o le tamaya te peato. Ia mulia te matolo whanga. Ia auli a fiamaya. Matua tato sa. Ia siva lea Samoa Ministry. God bless. Alo vai pati vai tato mo Samoa Ministry. La to mo suia o langa mo le tua. Mala le ia ni te mai tai ia to via. Ia I o langa me soifuanga o le waline. Ia suia. O leo to e pasika mo le lalolangi. A o te pasika mo Yehova. Yo. Alo vai. O mato o salmomoni. O Yesu o le vide moni. La itato. O itato o Yesu o le loco. Na fio Yesu I le langi. Atua o le leila no langi vale polo iga Ia o tau pea lo fali O ia lau pele O ia lau pele O ia lau pele Yesu e o lopa lopa ua ese Papetai tele Alo vai le tanto wa Samoa Motorcycle Ministry. Ia le dei vai ngala fiafi. Le si tanto si Samoa le so mai tuo to fa e anto tua o le so mai leo le fionga ya tapo I maranga fa alo. Hey. Mili. Patia. Hey. Ia malo fa aftai. Salo mo belan fala. Ia wa tau foi on papa avelo tatou po kala mene fiaf. Kai. Ai asmele fi fate atu e. Lo mama fai lo mal fa. O la fa aftai la ukuka.
whawhetai la unga sese. O matua I whale tonu a mātou I le mānei o tau mawhanea whiawhi. Ai, o le ala tula I atu masalo. Ia, o le sunga tai whono le. Petalainga I a whaatafa manongi o tau sala. Lau tiunu sala. E a vanga I ai tau sala. Ia, o se paolo mawhala nei a inga. Le tama inu le tau lia leo le tongo. Ai whainga tāru nei a whiawhi. Olo, a whio mai le aunga whapai o nei a inga. Ia, le whionga ia tau anu whainga. Ia, o nei, o le ala leo le tūla I atu. Ia, a tūwha I sala whai. O aue ta maa le tongo ai sa le longa tina. O le a whio mai le whionga I le aloli, le whionga ia pule ai. O le whionga ia pule ai. Ia, o le maupu, o le sua. I le nuu leo sa le longa. O le whenga inga le al tau tua, le tau talatu. Ali lau kai. Ia. Tama leo sua. O sua o la uo le ia ma onga mai primary school. Sa le longa primary school. Ia. O le ala leo le tau whai nei a whiafi. Ai o le awai le whamoe moe. Ia o leo te sau mai I company malosi le al fast. Paua leo company I ngoa I le ngoa al whainga malo. Fast freight. E makua fast ame uma. E alu whapegei ka ni uma. Ka ilo I sesi freight o iai tono sa o New Zealand. Pe tusa man fast. Sunga le ripule, ia maleu whainga luenga. Ma taula le whatamo ea mai mai le loi Hawke's Bay. A whai e sau whamoli. Ia mantuane o lua tasi o ni malima tasi o na vanu. Ia o le siva sa moa la le la whai le fiafi le tawala tu le fionga le tai whono. Ia o le whantua, ia ma le fionga pulai. Sunga whai mata. Ia o le atala I le afe tala. Afe tala, ai wala watu matou whainga luenga le fast freight. Ia sumai tatou sa. A tawanu whainga ma lau fionga tai whono. Ia, fio mai. Sa ai le. A iai sa le tongo, vai maunga, lau lii, whanga lii, vai lele. O isa vai sa le longa whasale anga koa saua I pua e kako le whakuasanga. Kako siwa lea. Malo wharualo whaftai. Alo whaftai, sawia le tātou pese. Tau tai. Whaftai la galilei. Ia whaftai fuan manatu whai ka marama. Yo. Taula I so sei I te mawhaula elelei Ele pisa veto mumu ai pautua lelei Lelei ai lo ainga Lelei ai lo le vama tangata Awa o tamae se le matata Awane I silingi a pesa o mai fea O a u o le whau ula O te no kotonu I la lotea Walau I loa Samoa uma Awa le malai taua O le whau tungatangi atu mua Awane I silingi a pesa o mai fea O a u o le whau ula O te no kotonu I la lotea Walau I loa Samoa uma Awa le malai taua O le whau tungatangi atu mua Hey, ho! Malolo me whaftai le lipule le tātou fast freight, Hussein. Ia, ma le whionga whatua, me se whoi o le tō whātau tua. Ia, ula whoi ma la e whaingita le whionga. E le whretua, le sunga le lauli le mali e toa. Ia po le whionga e tau anu whainga. Ia le nei vanga o le whiafi. Lesi tātou sipi Samoa le whionga tapua I. Ama ea le whionga ia tapua I mo leli. Ia o le so mai lo le tātou sipi Samoa. Ia, ale whautanga ia vaa au whati. Ia mai va o le so mai leo le fionga nga fatasi a fui mono a tano pati tato fa solonga le manga fa alalo ia
whaftai nau sunga le whona o le pō e whatalofa atu le paia malu o le awala uri o mwhai tātou potpoto nei tu la fiafi. Ai o le aunga o le mato siva Samoa. Ia o au o le uso o le ri leo fuiono whai pule o whale alupo. Ia ai maise ai foi ia te wala o whaalo alo atu foi le whainga malanga le sunga le lauli o maari atoa mo le whaletua. Ia maise le whainga malanga atoa pe whai o tātou sa ai. Ini nei po fa mole ia mai se foi le fionga le mato fai pule sa tawa ia Dr. Valasi Tafito ia va pe foi le fionga ia olo fiti va ai sangone ia vala watu mal fa alo o sangone o sa tawa o fale alupo ia a fio mai tato sa fatas ai o la mato siva ile afetala. Malo fa jai pa jipi bai chacho. E ora si Samoa to la tu le fionga le foi pulo fale alupo. Po fea ko ke mi o ia e ngo ko ma me mai fale alupo. E a fio mai metala mai ao. Ai o le fio le tupu fa no no. Vai se le fio ma fu ma matua. La le kai le to fa per far ta poinga. E mai e ora non mi vale le foia. Ai o ma ma per fautua. Ai ga tala fautua tanga per manu. Ia malor to fa samo. Ai se mai to tonu ole fale ai se yo bes o tu lao. Fala manaya. Tu lai lo ama sa se aleluia. Mai anga bare so. Feo se auro la loma siva mai pia mai ata te olelea mai vale so ua feo se auro e malie tangi pa te sole atu tua pa ai ai se tau tai wana I loa lei pe ai mua oi tanie Malo fa tai sa fa tai lo fio ma tapoi lo sunga le mole oi e wa for jancho si Samoa mai se foi o polo mai ia banga fesiri langi le jancho ai ngai nai fale lupo. O leo jancho no le Julai va o lo fa tulanga le jancho fa mo mai e le sifulu. Le ala leo la jancho tuli tamo le jancho fa mo la to fa va wao ia o lo no nei. Mai ona so mai le mo si Samoa le fionga foi mono atano pati. Paftai mo le no. O te mo no fa krau. I le pai o le whainga mlanga. Lau sunga la uli o mani toa mo le masiof. Ai mei se ia fionga o Minstown. Minstown lango. Ai mei se pai o le whainga mlanga. Taina ni foi le sunga le whailau tusi. Ia o le nei siva. O pai o le tunura le toa e somtalanga. Leo wa uman saunoa ma fetalai tama o tātou a fiaf. Ale ala o nei siva. Siva nei a ngā auta, ia ala ia whati ma wao au. O mata autu I whale alili, o wao vai, o pau tasi, ia mata whatafa ma malai manu. Whale alili, ia o tātou siva nei. O rāri me te whawai, ia o wāra tātou whamaiwai. Paftai e siata. Ia malo fa tai ia sui o le nau fa ma pu e seunga. Amata le afetala. Ia afetala ama tai le tanto si Samoa. Saúde da topese.
betala ole malo uale ai se malu eto e olo pale ali liuma io mao tapia palo polomo isoleo ua betala ole malo uale ai se malu eto e olo hey ho Malo vai wow vai foi le fianga marchacho wainga malo le lo fa le ya solicita Joseph Samuel so mai e le fianga nga fchasi ya fui mono tano pati mai se foi le fartua e ora so mai le tu le mafutanga te talo mo Israelu O le ata o toia pa maene o tailo loto pa ia mama malu sa tua papa. O sa moa wa poto le nei po. ali Ai mai se le afio mai o pa ia mama malu. O le pai ngā malanga mama malu mai sa moa. O le siva le nei. O le afionga le tai pono. O fui maono ata noa ipu mai salani. Ia o lea, fui maono. Ia o lea wa fio mai la fionga ia fui maono a tanoa pati. Se pai se siva mo oe. La wa fionga tupua. A fio mai. A fio mai ina sa. O le amata le siva a tupua i le ape ta la. alo fa vai pati piti vai chacho ya le lo fa sa mai chacho pa mole mai chacho pusa ya fio mai al chacho si fa Samuel nei tau na tu le fio nga tupua e o lo wa inga mai salangi nei fa le alini a fio mai yo Awole toia ole vau fili au pese pale alili sei fa pia ina le aso sa tau poina le la ue ma pala le na sa tua ine ia tua e moni e le upolo i tu malo a te pia pale alili poa e moni e le upolo tu malo wata pia pale ali di pua la ulu pena pa popo ai au vai o muli vai fanga toloa ai pa ma pana i au o tupua male au manga sa tu ilona tula i mauta i salani malo pisula usi mai lo le papo ponga e peseta la o le pide ula hey ho malo lo fa tai sa fa lo fio for tina matua o le se ta Joseph Samuel o so mai ai o mafutanga te talo mo Israelu a mai ai mafutanga te talo mo Israelu o so mai lo se Samoa le fautanga ia tia ia bo le ainga o le fretua o le sunga lauli le mani toa hey ho ho patia hey Paftai, ya onale tatu taimi. Wala le toyo stala titi le vai ngale fiafi tulanga pa io le tatu wa tnu. Ayala watu tonus fam talanga le mafuanga le tula le vai ngale po. Pela bona silifia. Ya wa fa ilo atu le fongo le fiafi. Ya ole maftanga le yo te talomo Israelu. O ilato umalawa mai ekalesia ese olo nga lulue mo foino lato soifua e te talo ai mo le nu o le tuo Israelu e te talo ai foi mo Samoa te talo ai mo New Zealand te talo ai mo lo ainga le na ua tau male pilepe ai ua toe tu fatsia o le ala lo tulai se faisi na utala pupu ele umi pe aman nai se kone o le afionga e laule le mali e toa patasiai male fartua
So se taimi la te awhi ai to tono ni usila. E le mawhailawa na la tu ua ni mawhtanga. O i la ua ni tangata te talo. Taimi a awhi ai, e o atu na whaangaina leo la taimi pe a maua taimi. E o atu ai te talo mo Israelu, te talo ai mo Samoa, te talo ai fo i Malaya tinu. Lea ua mafuai nei po. Tau wawa ai le telo whai ngā balanga na balanga ai le awhionga le taitai whono, whapea whai lau malanga. Ai ua whafua lo pero la to sei fua, maua le whamaro longa. O i la teo ni tangata te talo, ma ni tangata wa ai mo le atua malona finangalo. Hei hei! Ia! Lau awhionga taitai whono. Whapea ia le au malanga. Ole me alofa nei ale lau mafutanga talo mo Israelu, polo ainga i nei au kilali, tawalatu i lau awhionga, ia, mo tono le tatu vaenga whai o le whatuatua i le atua o Samoa Tas. O le tautusi pol me alofa nei, e awhi tala. Oh, whaftai. Hei, hei! Saus ka mai kai au lei. Ia! Ole apa? La fatul matou siva. Au te palawatu malanga falolo le ofionga le masiofo. Pape foi le ofionga lauli le maliatoa. Ia, ole luainga nei la, fai la tatu sasanga. Ia por tatu siva Samoa. Patuina le lua afe tala, o lau tatalo. Leo tau sila bayai wa manu yai lo lupo o le yautua. Wa manu yai ma vai ma le malo. Pati mai tātou, whaftai tia. Kasi ngai whai a vai sa kaua. Malo lava leo sai. Toanga e tatalo e te aisi no lo uku. Ia, sawia tātou. Maputanga tatalo Israelu. O le tau sisi sa mōre nei, mara tau sa sanga whāta marili nei. Tunga le whāwhia ngai ka mara wharetua. Ia Maria. Kaisa voira maputanga tatalo. Whaftai le angale nei. Cholo cholo maulalo ele faleo le ao ata pamai la masia ula ele tainamo oleo e mao e wingana pe ole ao mai e alo fai mole ane usora Whaftai le nganelei, whaftai le au mafola, e mai se voi lau whautautanga tia, ma le tātou au te talo, tō anga i te talo. Ia, e toi whailo antu o lewa avanoa le tātou dessert o le nei o fiafi. Ia mo i la jau e leo tau mawhai le ava, ia o lewa o na momo o i le tūlanga o le tātou tau mawhtanga ma po le vai einga, tua i eile vai einga ma mawha, leo te tala i le taimi le nei, a fio atu matala atu au tala tātou dessert. Leisi wa Samoa le so mai ai, so le fau mar fau tanga ia tia, le nei vaenga o le afiafi. Pa molmole kako puenga aka, o leo wa kia le se fla afar se le iwa ar se fulu kako kaimi, pa molmole. E ka le se fulu pe le sa no le maukangei pe moli, o le valawa kule kako ku man fa alo. Ia whaftai mo le noa. Ia lewa umatu ia tia matua lewa kula yak manatu lewa mai ona pai pulan mota nai mulo tele. Ia o mai fo e ona papoia wa tua e mati e tua i papa tua o il vau la le to yo es fam talanga fa pele. Tula ya tu mal fa lor tele. Fa talo fa to il pai ala malanga. Ia ole ainga nei ole ia o se to fina le ala mai. Ia tu lo vai ane o ia mo manu. Ia la ofionga i nganoa, ia po la ofionga fo i tau anu whainga. Ia o lewa tamwha iatul tātu ainga, ia wān wha moimoe, i le afio mai mal tala mai, maisel wha moimoe o tātu o tātu fast, ia maisel wha moimoe o nei a whiawhi manatu lea se wha mtalanga. Ia o tūlanga peo na iai. Ia e masani o tātu wha longo i wha mtalanga fo lele pia whaia, ia upu.
ia o tua atu stama lelei. Ia o lo yeistina lelei. Behind every good man is a good woman. Sis, whaftaitele mo ngā renga. Ia, wala uli whapela o tātou ainga. Tātou ainga lua, mo ia vau. Ia, ia, la fio le mapua, te nana foi la inga superstar. Ia, malau soali, whaleiva mo tautu. Tātou ainga le tongo. Ia, wā foi tula pupu, tula i pup. Le whonga la taua. Ia, te nana foi, matua wā, te nana tuisa mau. Ia, te nana te ali. Ia, malpamalu le matua. Ia, le tongo, mo i lele. Ia, malwhale vai maunga. Ia mtau fia maia ka ko civil nei ia a ingol fatua lau le mali to papela spamtalanga wale sumaile sungole fa fengainga ya ma fala lima mal fatua ya la kava ia a o lewa tam fayatu o le me alofa le nei o le me alofa mo tau au ya le sungol fa fengainga ya ma fala lima mal fatua la kava mal tatu ainga ia mo o lua lo sunga la auli mo fatua ya heda tpea just le afeta la tai lava ia ola amata marti sivsa mo ainga lua ele just le afeta la alo va jai ele ta to sivsa mo le fa mole tina ia male au poeanta fa mole securities o mo mia le to so ninga fa sa fa ilalo le poeanta fa mole lava se tau fa mai a to titi luas puru sivsa mo le alele o toi lava sta to taimi malanga tu mul fa lalo sauru ka ko pese mai sim samole so mai ya vio fa longa ya nae mala inga i fale la sai so mai ai mar fatua ya Veronica le malu Taula ia so sei itama paula elelei ele pisa peto mumu ai fautu alelei lelei ai lo ainga lelei ai lo ba matangata awa o tamai sele matata awane ie silingia pesa mai fea o o le faula o te no potolu i la lotea walau i lo Samoa uma awa le malaitawa o le fau tungata ngi atu hey ho Malola me fa tai tia e foi le pai o le fianga Abtai le tau fatu po le si tatou sim Samoa le so mai tua ia o le fioga fa longa anai Smith ia tau la tu foi le sunga le lau le mali to le tau no nei pa mole ka ko opu ya ka fa mole ka sanga kwa malanga maulalo yo ia o ka ko e ngofo ai mo le pandoa tu ina mai foi le fonga tau sabanga Asiata, se vane lo fonga lai, o le vai mulai. Mana tulea, e lua a inga o tangata, se tulou. O le ingata ma, mara ingatina. O lauli, o lo tulai mai le a inga o lo tamai se voi. Nga ngai fo maunga le menton, ia vane le pai ai. Lai sa kua, ma inga sa matu, ma dia toa. Ia ai mai sele pembalu le fanton ia ole ai ngatina ole ai ngai fale la tai lai nga tawa na bana la tama nga le fama tu lo salongo ole la to si pale la fai patas ole suo o ia ala bo muatu le suo tawala tu le lau fionga tai tai al fas tai fonga al fas bala malanga o mana tu lea lauli tau o se mei long ai o mana tua leo la upu le fai le tu lai sai lei fim tau tolo tua le la tupu a matau tia se ai dofo ai le fai poipo ya balas ai tali nga se a ngai kau sa ngo ye ku se tau o se mei long ai man o
le mea na fai atuai lauli. Paftai tele lo tulai mai. Tai ia vai fai on pass mai. Kai le. Saili. Ia la inkauanga. Mai saili malo. Se mo se ata la se or fa. Tu a mai peta to. Ai wi lea o le a matan bato sipa ile lua feta la. Ale suale la sunga lauli. E lua feta la. Kai la fionga. Le ole le I whalolong. Ia. Ma sangi kupu yang whakupu. O le rua afe lea, le a mata ele mato sipa. Le au smiti, ma le au wangai. Kai. E rua afe ta la. Ia. Sauros pesi. Atai, wale ole lea. Wale tala I poula. Atai le whalolo. Kai, leo e whalolo. Ai ngā lua whalolo. Mawalalo Pambaila masia ulai le tainamu Soleo e le inao Iuinga dai pei o le ao Mai e alo pai muli ane ua sola Imalie e tangi pa Imalie tangi pa Kaso aki tua pa Ai se te kai wana yole e pe ai mua E palie e tangi pa E palie tangi pa Te so atu tua pa Ai se te kai wana yole e pe ai mua Malo vai, falo longa nae. Mas vou le pai o le ainga. Ele sa nga fa tamari le va ngole fiafi. Le se tatou si Samoa. O le fionga for tua ya Veronica le malu. A mai le fionga for tua ya Veronica le malu. So mai leo sunga fa fenga. Reverend Mafua Kolose. A mai le sunga fa fenga ya Mafua Kolose. Ona so mai le fionga ile loli. Fionga ya loli po le fionga nga fitasi foi mono loli asiata. Alo, kai. Pastai mo le manoa. Ele tele stala ai o te alu ile swafa ale pati. O le fatu tua ile tua Samoa watasi ia olo ainga umanga o au o le malu masina lupe sa ile abatanga o le mafutanga awa o tama o tupa ai mai sa fata alo tina o le fima ono mai salani ia paule na stala o tato siva la mata lima sela o fafutai Malo fa tai ele na o fa mafu ele ngalu le fiafi so ia le tatou bese. Malo fa tai ia e lo fionga le malu. Malo le sa le vai ngole fiafi le si tatou si Samoa ia le mole la tou foi o lo fe lo ai sunga te fono ia e te le lava le te mi tatou te militino ai mo tatou mulu foi ma te fono ia e alo lo fa mai e fa mama mai tatou por kalame ono wo ti foi lo tatou temi sunga fa fenga ia Reverend Mafua Kolose e o tou no nei maia so mai lo fionga nga fatasi foi mono sia taloli. Ia o te tatonu la le toe pai na pai al nei po. Al siva le nei e lua siva tasi le pese. O le siva e tawala ile fonga le tatou pati le sunga ia wa au salu.
Ia pole au tus foi. Ia langa whaing tali e lua mo la mapu. Ia langa o loua fine le ma te mafuta. O le tātou siva lea, e lima se lau tala. Longa lua se leo, leanga le foi e ia se tasu tina alo, onga lua i tono le fast nei New Zealand. Te lainga e alof po sero, ia o le tātou siva whai whatasi lea. Ona whai watu ai lea o tala whapea. Sa ia i se tamaa, na ngā lua e le fast nei au kilani ua whai langi le fōlaunga. Ia e sue alfa malama ma mai ngā luenga le lei. Tā pena ina le nei tamale fionga ia le malu. Ma sina lupe, wai paipa. Ia e lima se lau tala. Ia wale malanga mai le sunga le tai fono. Ia mano malu le whainga malanga. Ia tā mai stato pesi whaftai. Alo whaftai. Sawia. Via Malatua, le via le sama fua. Ayo le alanga, wata pe papa. Wata pe ole tao, pe uanga solo ae. Living in lo wapano, alelo toe mo. Left by too long. Tangi Mariana, o maupuni matangi, o loa sola, kola ketua, ea o levata, o tia lo paleta, o tiu ai a pia. Alo whātai, kai sunga whawhekainga. Au mafola, leisi tanjo siva Samoa, ia le whioka ngā whitasi, fui mono si ata loli, ai lei tu atua le tanjo siva Samoa lea, toi whamana tuatu, leo longo mai toi 15 minuti o na tapunia leo le tatou pā. Luinga, mo o tau lea fia li kama lea, ia toi 15 minuti o na whamuta leo lea, o nanga maranganga whaaloalo. Tula i le hava ma le whaaloalo, moli atu le whawhtai tele, le whionga i whonga le pō. Lau tō whae le vai malaya siata. Ia, e le toi whaalo ina le ofe loloa i pa ia msa o Samoa ua. O umauna, pae langa uma pae ulu whanua i tala noanga o nei pō. Au tutula i le ava ma le whaaloalo. O lea ua maea se tasi o siva Samoa le nei ainga mai whale halili. O lea na sau noa le sao le nei ainga le awhionga ia fui mono ata noa pati. Ma le whalitua ia whaalaa e a mata i le awheta la le mātou wha moe. A leo le a whaile tau walunga o a whale alili. Lea ngai whaingata o le awhionga li tai fono. Ia o le tama le ainga sa whenui vao ma le lātou tama. Le lātou tama o tupua o le tama ainga. Ia le paia la valea e. La ngafa ma la lua nofo ia ma le tauanga ese ia te oe whale alili. Ai le ngai whaingata, e le ngata ma te so toto, ma le whionga li tai fono i le suafa fui mono ata noa i salani. Ia o e mātou te suafa whaatasi ma le urupo le iau tua, vai ane le suafa asiata, mai si o mātou ainga i whale toi, i satu paitea. Ia lau tō wha asiata, ia po lau a whionga fui mono ata noa, ma lau whalitua, ia whio mai e sau noa o le tātou siva Samoa nei, e tau walunga atu ai le wha moe o whale a lili nei po, e te tala i le awhe tāla. Lau whaafdai, lau whionga ngā whitasi, ia po lau tō whaari swafa, ia sawia le tātou pesi. Yo vaya. Kapsulo. Suga le lau le marito. Lau gofar vai malai. O salani malu fisula o mauta yo ainga. A fio ai sa penunui va o malalato tama.
Tupua malea umanga o atu maana ole matua tawhai po ia masata ele aba ala langa pa malau lua no po mapale alili awa e te amanaia ole kola e motu itua Lupi lupi nei papito si au nei tala tau tuona le wi wana ve topinga ala langa pa malau lua no po mapale alili awa e te amanaia ole pola e motu itua Lupi lupi nei papito si au nei tala tau tuona le wi wana ve topinga Alo vai lo fio ga fatasi. Alo to fare swafa foi mono siata no li mo sa sanga fa Samoa. So mai tua le sa sanga fa Samoa le to fa vai fale lo niu. Ia me fio ga sa malai ulu a maea le fautanga ya vai fale por to ftalai no so mai leo le fio ga patu ni wava mala. Ia so mai tua male la ulu tia mai nga te vai fa to fa solonga na. Fabulebole il janto fasi silanga fa peolo sale number plate L for Lima, T for Tango, W for Whiskey, Fa o Lima. It's a Grey Master Atenza. You need to remove your car immediately. 409. Please. Number plate LTW 409. It's a Grey Master Atenza. Please go and remove your car immediately, or otherwise you will pick it up tomorrow from the car yard. Thank you. Ya, lau fautanga matua talai. Ya, malo waftai lava. Te manatu la ole tu e fatpatiala pe o to e fa open up nei po, o lava ia up. Ai ro tu la ia tu nei po ia fia fai fo siva. Ai lua me fia fa top be se leo. La fionga la oli e fono. Mole atu waftai nei nu olo ala papa au nei. Tu sai mal fenga malo mal tu tinga malo on sai pa pe foi lo wa a wal fenga malo lua o se mato i tu malo le lava i bo se tonu o afa a lupe ya to banga fontanga lave ane tu fa sa ol mato i tu malo se tu la mai de fenga palo talo tu lumana nei ia tu la mai va wa male to fa o fin bai foi lo tu so se si balanga ia o sa ol min sta al mato siva neo la fa vai atu la fetala Alo vai jai la to far to talai vale ya ayo la yufa lagi sa duala pa jabo le to talai malu ya san murianga fa vaya e vamos bona ba wow e bala wa kula wa fioma ba wow e vai So vaya le fai capi, gota le fai ali, fai mai le loma tua, piace fai sua, non sia ilo non soy fua, so fa tue, soy fua ila la bele, semana tua bella ua pionga, poi au ile aonga, i so fa tue. Lau fautanga vai fale, lesi tato si Samoa, e a le songo por fioga e patu ni wava mala, e a me le fioga vai sala, o le so mai leo le la ulu tia, a mai la ulu tia, o le so mai leo i tangia me le lei, e a fa solonga la tato fiafi. Alo. Ya.
Whawhitai nei pō man mawhitanga. Whawhitai. Asiaka mo le avangoa ngai ainga. E karikongo le mawhawhau ngai ukula le whiawhi. Ia leo au mga pailango le kako pō ma le asu whiawhia. Ia ngā whapele se leo. O pākungi wawa mala mai le ngu leo vaisala. Ia, wala mga upu. Laka ko ue whapupur kei mi laka koe konu ami ngukere koe le pō. O whapele kala. Laudia le maria koama. Oi le whainga malanga. Wale vango ngo wofele asa siva e kau. Iwa singangu melkas. Ia, o ngi wawa ke kau kala. Male ngu ke o vaisala. O ngā whapere se kala. O ko pa ima mban. Ide koe se kala ngi wawa. Langa le. A pio mai le sunga le. Sui miska. Wala mga upe whaipar mengi. Ai whapengei. O le akama whaiaku le. Ai ngi wawa. Langa e whainka le a pio mai le whainga malanga. La ude maria koa e mesa whainga malanga. Ia la kau whaiaku le ai ngi wawa. Ia. Ma vai singango a koa e masau mai a sau e kau i sa kau. Vai sala. Waka. Makia mga kuaw, kan whaea ma, kan kangaloa. Ia se kau whaeak se mea lofa. Ia awal whainga malanga mat. Kai. Laudian maria koa. Ia langa whainga ka oer kai whango. Ia, ai pau whaenga ole kumano, ngai ke mala malama i lau na koa. Ele ingi me kau ngumela. Ole keu kusi keu ka penga ngi wama o longa wainga. Nia ngi usila, awale, lau sunga, laudian maria koa. Afkai. Tai a go whāleinga sa whonge makaulungiu. Ia whenga kāia. Te pulei. Ia rangai whenga karka ngawhaka ke ainga umai kas. E keu kusi ngai a wale. O whionga pulei. Lau whāwhitai, tai leanga lelei. Sui whoi o le tāntou malo malanga mai. Māau. Ia rangai ke. E ke māua ere mau porole kuak. Keu kusi ngai a wala whenga malanga. Whawhikai. Salaula. Lau whāwhitai. Mai whalongo le yangi wawa o mai singango le. E long kof. Ia rangai kusaka kof. Lai pa mwoi a laud. Ia wal koe kamor ka kof. Lord whakup. Lauli. Ia rangai whenka karka ngawhe kere. Ai kari komu an kara ia Samoa koa. O le ngofo vai salama lo ngā wā inga ma mea uma kupu i vai salam mea uma. Se lauri. O le kelo mau paolo. Ma kengi a bea kui kongo le ngungi a vai salama le vai singangu melkas. Se ua kumuna kumalo se i kahakalo kumalo. O alea, o le aule le kelo kengi ma kamon ma kumalo. Le lai kupa le ngule vai sala. Ia le mea lo whangi. Ar kakale kaukala. Ia wala o fionga lauri. Mare siku, ia ngai whainka lai whakari mai. I whangoa. Ia ngai a, o lau walo. O le kofu makakare kaukala ngai. O le seu kapua mai whakei e ngoka. I kongo whangai. Ia le ala lea, me alo whale mo lau sunga. Me alo whale. Alo kaurua, mo lau sunga. Ai mau. Ia, o ngā umar sa kala. Ia ma pakuvoloki. Ia, vai singango berkasi. Ia wa koe whainka kosipa. Ia mamale mo le ia. Ia. A mai a mai lo tātou whanolonga lea. Ia, o ngā umar sa mako kala. Ia, lau sunga ni wawa. Lo ngi wawa le kau kala. Ia pose mea malofo wa mau e vai singangu berkas. Mai awala e kau i vai sala. Ia awalau. Lau sunga miskau. Lango ngaluenga. Fai umang ngaluenga i vai sala. Au pe fai ngaluenga se sikumalo. Famole mole mongia. Se kamale vi o vai sala ma makomok. Se i farisi pasamo, e fso soangi di komik. Awasi a kupe maua. Ia awal kau whainga komik. Ala amakas pasamo. E nei fasangu mela. Whamanguia Samoa. Whafkai maua. Lo, whaftai pati pisi mai tātou. Lo le maau ia. Sawia le tātou si Samoa. Say
Le aloha li malenga, malo malena talaga atoa. Sapu de tau pe salalo aneia. Asilua jolupa. Malo vai kai wale ole lea. Leva via vali so ngai miki ngi wa vali vio ngai fai pule. A wo umi kele ngakala kala ia me alanto tu malo. Alo le sasa. So vai tua ia le siva le la ulu tia a mai au na so vai le tua i tangi e me le me le vio ngole wa ma fa lo lava. Ya, malo le usa. Ya. Wa umo na pai lango pa ia malu o le nia piafi mo lo tato po ia ele to tele mai le to o fo ia se fa matalanga tia ia ole siva le ia e uia ele o pale lo matu tamai fa langa mai o le atu ia e sila fia ia o le matu tama ia biasa tamo fai lava a o le lango le tu ua lava e sila fia le la uli le mali toa ia male pa ia o le mamalu o le tato whainga malo ia le la ulu ia malana lango fo le tato fast o le sa sau sa ili o foma a le mele o te tau ona fo i sa moa ai le mawhai o naru fa mai se wa uma wa a toa le masina talu ona uma tonu fitinga a o le alava e fia nofo ona o le manatu fia lango lava le fa moe o le tatou fa atu tua ile tua sa mo tas male fa inga malo le mele ia o la nasiva lea masalo pe fia faisa na tala ia o le la nasiva lea male malu ile tatou ainga o malava le fa palau le fa ia ainga e fa ma fa le pole fa ainga mau e fa ia lea le se le wai kama i mai Ba umilkala kia. Samo poko. Pa pengo fiele fiafi. Ali. Ola ukala. La uli mali fainga malanga. La uli mali fainga malanga. Le kako feiloa ya cheroa. Nga usawa au fa kali aku nyei. Nga mua mai. Kai sifo. Sao le maki kasi lo me sao ale ai au kilangi le ska ko ali e fa pengal va vai mai se sue pel fa malang va vai mai au kilangi o nga o le au nga mia se ka ko se ko va ku le skala alova o le au wa singa le ai nei ele ai ma se o kala ngole mi skale le awal pensione ma ngai o fainga fa vai e pula fongo al malung sila le fa le kongo ma kongo o pensione le o singa yo wa le miskale ia auli ma fainga malo mai sa mo ia la fa la siva makiva fa sanga alo fa jai lo fio la ulu ia so ia sta to siva samo Vai so do lo fio ngal papa e lo fio ngal la ulu
Ia, vai atu le whautautanga tia malu ia sa le murianga. Lo le sa whaatamali, le sita tau sivi Samoa, ia o le pretua ai tangia me le lei. Ia malo whaaftai, o pa i o Samoa e le se to e langa vale o lewa mai au na e to fa whawhine to anga le nei a fiafi, malo whaaftai, ia e tawia na o na mātou whailo le atu o tamaloa, ia e tu sai ma le nei a fiafi. A whai o te alu le mātou whale e le aisa u, ma e lafo le nei po, lona winga, e le oa o se whaatua tua e le atua Samoa utasi. O le mātou i tu malo, na o wala mai lava, o nganga e maunga numero momua. Ia e pangalea, o le wa ave mātou tu whaatasi mapalangi ia le isa. Pawa le o le mātou tau sanga le pai o le malo, ia se toi au mai ia se o mātou no. Ia au le mātou whai pule. Ele i, e umaloa na e ele sale les. Ia moe loa, ia e wha mole, te ia lofa ne ia te ia. Ia man wha loa loa la mata le mātou ipu. I le awheta la tū! Kai. Ia malo whaaftai, sawia. Kai kako wapa pa mole. Ai le tātou wapa, le kako komiki. Oh, kai kako wapa. Se mai le tātou wapa. Le awe o le la ua punitia fo i puao. Le sau malu e pasu sui la ulau. Se sala le pungala au matala uau. Le tio fo i Samoa fai ona tae au. O mai le kako au kai kupe. Le matanga o le aso papopo le olanga. Tai au nai matani upeanga i maleata. Le tala le lei ua so ai nei Samoa. Maro lava whaaftai le sasa, whaaftai le alofa sasa. E leo joe mamao e mai ale wha moi. Nā le joe wha mana tuatu, mo le pai o le tātou mawhia, e le mawhai o na e vea se awa tau mawhai whawhatu o le tātou malu le nei. E tā ua lava le wha mai ale lei, ai te lei tū muli, o nei whasaina i tū la whono o le tātou mota. Manatu o le tātou ai lei whasolo le siwa Samoa, la whatea atu si vaenga le lau sunga le teitei whono. E a lengo maua mawai marmalo le e te aungo au te awa le whangaino le nei e fiafi manatu lea la ule mana o e toso fo i le tātou taimi lau sunga le lauli le mani e toa lau whionga i le wharetua e ilo anti e kele o anti sa ilo anti se au le leia i ana i le moku sala whai e ngoa ia mele matiu taisia manatu lea le isa mātou siwa Samoa a le awheta la lea tuatu iau au i le nei e fiafi whai kalia oe malau whaasoa i le tau au malanga vai atu pa i o le nei e fiafi la tātou oso i ala pupu ona ua mau le tātou taimi manatu la foatu vai marmalo se fai sa malolonga ma le whaalo lava Lafkai lainga sia kai le vai malai, lafkai le sosoang mai por kalame. Le la aka ko sit Samoa le so ingai o le fionga ya famuinga pal kaiso. Famuinga pal kaiso. O so mai le ma pa kele mai solo. A uma ka ko sit Samoa e lua. So mai e ma sit Samoa sa ku puama sa mari ko nga ngai fumonga ngumar kolu e fa ka fikir fong fo kua a ka ulunga ka ko fanga malanga ko lima ka ko siva ko o nga lafo lo le fanga malanga ya was ko wang kong Samoa mo ngai fiafi mo fa lalo me le la fionga fa munga kaiso ya ka ko wose kiavi pupu mo fa lalo Fafkai le fonga le po o lo ingo peretiso Faumuina peretiso o le meses le sai malua i kaimina o ngai o makua i malua. Le ngā lainga whai ngoi a miss peretiso. Anyway, anyhow, o awa faumuina mai papai puleia. A le siva le ngai, mua se whasao le maka upu lea o se. E masangia na kei awa mua su le kawa le sifangua, e muri su fangua, hawa sao ke la le sifangua. O le siva le sa whai le fionga ia puliki wa koa ma le
ma le fionga ia kupua. Ka wala le fionga le kai fong. E Afrika langa makai, ia Malaysia Afrika la lenga mo ai. Ia wa uma ka ko wa ifi me uma. A le siva le ka foi ke fa muina. Ka wala ku krainga ia ni wava. O ga wa o lo kingala a wala. O a wala uma ba sau ma isala I e le se ngume la kasi de avelifi ya so ia isa sau I ba wala ya so ia ba baloni le ofisa fa kwanga sau ko va ia kau ia ka ko siva ngai e amaka le Afrika la. Kai lo fionga. Kamga. Kasi lea ko mau ka ko ainga fa ko ko ngai. Langi fionga fa munga. Ol poku ko ka ko ainga ngai langi fionga munga. Kai lo sunga la verifi. Sa tulu to lau Filipina. Así que ka le anga I lori ba ai laso. Pe se ainga. A ole uai se vai au fainga. Le fina ngalo le tua le o se tofinga. Se me la va fai tau le fai ava. E poi le polonga o le loto ala I le tinga. O le vave a pulo le tua vai mai so fai va. Ai ale ai. Ola ola ole mativa. Ia so mai lau fionga papakele uma papakele ia nga so mai lau siva sa puama sa mari ko o nga fa ka fiki le fo kua sa mo e kulengi ka wolunga ka ko fainga mlanga lo fa lol ia kele ar kanga ia Allah o le siva ngai or siva solo o ai ase solo I o le siva lango e ka ko sui le fionga ia ko maka nora leoka le maka ai ngai pa kele sa vali mai kai mingai manguere sa pese o mai le mea lo a fio ai ka fia mari ko ka papa mala ko kama a fia foi le sori ka ua mai ngau yau ia ka ngange foi ia a unga yo lima kua fale o polu le ai lunga mai sa vali mai so se solo lava o ka ko sival ngai e lango ai le afionga ya ko maka nora leoka ainga le papa kele saus ka ko pese kala le ako kamaka pa solo mai a maka le lima selang Samoa, e solo le siapo e mai le manaya. Ia la peni la balapanga wa malieo e sauia wa ole toe bailoto. Ole a seulo wa malolo la poia le paula I paua wa le malepo. Ia fatala ia fatala au mai se tala mai le wale sie le wa foi mai ila malaga sa etami lo ia Samoa. E inga I kamai sui a inga la iki ia leo se mekele lau kalainga le vai malaya siaka sa wa oe langa o leo a whingu meika ko pepe ia o loa whangoa ngai.
o le whakua ma le whamahong. O le ngā luanga le ngang pa ia. I loko kai ko kasi. Wa mafu ai o ngā sawhanga le fast i le akua soifua. Whakua i le akua sa mō wakasi. Ka e au whai ka winga o Samoa. Ua ngofu fale. E le ai po i se kala mawai. A wā o me singa Samoa. Kasi whakingo a leanga o le ka e au wai ke whau. Sisi le fua al whawai o le balong Samoa. Hapo fonga Samoa i le kua. Le kua mo Samoa. Maukun koko mesa. Mapui whale maku. Ma o le kua lava. Ka kou ke mauai le whaol kang. Wamana pai o Samoa. Ai ua makau i le kua sisi lesi. O le whaalo alo lea le whainga mlanga. Whainga ka le uso lele sa whai mai mulungo rua. La auli o le mane koa asiaka. Whape fo i le whatkua. Ia kuku pea. Au o le fefu. Ia. Sai sama maelo whatkua. Ia. Ave ako mare ako. Ko mai le rupo lea, ke lea rupo. Ia, e ia rupo le le, ia isu rupo e wha le le le. A le rupo lea wau karkongu le le. Ave ako. O le whekalainga i le auso kenge ko lua ngā whe iuku whalalafu. E uilawa i ngai ki iki sulu i whale ese. Au mai pēa, o le lai kiki a le lenga mea. E leo se aulo ngā manguia i le nguu o Blogesta. A o le whakua kua i le kua. Ma le kausinga o pola inga le li. Ngā manguia i le nguu. I ngā o iau kau ma le manguia. Iau kau manguia lava. Kai. Ia iai foi le manguia. Ie o lo fiso soangi ia ke o kou. A wā o lo fiso soangi le kua ia ke o kou. O le kakalo, kausanga ma le kakalo. I le fionga i le kamaikai pārbia. Le fionga i le sao whapiko. Fia me ngā omi ma ka afa ngungu le lua. Whape fo i le whakua kua i le kua sa mō wakasi. Wha mole, ma lu le vai, ia mari lio kou whingalo. Ia o kou wha mangalo ak. Ia o kou wha mangalo ak. Ia kuila epa sai lele ma lia le ngoi. Malanga vahenga. O ngā kuu ai lea. Ai o ifo o kou oe kau kua Samoa. Ufa mai tako po kalame. O le ala i le pule o le kau kua. O le kanga kai le ilo kau kua ngai le ilo wha aloalo. Ia alo ifo la e yo whaivo kau. Le ai se mele lei e maua babi. E kupu le mu le fosingata. Ia. Rafa mai le kua sisile esi. Ia whang wako mga inga mes ese hala mai ai masei. Ai au fisasa sa moa koa. I le file mu ma le alofa kumao la kakuali paola. O ka whapea i leo le leo mai o asiaka. Maso alo. Seu le vao asiaka. I whalkoi. Seu le vao so alo i lau kama. Kua o whingao. Ai au mai le file mu ma le anga leo i Yesu Kamiso. Whalava ka puia i ro kaku kaea o mangaia. Wale ngei pōpi fia au lele. Whakal tama. Tamas kako pese fa molmole. Ya ka alofa mai kako kaimi. Mai kako kaimi kwa foi la bonga o umi la ua. Yo solo minute le to toe bye bye. Pasala la por. Oya. Ya. Malo fa kai la ufkala inga vai malaya siaka. Ya, ele ko fa ilu langa o inga falfa ya kumua. Ya, kwa kuile kako sif Samoa sa singa mfanga e merkui. Ainga sale asi, ainga sa poloka ivao. Ya, o ko wa vangoa lea. A uma lea, wa kula vangoa le fong fo kua ya kilangi ngai, fa ka fiki.
kau lunga e kako fa moe moe o fe kau le lei mar kako kai mi malo fa lor. Fakari e al fa moe moe se fai sa kala. Ya o le alofi le lima le ngai. Le alofi le fala ka o koi munungu. Le alofi le lima le ngai. O ke mangaku o le ngai aso ma le fa moe moe o le ako fa pe ia singa le mangula I longa faka. Ma e singa I ala sopo I longa kia lolongo. Au au pa ia o le kai au ma le aso. O lea ua maka malu e pe yo le tala I le ainga sa kanga loa langa. Inga ua so kuli le maoka e pe yo le upu le malai o le maanga I le ala kaua. O nga mga kulea. Mako ke le koe la langa foi o le savili o upa ia Samoa. E mako ke ifo kongu ale fuiniu I le lapalapa I le ala o lo mako kulai. Masoli kuinga lo ko upa ia malo ko mamani. Ele kau failo. Le la auli lava ia kupua mamali e koa. O le kama. E ngumi ngumia ma le ko fa sa kupua ma sa mali e koa. E kause le launga le lof. O le kama foi. E kausi va ke le awa kupo le ikuma ko o fingao. O nga mga kulea. Ia laua fionga le lauli kupua mamali ko ma le mamalu il far kolu ma le pa ia le fainga malanga o le suma I le kausi makanga luenga ko via au mua polaka I vao a fio mai kai fongo ngava o kaua le vanga nga fio mai lasi ma le mamalu le nga I fo maunga ngumel kolu. Se fai so mako sao ya mangva wale so man fa moi moi. Ko mako fa pelea. Ai. Ainga sa polo kai vao. Ainga sa le asi. Ainga sa vanga nga ko ngai mal mamalu. O le nganga I fo manga ngumel kon. Kasir kako. Kasir kako alunga kasre yafu. Kako umal nga o mai sisiva. No, a makal fa moi moi o le nganga I fo manga ngumel kolu mal kupua mare ko se fulu afe kala lo fa kai manuia kai le lofi le lima le kawilo kai o kama falau kai ai o ai ngai lua sa kupua ma sa mari ko malu le farkolu sa bali maya lau mata fia Lupeo le vanue, elue malie, savali maya, lau mata fia, lupeo le vanue, elue malie, tala kitara, e malie lava. Pepe so le tawanga ele malo fia malo pa petai ua fai moa ole alo le tausai le nei atu pele sao bana mai Afkai se Samoa ke lainga ke lofi ia o kele kau se luaku va le fio sa kupua ma sa mali ko malu far kolu e fa pe foi la ingo ma vaenga ko le lima ke o sa nga ss afkai ia pa ia ka ko fo kua ia ka ko fa ka fiki a umor ka ko fa ka fiki la for ka ko fenga malanga ia war ka ulungo ngai fiafi ia mai la Kei fongo le, fongo kua ya pila ngai. Pu e lor tato wan le tasi ya onda. Ale ngaga fa lo fa tai.
Lo lava. Mana mavaenga lau kaupou lenga oe o asiaka nga fili farkoi. Mai wala si soa e malelangi nga ua fafango ma maua suli o kui mababe. O le au koe foi langi o ainga uma o loko lua o makaukia o wainga nga. Aolo ngafa o whaifale nga. Oka ngiou ainga kere isio suafa. Le. Oka wafau masoloi lo ngafa. Malosa I malo. Ia kele le fia launga kaliu ai popo. Ai. Nea la sumai la whainga luenga fio mai pakele. Fio mai le minska sio kar fionga kong sura o ka mai or fonga fokua. E lava. Fonga fokua e uinga lengi kupe o le fo sponsor. O le ngo fo lau kolu milionga. Anga leongo kangaka. Ali. Ya. Asiaka lau le maria ko. Fokuanga ar fonga fokua e moli ako e fai masui o kangaka I faf. Kako ko e fo I le fa makai. Paloka nga makai. Ko e fo I nga kama ainga nga foa. Ke fai fa. E la fo aku. Ko kele I malanga mai e sa ili kupe. Ma ko wa fio mai e sa ili mafua. Ali. E waku se kua fa. Waku se fokuanga. Ma fe alo fangi. A wale ko kuri kula epa. Ko kukuri o ko e mau ai manguia. Samoa. Ora kako whakawhiki whakasi leo ma leo whainga alu ema. Ai. A whiwhia mai, kala mai ao. A maka le 5 milionga senge. Alo whafkai. Ia bati mai tātou. Bati mai tātou whatawhiti. Ia, a whiwhia mai ngā sasa. Kako uma lava le whonga paupokua. Leo sa wako kai whonga le tainga le vai malai a siaka le kōle mea. Ora kako whakawhiki ngā. Kai malor whafkai ngai fiafi sa kaukuli kamo ya fakimu ko kau o ngol fa mo penga yai il mele ko ior ka ko fainga malanga mai Samoa ya la kuaku le avangoa ka ko fainga malanga ya wa se whafkai kusai male afio mai o Samoa ma maliu mai ngai fiafi war ka ko mafkanga mo fa lor Pawao. Ia kakfairi, ka masi ka ko pese vave foi lele. Ia uma. Wale mafai nga ko leo ke kele o ke se fun. Leo ka ko walu yalo. Ia leo muli mai a palauli. Na fai masuyo na malanga ia mai se fai nga malo ku ngai umanga kai palau la fa ku la ku le oi se la fai masui wale lainga ya palau
Ele lei leli. Mai miuma. Tai miuma. Ele lei leli. A whaalepa i le laulai o le kaua fia. E fisila whai ma le kuka whai koa. Ngā ua kongo ai le peku au le malamalama o le asu pō. Malia lo. E iai le so ma le kākou mafukanga. Le anga kawhiri kai le lupe al kia mali e. Ai kawhiri lupe o le kai au. Malia. Wa kākou sa awhinge i le ngei a fiafi. Le anga o akunga lunga maloma le fia fia. Lele ua sua le whaila. Malia. Sa vingi whaapungu a mangu la ngonga. Wa o leo whakalimau le akor kaukai. Ai. O ai ngā mangako le aliliu le alo le lupe. Pekai. Wa kākou whesila whai le makangofia o le kua. Le ango ia o le alofa ma le alofa fua. Whaakai i le kua ma le ngeia lao le lei. Le ango le kua o le alofa ma le alofa pai pia. O le moli e muao e sa ili mangu iai le lalolangi. I longa makangofia ma longa pupula. A o le nganu e whaasufi aka e koa iai le uau malungi. Pe a mabaya makangi vani. Le so e makua oki le pua ngā ma le kua vale. A inga ngai o kako kaumake le kupua e le ngase. E le au ao le langa. Loko ka mau a inga ua wha mau le so. Si la fia e le kua meuma. Le leo se kako sa ili ngā fulu ula e ngā i o kako pale ai. A o fulu ula e ngā i a pale le kua i lau kaulanga i le so. O le vi inga leo le ku. Ngā i o kako manga kua fo. E le aia se kau kua e alu alu fu. E le ai se kaulanga e alu alu ngoa. E muli ai le anga le leo le kua. Ngā ki koe kaui masui lo ka mau ai ngā wha mau. Mali. Lo ko wafu lilingi a kungu ngei e le kaungo fi. O le afu koko. O le afu malingi. E le pai ngofi e lo kouso i fua i a kungu ngei. Mali la. E usur ka e ao e fo i mai go pong sa po. Sa moa e pai ngofi e le soipuanga. Au le anganga le momoli a koe whailo leo ma ko wha momoli lea fia mai kai fongo. Le kako waenga wha tuatua i le tua Samoan tas. Wha pia foi le mamaru whai ngā malanga. Si o kako ma fuka mo kako whiloa. Le ki oa a pese lua ngā e paki kalaba. Ma fua i sea. O le loko wa mali. Pai mai wa sa kupui ai yulisi ulangi. O le nganga wa bibi ia. Ma pesa fia le orkangaka wa whauinga e mamangu le la polua le poko. Ngā langa e lea a le kua wa malie o wa malie pulu. Le so ma le kako mafukanga. Panga le. Le ai se leo e le ai se me ma pai ai e le apionga kai fongo malau malanga nga kawi lo ko wapu ngepo. Se ivanga ngā le kua lo soifua. Pau ma sa loi longa kamau ai. Alofa ngia e le kua. Nge iumi ngā wā se leo. A wā alofa fua foi. A wā le wha moe e ale le ho. O le mea lea, o le ase kaimi o le aka kau mai vai. O ala e whai ngofia e le ukum kangivale a kausala. Sa ungia le poko o kangaka. Wha moe i le kua ngaki kapu aulo ko soifua.
Ka ape apa kuaki. Ai sanga yange mangu o le ku. O le apa umo le mako kala. O le mako siva e kau walungai le kako po. E lima afe ka la. Kai. So i fua mai manguia le kako mafukanga. Kai. Kai lau me plauli. Lewa ya sa fale le kawa ma upu ya ke plauli. Ya, kaili mai se kako pese mangaya. Ia o lela ka ulunga ka ko fiafi. Uma ka ulunga ka ko fiafi saboa. Ma ko kele ko fili ka musa inga le ngai fiafi. La fo aku ka ko fa moe. Ai ka ku ngama o ko kali lima mingu ke ka ko fa kau. O nga ngofo fo ia o le. Tio ngar ka fongo e usu le va ai saboa. Mo lo fa lon. Ia. Uli al mare corta que fongo el caco ainga, ka pe foi pa io le amlang. Ya. Le la ko fai kasia ko ka ko sponsor, wa ko le fai ka ko fakau. Ya. Alo le sa il leva con la fiafi boli fa malo tanto. A major sponsors o le de fiafi le tasi market nga tai leo le tanto ainga energy. E mai se foi o le tanto tasi cafe, ma o nga uma la tasi fio limited Samoa, Pacific Easy. E ma una ka tau pe la foi Samoa nga te lea e o le Blue Wave TV ma le Blue TV le vanga le fiafi fa te tele mo tanto live stream o le mai mo mai le mamaru lo tele o Samoa mo le toi malo fa nga mai au kila nei mo Samoa uma la volo fa e pe lu le tanto live le nei vanga o le fiafi o nga le tau le Blue TV ma le tanto tau te ia e mai le so fu se pa ia le so freile ja le lima le fiafi le tau fitu fa te no ai tanto minister e mai Samoa mo fionga de te fono Pacific 40 ma talo for voucher me se foi o le tato o nanga la foi fa tau i Samoa nga te leo le sleep well fast freight e ama telo tato o nanga la foi Samaria nga le leo le nei o tu fa tastio la to ao a wale fa mo mo le nei fiafi fa taile la ngolo sua fa vitai tele le nga le tu mo mo pule lo tu te mi le nei ma nga fa lolo o le anga mo pe o le lolo le papa ao sunga lauli an mali ko man au malanga mamal malanga mai ale ke fau o malai o malo malai o fa le nga fu war ka fa kolu fa ka wangai asa mo le iviai ale ku e le kuwa o le ka ko fe musu ai e fa uma aso ke kele or kulai o siaka o le sui or fonga fa kua e le ai se filika musa inga le ku kofi le se ku mu kaliola e ara bona o mang malor fa ku le kua sa mo wakas nanga e pele ya ir fa vai sa mo ya ku mu ma pule te o yero ko fingalo au ngo fia la la bona ngo sa wai mal fu la un e pui ai era se la uma mai e finga wai mar falol e uma mai va mole
fa so ngalo. Ai ka po ia pure ongo. Por kai fongo. Por fai lau kusi. O swimming iska, o le malanga. E malanga mo mai sa la fai. E oi. Le foi malanga mai a ko palauli. E malia ia e lafo mai ku mbuangei ka ko kala. E le ka on ko umi. Wa lofa le malanga wa vele fala. Mo mia foi se malolonga wa so fo maloloinga. Malia po are ku mua le sa ngoa. O lufi ngai. Ya, lufi. Sa ula ia. O le nganga kongwa nga po fa pengei. Ai asimu kai kusi le fia fa mangingo. E le se malanga nga so vai. Wa ku le malo, le malanga malo. Inga ia mangingo le makalo vai. O le malanga fa ko ele ko sa mo o kasi. O ai lava o a fio mai ai. Awa kau ke fai kau a fa penga. Ai lufi. O kakalo o le mau luma ia se makai e pei o au. Wa se e lo kava. A o enku ko fia sia kai pale pa e ku mo le lufi. Moi, siaka. E ka ua o mangaku a lofo i po. Wa umi. Wa lofo i o ko inga fai mea umi. Ai, e ui se ngau. O lufi. E le a o fia i so mangaku, se sunga ia kui sa maunga se whau kanga ia no mwenga. A o le leo ai o lufi. O le a ka pua i asiaka. E oe. Ke mana malamba leil mele ke fekala iai. Ale aka poi lufi. Fa popor ka ko la unga wa umil po. Kai. Ya. Le kule sa. Faka. Asiaka. Ya. Faka. Asiaka. Te uma faka fa mole. Faka. Hey,我们这里。Faka. Asiaka. Awe paru mai asiaka loko ko la ko na pa pe mai ya. Au nge. Ka oi ma por kala le ko le pa ya kam. Pa mai ya ko akam ga mai akam. Wa unge ava ku ala ko ya mlafi ai ko mai. O pa kara na wo. Surir ka ku na ko. Ani mai ya na ngai pa ka ya ka o ba ka lai ko. Apa ka o ko por par ku masanga kasele la uma o ya tu sapa pangkaya ke o malawa mo papa amo mangawa ke la uma kai e la ma upu ngal por tu masanga kasia pa pero se mako kom kalama e wi ya le ngau ya la mako ka poi mo loko mo ai kalai ba wi ya kalai kai
Lo fa mai le si le ala uli o le. Ko pese. Alo fa vai. Amor. Awal ko ia le va le fai ta ko fakau. Fa lo le le mo wai me anga. Kai. Mali e la uli ma le au malanga. A umi le fakau. Ko kongi se kai. E le fa pu ua ma malgo sa mo. Ai ngam ka pau. O le ua usi fakau ku mua ma pule. A ko fa se ka pau. A pele yo I le miska ma la fa ngaluenga pa ia le kua. E o I ka ko fakau. Ai nga fa ma uia mai. Whakayaku o siaka. O le kasi lea a ngawa Samoa. Ia whai mamalu le whakau. Ua baka wako leo wa e langa whakau sakpaikea. O le vai malai. Ai kan kogu foi le mawhau sakwala. O Samoa wa uma wa polo langak. Wai longa I koa, longa I alo, wai longa I kua. Sa mangaku are, la fiafi a siaka. O le a koko ali I ka ko fiafi. Ai pe yangi. E mongi le kom fayaku a ufnuf. Sila o palauni lea sa fikalai. Le lua so kulu lea. Fale koi. O vai loa. Ai ui ai lea. Asiaka. Kai malu. Langa le vai. Kai no fiona swafa. Le ngofo ai lea. Le songa ia kumuang pule. Ia fa pe foi a ingo le kumu. Ma ko ke su kula aku. Ola fa. O fa pe lea smangako sa kwala. Ve ai sa kwala ma. O fonga kamu mori o ainga fio Samoa. Iora ngā. La whaku ia kore ko inga. O ka koko I manguia rau. Kai malu. Pule lea. Manguia le whenga malanga. Ka auri al mari ko mana ko whenga malanga. Pa whkai. Lau sumar kai o sa nginga. Siaka. Lau umang wha manguia. O, mori o nge. Malia ku O lea o lea e koe kan whai kauli. O asiaka lea e kai ian whai ngā malanga I le so. E ui lea. Ia, lele malia lau kea. Whamungi hangan ngā wā o whongki. Tā whkai. Whakakai, lau sunga, Reverend. Whamanguia mai a o ngā awe leo le launga o le awe ni mings kāngi sila. Ngai lo harka ko whaalo alo. Ianga ko nguai. Le fia mai o la uli mar pai ngā malanga. Lau sunga Reverend, aua ke whamanguia mai au. Ai whamanguianga e mingska. Wa umar mako ngā luenga, lau fia ngan mingska. E maua lunga re kari aku pēa saungo. Malo. Kai no ko vai malai. Kai ka kou. Ka pēa mo whai mo kupu. Me lang wha aure pisa e wha alongo le lei. Mau ai mea ngā nge fiak. Kai no ko vai malai. Ua mangako lele ua sa ili le ko whafoi ma le whaukaukanga ku mua mapule ma aingai sa moe Aotearoa. Ia le ua a maile la ko whaaloalo ia kia. Ai langonga foi le makamuli. Langonga foi le whakauwa. Onga o le ngeipo. O se pō foi ma kai au liunga lua kulanga ese. E le masangiai o ngā kā ko whapengei sa moe Aotearoa. O se pō ese foi o ngā ua fio mai le kai fongo o le whakukua o sa moa ua kasi. Whakukua e le tua sa moa ua tasi. O malanga mai ma le whainga malanga. E momoli mai le nganga whaafkai I le lango ma le kapua inga sa moa I onga kulanga mamanu mong kulanga maulungu.
Kalu mai le kula I mai o le whainga malo. Ai ka ke mangaku foi. E ui o le whainga malanga a le fast. Ai le mawhainga ku I foi lalo. O le fionga I ala uli mali a koa. O le mingska le malo Samoa. O lo o kaua veinga foi I wha lupenga. E ao I ai wha lupenga le malo ku ko kasi Samoa. Le ao le malo sui ao le fionga le palemia ma mingska. Ai mai se foi le fonga whekalai. Ma ave ese o whainga malo kem kalasi. Lele mai sunga I mingska ma whai pule. Ia aliliu mai foi ngei ku lele mai le fionga I le konsula. Le kama le kako ngu o sui o le malo I New Zealand. Ia le foi ka puai ma kalo sunga I whawhengainga. Whio I kala lei kue fia. Ai sea. Ongo le alo lofa ia Samoa. Ai sea. Ongo le ngaunga ia ku maupere file mu o le malo ku ko kasi Samoa. Ngi meangi o fa umilosa ma ko fam kalanga. La uli o fa lupenga e pinge ai o Samoa la inga kasi. E leila ngisi fam kalanga e fai e ainga I aso fa penge. Nga le feo fofoa I mamoli le whaafkai le kua. Ma mamoli aku foi ngai moku ngā afa. O whaamangianga mai kapa au ia sunga I whawhenganga. Ia ke oe ma le whai ngā malo. Ia mamoli aku. I le fionga le sau whaapiko le palemia o lo whaamuri mai. E ko le mako pulou ia o kou. I lo kou kulai mai. E le I whai ngofie le kou sa iri ngā malo. Peka iangi. O ki ngā makama mako kua ngei au te roa. O le mako ngaluenga lava sa whai o le kakalo ia sa iri ma maua le malo I se kulanga file mu ma se kulanga e kusai ma kula fongo whapai Samoa. Ia. I le so whaafkai lau ko whalanga ia kusai foi ma le saunguanga mang singa le soa e mamori mai whaafkai. E leo ngiri o lo whaanga ia o ngaunga ia e mamori aku e kusai mai whainga malanga. Li liu mai I le ngei kou I le kai fongo o le fast ia ma kou vaenga uma o le mema ngai e kou konginga kou kusa foi ma konginga ma kou vaenga. Kongo e whaingo fie foi mea mo le anga I luma. Paulava le mea. O le ngo ufarongolonga kwa ngale la ya so alo fa pe mai fa mangalo I si wasise o menge o fainga malo fa kem kalas e yai kai mi e sua malie ai koeki e foi kai mi e o onga aha e le lei masei le lei awalange I ka ko whakamalai va pe o nga saungo foi ma malele la audi. O whainga ma ro ke mokalasi. E peila va le suar kai. Ai a o foi nga per kai. E pea kwa ma pea I lava. A o ka kou o a inga. E ku mau pea ma ia ku mau per ka ko ferfanki. O ma se ma ko fam kalanga la auli ma le whainga malanga. E lo ia ma kong fa mangianga. I le sunga le whawhengainga ia le kakalo ia maualo o koko wha maua le whaukaukanga a wale sa ilinga me le lei mangui ai sa moa ngei ma kai ao I la o koukarsanga sa ko inga mai I oe ele umalawa le kaukua aku ele umaku le ngau e fief so soangi aku malango aku paulawa le mako kua lalo aku awange ingalo mako nge ke foi o mako aku a fa pe mai fa msingonga nga mako kaka ai le se mako wa nga o lesa esa o lava o le ngeia kungu wa sa iri mai ai o nga fa mai e kafe le susu male meki ai o nga maruru
Ngā le isu pē ma le kare le mea mawai. E nā mea, e mamoli a koe lo whaanga. Ia, o lengo musu aku le sunga le whawhenga inga. A alu alu whakau la wari ia o mai a kākou. Le lau ku e lunga e usu le pesi. Ia ngā whai lole e kāsanga. Lo tanua. Si ui o la mātou whange moe. Sa mātou whatan si ai la o pio. E lei tu la ma le taimi o sola. Sa mātou walwalu si a alo whinangalu pa ia. A tu sa ai malu lava whinangalu. Ia mātou ina i mātou. Ma ia i umalmanuia le nei whamoe moe. Ona mātou toi whafo i atu lea o le whamanu ma le vi inga i atu oi. Deli ia le atu ai, ia fo i atu la ia le vi inga o le whane tanga ma le whamanu i atu oi. E whababau lama. Awa o lele, o whamalea inga o lātou. O mātou whama moe, i le nei whama moe. Mātou te whama moe a kai. Wa usu ai le pese pa ai un fa amene. Ai le mai ala mātou tāsa. Mātou talo ia leo ina le whai ngā mara. Pea toi te riu atu le uta. Le ea, le vasa, le lau ele hele. Leo ina e lo mana le li e. Pata uina manuia whai ngā mara. Ko i atu le vi inga i atu ai. Ia tuma mai ala ia lo manuia le tuati. Le file mua le amale lei o Jesu Keriso lo mātou whao. Ia mātou ina pēa i mātou e lo ngāra. Le nei a fiati se ia o le whaavavau lava.
Ia se koe lala mai nalo fa moni nga mo a uma le lima mingu ke le ma ke fa nga ko le o saungi mai le pulu wi ka ke pu mai a tu e mai o ka ko wa ka nu yo mele ia lo sunga fa fa nga so lima mingu ke sua fa kai mo le fia fa ka ko ma fa o ko ka mo fa sa o le la ko foi va le lima o le alo fa le la sua lo fia nga consulo ma lo Samoa lo fa koi ia le alo fa le ya wali konsuma o fio lo kito sa wanga ni fiafi yo sa wanga so fai mo na e me ma ko ko o me aro fale lo so lo fale yo palauna la lo leva pa ka o me no sa leva ma ko pa ko me tenga blanca o me aro fale hace cara y la fale yo palauna so le fiafi ka ko fa ka ko mo ma pule e ko a o mamai ma le usi mamai le lofa ai usi fe alfang ese ma ngai o ngie fiaf usi le fa kau ya la ko fa vai lai le ka wino us la le la ko fa lai ma mo ya baka ya la ka la fluffy ya fa kai o ku o la fo ya sia ka ma ya o ma fa kau ya ko fa fa kon a ver